de chinelo de dedo, de hábito roto, de quem não descansa. E, finalmente, ainda desse livro, Buddha My Brother. Buddha My Brother, bem que podíamos benzer os pés na água do mar, no Rio Vermelho, hoje ainda no mais tardar. Buddha My Brother, é urgente ir andando pela calçada ao longo até logo mais, na próxima encarnação, a paciência. Desse livro, Nibrotas, que é uma brincadeira com o bairro onde eu moro, aqui em Salvador, chamado Brotas, futurismo tardio. O vento folheia o jornal, e eu já desisti de brigar com o vento pelo jornal a essa altura. Quero notícias bem velhas que já não me surpreendam, ou então notícias bem à frente do nosso tempo. Essas que já não me digam respeito, tipo mutantes criogênicos em pane neuronal, obstruem por horas o trânsito da CUP de Brotas. Aqui onde era um módulo policial, aqui onde era uma banca de jornal, aqui onde torciam nas Copas do Mundo, bem aqui onde, nesse lugar, no futuro que já não me diz respeito, novos baianos destilam a dor da vez, a velha dor. Haverá felicidades também, mas o noticiário não terá aprendido a pregoar felicidades. Do Cicatriz, que é o último livro, pela Vento Norte Cartoneiro, um livro feito em parceria com Astrid Salazar, os poemas dela em espanhol, Astrid é da Venezuela, os poemas dela em espanhol e os meus em português. Eu vou ler então um dos meus, que é Um Poema Nunca. Um poema que abrisse garrafas e latas, e de quebra corações, cabeças, e abrisse as pernas de todas e todos da Babilônia. Um poema que abrisse o mercado, as lojas acesas de madrugada, sob o influxo desse inacreditável poema que escancarasse também os porões, para liberar todos e todas, e tudo que estivesse contido. Um poema que não contivesse nada, nunca. E, finalmente, do Caixa Preta, que é um livro de 2009, eu vou ler um poema chamado Caixa Preta, que dá título ao livro. Coração, caixa de guardário que em seu couro repercute, caixa do peito, invólucro do tempo, ouve o relojoeiro maluco, que nada que tudo, que nada que tudo, que nada que tudo. Caixa de abrir-se diante da ciência e negar-lhe a verdade. Se o gato morreu, se viveu, se morreu, se viveu, se morreu, se viveu. Coração, caixa oca, bumbo da crueza, bumbo da beleza, bumbo da incerteza. Olá, eu sou Renata Santana, sou escritora, recitadora de poesia, jornalista e bibliotecária. Depois de mais de 20 anos recitando poesia na cidade do Recife, eu lancei em 2019 meu primeiro livro de contos, Na Terceira Margem do Agora. Ano passado, em 2021, lancei meu primeiro livro de poesia, O Amor na Quinta Série aos 30. E esse ano sai pela CEP, o livro que foi contemplado com o Prêmio Hermílio Borba Filho de Literatura, o antigo Prêmio Pernambuco, A Mulher do Tempo. Mas hoje eu vou recitar para vocês um poema que eu costumo recitar no sarau de literatura erótica que eu organizo na cidade com a escritora Flávia Gomes, chamado O Primeiro Amante. E ele diz assim: o primeiro amante de uma garota travessa é o travesseiro. Anos entre as pernas da garota, roçando e se enroscando entre os primeiros pelos. O travesseiro escuta todos os apelos, as canções favoritas, segreda as palavras não ditas e deita todas as noites com a mesma menina. Ele tem um pouco do suor da febre da noite passada, guarda também o aroma do shampoo anti-caspa, ora molhado dos cabelos pós-banho, ora da chuva da madrugada. Guardam-se as fronhas, mas o travesseiro continua lá. Um amante macio, fiel e muito discreto. Portanto, não se enganem, pioneiros. O primeiro amante de uma garota travessa é o travesseiro. Casados, atravessando por anos a mesma cama de solteiro. Hola, me llamo Wellington de Melo, soy brasileño de Recife. Soy escritor, profesor y editor. Voy a leer 3 poemas. El primero se llama La Oficina. Hay un poema de Carlos Drummond de Andrade que se llama Congreso Internacional del Miedo. Y ese poema que voy a decir dialoga con Carlos.
Mi miedo no es el tuyo, Carlos. No es tu miedo, aunque de la muerte sea, que de la vida sea, que después de la muerte, de la vida, de la muerte. No es tu miedo, Carlos, tu aristocrático miedo sobrevolando congresos imaginarios. No es tu miedo, izquierda comprometida, miedo, pupilas en el horizonte, a la espera de furias sin nombre, sin seguridad social, ni cara tiene tu miedo, Carlos. Miedo máscara, miedo contraportada, pero conozco mi miedo, Carlos. Llevo un traje de vidrio para olvidarlo. Miedo avergonzado de ser miedo, miedo noche de lluvia, miedo jodido en un baño público de una estación de autobuses, Carlos. Miedo, últimas noticias, miedo de mierda ese miedo mío, Carlos. No es tu miedo transatlántico, miedo de la bomba. Mi miedo, Carlos, es el mediocre miedo a la bala. Bueno, el segundo poema es un poema que he escrito en 2015, cuando vivíamos el principio del conflicto de Siria, y una imagen me impactó mucho. El poema se llama Ailán. El niño no tendrá el sueño acunado por la voz de su madre en una lengua distante, ni verá móviles de mariposas en el campo de refugiados. No verá la tierra que sería, según su madre, que en verdad habrá muerto en el naufragio, el hogar para huir del espanto. El niño no tendrá que aprender con el hermano, que no salió en la foto, la lengua extraña y helada de los anfitriones, ni llorará cuando se rían de su acento en la escuela que tal vez hubiese frecuentado cuando los papeles, siempre los papeles, saliesen. No trabajará 12 horas por día en cafeterías o lava autos, ni huirá del cliché de ser el ejemplo de éxito y posar para alguna revista como emprendedor del año, cualquiera de esos espejismos. El niño no tendrá que dar explicaciones al oficial de migración cuando en el futuro el biotipo lo denuncia en la aduana, o aquel resto de acento ya casi sepultado por el frío aún resiste en regresar a la lengua semita. No se avergonzará ante su hijo, que no tendrá la menor huella del acento traidor, cuando quiera volver a la tierra madre y su memoria precaria ya no le permite reconocer los suyos, su furia y su amor. Con la mejilla apoyada en la arena granulada y fría de una playa incógnita, acariciado finalmente por la espuma, rodeado por los trapos de los otros 12 náufragos, el niño duerme. Y el último poema, un epígrafe de Jaime Gil de Viedma, que dice: pero callad, quiero deciros algo, solo quiero deciros que estamos todos juntos. Y dice el poema: ¿pero qué se hizo de nosotros? Preguntarán las fieras cuando el ocaso, el olvido, el pánico bañen la casa, el escritorio, el cañón del arma. Yo digo que nos han enterrado en reparticiones, mesas de bares, barras, escenarios. Todas las generaciones, máscaras colgadas en anticuario, el niño dormido ante el accidente ferroviario. Esas cruces plantadas en mi boca bajan por la garganta. Cuerpos solo caminan, ocupan las mismas mesas, salones, patios. Y poetas que gritan para el abismo, empapados de espejos y pedestales podridos. ¿Pero qué se hizo de nosotros, posmodernos? Dirán un día cuando todo sea historia o tedio. Yo digo que hay voces que rellenan el mortero de las ruinas del pueblo, voces enterradas por baldes de sonrisas y orejas huecas. Los poemas más lindos han muerto antes de salir de las bocas. Hay paredes todas hechas de papeles, de libros nacidos muertos, y hay libros que nunca serán leídos y poemas hechos de letras, ego y nada. Mi tiempo es cuando poemas adornan los engranajes del día. ¿Entiende? Todo poema ahora tira solo más una pala de cal sobre la poesía. Bueno, Fernando, ¿qué te parece? What do you think, Fernando? This is the 6th hour that we have completed. It is a celebration of poetry like we never thought it was going to happen. What do you have to say? Bueno, como diría Gardel, 6 horas no es nada, pero cuando nos faltan 18. Lo importante a este punto del camino es lo que dijo Cavafy.
disfrutemos esta parte, olvidémonos de Itaca. Y bueno, nos queda bastante camino todavía, querido Rey. Great, great. So we move now to Bulgaria, Ukraine, especially Bulgaria. And I would like to say a thank you word for the work that Svetanka Elenkova had done in coordinating this amazing group of poets. Adelante, Mariana. My name is Yana Bukova, and I'm a poem from Bulgaria. I wish we were doing this reading in better times. There is a war in Europe. These times are ugly and dark. I will read a poem about the world getting upside down and about the moment when things collapse and nothing will be the same after that. This is a poem about an earthquake. Земетресение. Земетресението завари господинна в кухнята. Стана толкова внезапно, сякаш цялата кооперация се втурна една крачка напред в опита си да хване нещо. Около него чашите се разбиваха в пода, като огромни стъклени нарове. Чуваше се един далечен рев, като от стадион в момента на победата, или все едно да надуваха подземните ангели тръбите си в яйчниците на земята. В паузата започна да отчита леки изменения в пейзажа. Беше най-разтърсващото събитие в живота му, като се изключи онзи следобед на 1974, когато навръщане от работа видя един човек да се хвърля под трамвая. По съвпадение и тогава слънцето грееше над проточените викове на тълпата. Чувства се готов за ужаса, сякаше официална покана и вече е закопчал и последното копче на ризата си. Слиза по изтърбушното стълбище с онази неестествено изправена стойка на тялото, която имат възрастните хора, когато искат да покажат, че все още им е останало някакво достоинство. Иска да се увери, иска да види с очите си. Наложителността на процедурата, работниците, цялата механика. The English translation is by Ekaterina Petrova and John O'Kane. Earthquake. The earthquake hit when Mr. N was in the kitchen. It occurred so unexpectedly, as if the apartment block suddenly sprang 2 steps forward in an attempt to grab something. All around him, glasses broke on the floor like large crystal pomegranates. A dull roar was heard as from a distant stadium at the moment of victory, or as if subterranean angels blew trumpets in the ovaries of earth. When it stopped, he could see the slight changes to the landscape. It was the most shattering event of his life since that afternoon in 1974, when on his way home from work, he saw a man fall onto the tram tracks. By coincidence, then as well, the sun shone above the crowd's long drawn-out cries. He feels ready for the horror, as if it were a formal invitation, and he has just buttoned the last button of his shirt. He descends the demolished stairs with the unnatural upright posture
the elderly adopt when trying to show they still possess a modicum of dignity. He wants to know. He wants to see with his own eyes the ineluctability of the whole procedure, the workers who carried out the mechanism. And I want to say also that there is a war in Europe and all the world, and in my country also, and this is a war of words, a war of propaganda. So I need to say it loud and clear that I condemn the dictatorship of Vladimir Putin and the regime who started the war in Ukraine, and I support the Ukrainian people with all my heart in their fight for freedom, and I support my colleagues in Russia who fight for freedom too against the regime. And I want to read a poem. I have it only in English. I found it on the internet. It's by an Ukrainian poet, Oksana Utishina. I want her voice to be heard too. And the poem has the title Soldier. Oksana Utishina, Soldier. It seems they sleep on the ground, in the ground. He gets out of the ground in the morning to say some words, but he forgot the words because they are too long. So instead of words, he has numbers. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, this is the addressing, God, Virgin Mary, and all the saints, seraphims and cherubims, and all the 12 apostles. 2, this is a request, help and save and rescue from this Gehenna. Give the straits. Give so that all could return home, that we could be waited for at home, so that all could return home safely, as it maybe have been forgotten to say. And 3, this is a word for which there are no categories. This is a word like the number 1. It's when they finally coincided. This is not an addressing, nor not prayers. This is just a word. God, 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 whether you are in my chest or you are behind it. He gets seated by the tree, leans with his back on its trunk, closes the eyes and counts 1, 2, 3, 1, 2, 3, as if dancing the waltz. The ground in pits will soon be one pit, and there will be no place to hide. God, God, whether you are in my chest or you are behind it. Hello, my name is Mari Rosen, and I'm going to perform for you a poem by Nikolai Boykov, Dream of the Wall and Key. It is translated by Jonathan Dunn. For Alex Miller. I slept huddled next to a wall of doors, endless like a wall without end. I woke up. In my mouth was a key. I unlocked the first closest door. There, in a windowless room, huddled next to the wall opposite the door, a man sat and slept. In his mouth, a key. I woke him up, and we went to wake up the others asleep, behind other doors of white rooms, until I woke up. Стихотворението от книгата Опита на лудостта. Превода на английски ще прочете Мари Росен, а самия превод е направен от Джонатан Дън. Съновидение за стената и ключа на Алекс Милър. Спях сгушен до една стена от врати,
безкрайна, като че ли безкрай стена. Събудих се, в устата ми имаше ключ. Отключих първата най-близка врата. Там, в една стая без прозорци, сгушил се до стената срещу вратата, седеше и спеше един човек. В устата му имаше ключ. Събудих го. И тръгнахме да будим другите заспали за другите врати на белите стаи. После се събудих. Добър ден, казвам се Кристин Димитрова от България. Hello, my name is Christine Dimitrova from Bulgaria. Солидарност с украинския народ и с руснаците, които не искат тази война. I'd like to express my solidarity with the Ukrainian people and with the Russian people who don't want this war. Уважаеми пътници, болницата, мрежа от коридори с редовно измивана памет, сива зона на срещите и сбогуването, портал отвъд който календарите не работят. Влизаш тихо, ходиш на пръсти, а горе е интензивното международно летище от лежащи клиенти. Уважаеми пътници, звучи беззвучният глас на пилота с прибрани криле. Предстои ни излитане. Моля, отпуснете коланите. Какво каза той? Пита мъжът с ампутиран крак. Не е за тебе, отвръща жената в кома. Dear passengers, the hospital, network of corridors, memory regularly scrubbed, gray zone of meeting and farewell, portal past which calendars no longer work. You go in quietly, on tiptoe, and above is intensive care, international airport with bedridden clients. Dear passengers, came the silent voice of the pilot with folded wings. We're about to take off. Loosen your seatbelts, please. What's he saying? Asked the man with an amputated leg. It's not about you, replied the woman in a coma. За прозата и поезията. Поезията е за младите и за старците, в единия и в другия край на живота, там където си личи колко е важен. По средата се пишат разкази, саги, романи, драми и мелодрами, дълги редове от недовършени сюжети, в които любовта уж определя всичко, но нищо не е до край определено. Той все идва и си отива, тя все го вика и го изпъжда. Всеки ден кара кадър от безкрайна на вид кинолента, при която движенията, позите на героите уж са много различни, но протичат в порой от еднаквости, в поток от лъчи и мрак смесени, време на светлосенките, на надеждите за кариера, на стреса, на успокоението, че винаги ще е все същото и страховете преди изгрев са безмислени. В светлината на всеки кадър, това си е истина, светлината се дава отвън. Ръцете на оператора си почиват. Of prose and poetry. Poetry is for the young and the old. At one or other end of life, when it's clear how important it is. The middle is when stories are written, sagas, novels, dramas and melodramas, long series of unfinished plots in which love supposedly conquers all, but nothing is fully conquered. He's always coming and going, she's always calling and throwing him out, every day a frame from an endless film, in which movements, the characters' poses, seem to be so different but flow into a torrent of similarity, a torrent of mixed light and dark, a time of chiaroscuro, of hopes about careers, of stress, of reassurance that it will always be the same, and fears before dawn are unfounded. In the light of every frame, this is true. The light comes from the outside. The projectionist's hands are resting. Равносметката. Дядо Коледа, дал си ми счупена икрачка. Нищо, синко, нищо. Важното е, че ти беше послушен.
summing up. Santa Claus, you've given me a broken toy. That's okay, son. What matters is that you have been a good boy. Goodbye. Остават няколко дни до Благовещение, един от най-големите християнски празници и със сигурност празника, който дава шанс на бъдещето. Обаче в Европа има война. От много години не е имало война. Или поне от много години сме си мислили, че няма война, макар че малки локални войни, граждански войни е имало през годините. От друга страна, навсякъде по света има постоянно войни. Затова и на този ден на поезията аз избрах да прочета 2 стихотворения, свързани с война. И двете не съм преживял лично, и в двете не съм бил жертва. И двете съм описал като наблюдател. Като човек, който вижда това, което се случва и се опитва да го осмисли чрез поезия. Първото стихотворение беше написано през 1999 година, през април, когато НАТО бомбардира столицата на Сърбия Белград. А това се случи след поредица от локални военни операции в Косово от военния режим на Милошевич, целящи да предизвикат нова вълна от бежанци. Стихотворението се нарича Триптих. Триптих. Излизаме и вече сме вътре. Моста на зъбен, покрит от глухарчета като стадион. Но това го знаем, не се вижда. Над нас плуват облаци. Нищо не се вижда, осветено е всяко кътче. Ограда от звуци, картина без звук. Пърхащи тухли, цъфнали електрически стълбове. Над нас корпускуларната теория взима връх. Външното става вътрешно и обратното. Затвори очи и виж. Баща ми е хирург. Той никога не е оперирал толкова много хора. А може би е искал. Сигурно е искал. Защото може ли да се влезе в една и съща река 2 пъти? Дори когато е била бомбардирана. Второто стихотворение беше написано през този месец, през март, и е посветено на войната в Украйна. Хладилникът, телевизорът и танкът. По Ювенал. Кой ще победи? Хладилникът или телевизорът? Защото на танка не залага никой. I will read 2 of my poems about war. Because everywhere in the world today the war is coming and still was the war. The first poem I wrote in 1999 about war in Kosovo. Triptych. We are going out and we are already inside. The jagged breach covered with dandelions like a stadium. But we know that it isn't visible. Above us, floating clouds. Nothing can be seen. Every nook is illuminated. A fence made of sounds, a picture without a sound, fluttering bricks, blooming electric poles. Above us, the corpuscular theory prevails. The external becomes internal and vice versa. Close your eyes and see. My father is a surgeon. He has never slashed so many people. Or maybe he wanted to. He must have wanted to. Because can you step in the same river twice, even when it has been bombed?
The second poem about Ukraine. The fridge, the TV and the tank, after Juvenal. Who will end up winning the fridge or the TV? Because no one's betting on the tank. Hello, my name is Tsvetanka Elenkova. I'm a poet from Bulgaria. I will read 3 poems from my last 3 books. In Bulgarian. От книгата Седми жест Раните на свободата. Някои си купуват поводи за кучета от онези кожените с определена дължина. Други предпочитат автоматични, на рулетка. Даваш му да тича на воля, но когато решиш го притърпваш. Аз го пусках на свобода, откакто избяга обаче 2-3 пъти и се върна цялото в рани. Пускам го на свобода, но само в двора ми. Кучето ми вие по катериците вечер по луната, а когато натрупаме дърва за огрев до оградата, се качва и я прескача и пак се връща страни. Тогава реших да го държа на синджир, за да не се наранява кучето ми. And now the English translation by Jonathan Dunn, Shearsman Books. The Wounds of Freedom. Some buy leather leads for dogs of a definite length. Others prefer automatic leads with a reel. You let the dog run at will, but you decide when to retrieve it. I set mine free, but 2 or 3 times it ran away and came back covered in wounds. So now I set it free, but only in my yard. My dog howls at the squirrels, in the evening at the moon, and when we pile firewood next to the fence, it climbs up and jumps over it, and again comes back with wounds. After that, I decided to keep it on a chain, for my dog to be free of wounds. Now the second poem from the book in Bulgarian Изкривяване. Секретност. Едно щракване и оставаш вън или без пръст, най-често при децата. При всяко сгъване, разпъване на крилата, гледах по телевизията зареждането на пълнителите на тубите с газ, дори копчетата, опиването от слепите с бастун на специалната настилка преди да пресекат, това безусловно, окончателно прилягане, без значение какво го предшества, макар често еуфория, и няма нищо общо с деликатното почукване по вратата. Now English translation by Jonathan Dunn, Shearsman Books. Collusion. One click and you're on the outside or have lost a finger. Children especially with every folding and folding of wings. I saw on TV the loading of cartridges of tubes for gas, buttons even. The tapping of blind men's sticks on studded pavement by a crossing. This absolute unconditional fit, whatever comes before, though often its euphoria, has nothing in common with a gentle knock at the door. And the third one, увеличение 40, чай. Всичко, което съдържа театъра на сенките, говора на азиатците, дръпнатите очи, хартийните полилей, кимоната, нинджите, катаните, но и шатрите, лозовите сърми и тютюна, пръста с засъхнала кръв, всичко по пътя от Азия до тези земи, средиземноморски. Единственото растение, което обединява 3 култури, затова толкова прилича на навита карта с гънат чадър, провисен шлифер, продавано от англичаните. And now the English translation. Tea. Everything that contains shadow play, Asiatic speech, slanting eyes, paper, lanterns, kimonos, ninja, katana, but also tents, stuffed vine leaves, tobacco, earth with dried blood, everything on the way from Asia to these Mediterranean lands. The only plant that unites 3 cultures. That is why it so closely resembles a road map, a folded umbrella, a hanging raincoat, sewed by the English. Thank you. Hello, my name is Ekaterina Grigorova. I am from Bulgaria. Здравейте, моето име е Екатерина Григорова. Аз съм от България. On the occasion of World Poetry Day,
let us join our poems to say stop the war, stop all wars, now and forever, please. Екскурзия. Уелбек на 15 пътува с класа си. Германия е приказка, а той е пъхнал в чантата си томче на Паскал. Колоната се движи в почти непонятен ред. Всички виждат само косите си и се блъскат по кодам. Случва се пространството помежду им да се увеличи. Тогава зяпат в обувките си, подхвърлят си закачки, не обръщат внимание на неземните момичета, докато се спъват. Ето ги, хората без вериги, без смъртно наказание, които биват убивани от любовта. Някои вече са, някои ще бъдат. Представете си редица откачени хора с безпризорни ръце и крака, все още без тела, които един в друг ще бъдат влюбени, свободни. Нормалност. Спомням си кафявата вода на Балтийско море, вътрешната дисциплина на необятните 16 градуса. Петра нададе грозен писък и ятопатици простреля небето. Крещяхме на посоки, вдигахме лакти като под коприва, краката ни подскачаха и затъваха в клечестите водорасли. Неусетно те стигнаха красивата ни домакиня на брега, оплетоха ръцете й като въжета, поведоха я към водата и докато лятото се държеше в раздуханите треви, докато облаци над нас отпътуваха в глухота, нейното лице скри една въздишка, теглена навътре и все по-навътре от нормална мисъл. And in English, translated by Tom Phillips, the Bulgarian texts first appeared in Prazna Zora, Empty Dawn, Small Stations Press, 2019. Excursion. Welbeck at 15 travels with his class. Germany is a story, and he is shoved in his back a volume by Pascal. The column moves in near inexplicable order. All anyone sees is the backs of their heads, and they jostle down the kudam. It happens that the space between them grows. Then they gaze at their shoes, crack jokes, pay no attention to the heavenly girls as they stumble. Here they are, people with no chains, with no death penalty, who are being killed by love. Some already are, some will be. Imagine a line of the unhinged, with exposed arms and legs, as yet without bodies, who will love one another, be free. Normality. I remember the brown water of the Baltic, the internal discipline of a boundless 16 degrees. Petra gave an ugly shriek, and a flock of ducks shot into the sky. We shouted wildly, raised our elbows as if from nettles. Our legs kicked and sank into the seaweed fronds. Imperceptibly, they brought our beautiful housewife to shore. They plaited her arms like ropes. They took her to the water, and while summer held to the blown grass, while the clouds above us departed without hearing, her face concealed a sigh, drawn inward and still deeper than a normal thought. Thank you. Hello, dear poetry friends. My name is Ivan Christov. I'm from Sofia, Bulgaria, and I'm going to read a few poems from my third poetry book, which is called American Poems.
The translation is made by Angela Rodel. Керол и орлите. Разказваше ми как орлите се спуснали от покрива на нейната къща, точно там, към езерото, където тя живееше и на брега на което имало риба. В този момент Керол била на терасата и орлите прелетели над главата й. Разказваше и се смееше. Като дете. Никога не съм мислил, че някой може да разказва такава история и да се смее точно така. Като дете. Carol and the Eagles. She was telling me how the eagles swooped down from the roof of her house, right there, towards the lake where she lived, and on the shore where there were fish. At that moment, Carol was on the deck, and the eagles flew over her head. She was telling me and laughing. I would never have thought that someone could tell a story like that and laugh just like that, like a child. Самолети. И ние стояхме на брега на едно езеро в щата Минесота и правехме плаж. Жена ми, дъщеря ми и аз. На всеки кръгъл час трябваше да излизаме от водата, а на всеки 5 минути над главите ни прелитаха самолети. Замислих се, как беше възможно да се озовем тук, толкова близо до гнездото на тези чудовища и на всичкото отгоре да правим плаж. Airplanes. And we were standing on the shore of a lake in Minnesota, playing on the beach, my wife, my daughter and I. Every hour on the hour we had to get out of the water, and every 5 minutes airplanes would fly over our heads. I thought about it. How could we possibly have ended up here, so close to this monster's nest, and we were playing on the beach, on top of everything. Трите стихотворение на Христос Хрисополос. Сега, когато чакам тук в стаята с вентилатор, маса и 2 дървени стола, как бих искал да зърна онази Гърция, която видях в щата Минесота, в кино с 3 измерения. Онази Гърция, светла, топла и дишаща, като миг преди затваряне на очите. 3D poem for Christos Chrysopoulos. Now, as I'm waiting here in this room with a fan, a table, and 2 wooden chairs, how I would like to catch a glimpse of that Greece which I saw in Minnesota at the 3D movie theater. That Greece, light, warm, and breathing, like the moment before closing your eyes. Недоразумението. Извини ме, че така отнемам ценното ти време. А какво ли друго може да се прави с ценно време, ако и не се отнема? Извини ме, но успя ли да я видиш, забелязали Марианската падина помежду ни и това гигантско многоточие над нея? Въжен мост, по който нито аз ще мина, нито ти. За това, което стана, сигурно си има име. Някой тънък познавач на всичко би го изразил. Как нещо се е счупило, как неочаквано с теб сме заговорили на различни езици. Не сме. По-просто е. Езикът си говори с мен през цялото това тъй ценно време. И знаеш ли, не сме те споменавали. Misunderstanding. Please excuse me for wasting your valuable time this way. Still, what else can be done with valuable time except to waste it? Please excuse me, but did you manage to see it? Did you notice the Mariana Trench between us?
that gigantic ellipsis spanning it, a rope bridge that neither I will cross nor you. For whatever happened, I'm sure it has a name. Some precise expert in everything would express it thus: how something has fractured, how unexpectedly we've spoken different languages, you and I. But we haven't. It's simpler. Language spoke with me the whole of that valuable time. And guess what? We didn't mention you. Нали светът е сума от събития, а не предмети? Услугите са върнати, решенията взети, гладния и сития, ако се сетят, могат ли да се прегърнат и лицата им какво ще си разкажат? Истината вън лежи, делфин на плажа, цял и непокътнат. Кой ще го прескочи? Агонията може за сега да се отсрочи. Wouldn't you say that the world is a sum of events, but not objects? Favors returned, decisions made. Can the hungry and the full, if it dawns on them, embrace each other? And what will their faces tell each other? The truth lies outside, a dolphin on the beach, whole and intact. Who will stride over it? The agony may be postponed for now. Тукашен блуз. Ние караме по тези две напукани единствени платна по лошия балкански път. Срещата ни е колкото невъзможна, толкова и неизбежна. Давай. Зверовете ще се откажат да ни гонят, ако не побързаме. Пейзажът ще спре да ни се присмива, ако не побързаме. Някой ще изглади несъответствията, музиката ще съвпадне с картината, ако не побързаме. Виж малките светци, висящи от огледалата ни за задно виждане. Тресат се все по-заплашително. Изглежда знаят. Происшествието е все пак някакъв шанс да тръгнем заедно. Down home blues. We drive down these two cracked single lanes down the bad Balkan road. Our meeting is as impossible as it is inevitable. Come on. The beast will refuse to chase us if we don't hurry. The landscape will stop sneering at us if we don't hurry. Somebody will iron out the discrepancies. The music will fit with the picture if we don't hurry. Look at the little saints hanging from our rearview mirrors. They shake ever more menacingly. Looks like they know an accident is still a chance to set out together. Hello, I'm Vladimir Levchev from Bulgaria. Селско читалище. Събуждам се, като отворена книга с небе в очите. Котка ме гледа втренчено и разчита птицата в небето или жужжащия ръкопис на пчелите в липата. Неграмотен гущер се шмугва на сянка между редовете от плочи. Съседът е друга дебела книга с бала сено между грубите длани. Кожени старовремски корици. Овцете разчитат тревите, блеят и тичат към тази уханна читанка. На Мегдана две тънки книжки се четат взаимно. Едната с златни летящи сандали слага червен печат върху страницата на другата, която потрепва във вятъра. A village library. I wake up like an open book, with sky in my eyes. A cat stares at me and reads the bird in the sky or the buzzing manuscript of the bees in the linden tree. An illiterate lizard sneaks in the shadow between the lines of the slates. The neighbor is another thick book with a hay bale in his raw hands, an old fashioned leather cover. The sheep read the grass smell. They run and bleat toward the fragrant school book. In the town square, two slim booklets read each other. The one with the golden flying sandals puts a red seal on the page of the other, trembling in the wind. Стени. Берлинската стена, която можеше да стреля, но накрая беше разбита с чук, пазеше гражданите на източния лагер да не избягат от рая. Великата китайска стена пазеше китайския рай от варварски нашествия, но не спря Чингис хан. Западната стена
стената на плача, на вековете, приема писмени молитви. На стената във Фейсбук общуваме като затворници, които разговарят през зида на килията и се търсят с поглед през ключалката. Има ли някой там? Walls. The Berlin Wall, which could shoot but eventually was destroyed with a hammer, used to stop the citizens of the Eastern Camp from fleeing paradise. The Great Wall of China protected the Chinese paradise from barbarian invasions, but it didn't stop Genghis Khan. The Western Wall, the Wall of the Wailing Ages, accepts written prayers. On the Facebook wall, we communicate like prisoners who speak through the stone wall of the cell and look for each other through the keyhole. Is there anybody there? Епистола екс понто. Октомври се завръща на брега, а птиците си заминават, черните им редици в небето, писмо от Черно море. Епистола екс понто. October returns to the shore and the birds depart. There are black lines in the sky, a letter from the Black Sea. Вечерни новини. Вечерницата изгрява, а слънцето става жълта черта над море от черни борове. В окото на сокола. Безшумен самолет бележи свода с тебеширена дъга. Земното кълбо е в окото на сокола, а в лисичата барлога отеква дрезгав вик на закъсняла сврака. Настрой на дълги вълни. Настръхналата борова гора предава вечерни новини. Evening news. The evening star rises and the sun turns to a yellow line. Above the black pine sea, in the eye of the falcon. A silent airplane marks the vault with an arc of chalk. The globe is in the eye of the falcon. In the fox den, the hoarse cry of a late magpie echoes. Tune to long waves. The bristling pine forest transmits evening news. Аксиния Михайлова, България. Докато гледам влизащия в гарата локомотив и размазания върху муцуната му щъркел, не намерил сили да замине сятото, внезапно вихрушка в топлия октомврийски следобед раздвижва окървавените му крила и споменът за теб, мамо, за тялото ти, изящна глинена амфора, от която животът бавно изтича и напоява в червено черешафите, за моята безпомощност, докато стискам прозрачните ти вече пръсти и неизпълненото обещание да те заведа от дома. Тълпата, понесла кошници с грозде и горчив мирис на хризантеми, се втурва по перона и ни разделя с брат ми, а ние стоим, две осиротели птици с по един тъжен компас в очите и с биография, в чието край няма да има щъркля в снега. Pendant que je regarde le train qui entre en gare, avec sur son museau une cigogne écrasée, qui n'avait pas trouvé la force de partir avec sa nichée, une bourrasque inattendue dans l'après-midi d'octobre remue ses ailes ensanglantées, et le souvenir de toi, maman, de ton corps, une fine amphore d'argile, de la vie s'écoule lentement et imbibe les draps avec du rouge. De mon impuissance, pendant que je serre tes doigts, transparents déjà, et ma promesse non tenue de te ramener à la maison. La foule, traînant des paniers pleins de raisins et des couleurs de chrysanthème, s'élance, me sépare de mon frère, et on reste figé sur ce quai, deux oiseaux orphelins, avec un compas triste dans les yeux, et une biographie au bout de laquelle il n'y aura pas une cigogne dans la neige.
Понякога белотата идва с формата на капан, който ангелите на зимата ти дават назаем за няколко дни, колкото да ти припомнят цвета на душата. И януари е разпрострял ледените си витражи от кварталния парк до гробището на града. Стоиш с часове до прозореца и правиш амбразура с дъха си. Облаци от изгладнели гарвани се вият над призрачните върхове на дърветата, издигат се, спускат се, протяжният им вик подмамва невръстното гарванче на тъгата ти и грачещата влакова композиция поема повидими само за тях релси към гробището, за да сподели житото с мъртвите. А ти стоиш на прозореца, докато сам се превърнеш в леден витраж с една прозрачна дупчица в средата. Parfois le blanc vient sous la forme d'une trappe que les anges d'hiver te prêtent pour quelques jours, juste pour te rappeler la couleur de l'âme. Janvier a étalé ses vitraux de glace depuis le parc du quartier jusqu'au cimetière de la ville. Tu restes des heures devant la vitre et tu fais des embrasures avec ton souffle. Des nuages de corbeaux somnolents tournoient au-dessus des cimes spectrales des arbres, montent, descendent, leurs cris perçants et affamés allèchent le petit corbeau de ta tristesse, et la composition croissante de trains s'éloigne sur des rails invisibles vers le cimetière pour partager le pain avec les morts. Et toi, devant la fenêtre, tu deviens lentement un vitrail de glace avec un trou au milieu, transparent. Hello, I'm Nadia Radulova from Bulgaria, and I'm recording this video from my daughter's room in Sofia. It's not accidentally. I would like to dedicate this small recording, this small reading to all the innocent victims of the terrible evil war in Ukraine, and to all the kids that were left without choice and that had to leave their rooms and toys and books and homes and hometowns and everything, and search for a new life. I'll read the poem first in Bulgarian, then in English. The English translation is made by Maria Vasileva. The poem is called Pandora. You know the myth of Pandora. Let's hope that there is still hope after all this evil. Пандора. Затворена живее в тъмна стая. Веднъж на ден, за няколко минути, ми пускат косъм светлина, улавям го и пиша по стената. Ако отворят някога вратата, написаното ще избяга. Аз ще остана сляпа в светлината и без следа. Now the poem in English. Pandora. I'm locked in a dark room. Once a day, for a few minutes, they let me have a wisp of light. I catch it and write on the wall. If they ever open the door, the writing will escape, and I'll be left there, blinded in the light, without a trace. Thank you. Hello everybody, I'm Peter Chukov, I'm from Bulgaria and I'm happy to take part in this event. I will read 3 poems in Bulgarian and in English. Думи. Както много други преди мен, написах на мокрия пясък обичам те и нарисувах сърце. Както много други преди мен, видях как вълните отнесоха думите и постепенно заличиха сърцето. Думите бяха мои.
но чие беше сърцето? Words. As the many before me, I wrote I love you on the wet sand, and I also drew there a heart. As the many before me, I saw how the waves washed away the words and bit by bit deleted the heart. The words were mine, but whose was the heart? Въпрос, който никога не са ви задавали, а сте искали да ви зададат. Коя стая предпочитате? Тази с изгрева, тази с залеза или тази с мен? A question you've never been asked, but you'd like to have been asked. Which room do you prefer? The one with sunrise, the one with sunset, or the one with me? Роден град. Неизбежно ще видиш всичко с очите на чужденец. Магазина на ъгъла, малката уличка, черквата на площада и Бог. Hometown. You will see everything with the eyes of a stranger. The shop at the corner, the narrow back street, the church in the square, and God. Thank you so much for your attention. Peace, health, and prosperity for everyone. My name is Kirill Vasilyev. I'm a Bulgarian poet. I can't read my poems when the dictator, the war criminal Vladimir Putin, destroys Ukraine and kills thousands of innocent people in Ukrainian cities, towns, villages. I will try to read a poem by Ukrainian poet Vasil Stus, who died in Soviet labor camp in 1985. I will try read it in Ukrainian, which I don't speak. Цей біль, як алкоголь агонії. Цей біль, як алкоголь агонії, як вимерзлий до хрусту жаль. Передрукувайте прокольни и переписуйте печаль. Давно забута, що е жити, и що е світ, и що е ти. У власне тіло увійти, дано лише несамовитим. А ти ще довга сатани, допоки помреш, і відчувши власні кроки на сиві голови свої. And now in English. Alcohol of agony. This pain, the alcohol of agony. This sorrow, crystalline and stiff. Try to retype all of your curses. Try to rewrite the grief. It's been forgotten what it means to live. What is the world? What is the self? Inhabiting one's body still is granted, but to the insane. And you will be raging mad,
with every diabolic step until you die, bearing their weight upon your gray-haired head. Translated from Ukrainian by Oksana Maximchuk. They Buried Their Son Last Winter by Serhiy Jaran. They buried their son last winter. Strange weather for winter, rain, thunder. They buried him quietly. Everybody's busy. Who did he fight for, I asked. We don't know, they say. He fought for someone, they say, but who knows? Will it change anything, they say? What's the point now? I would have asked him myself, but now there's no need. And he wouldn't reply. He was buried without his head. It's the 3rd year of war. They're repairing the bridges. I know so many things about you, but who'd listen? I know, for example, the song you used to sing. I know your sister. I always had a thing for her. I know what you were afraid of and why, even. Who you met that winter, what you told him. The sky gleams full of ashes every night now. You always played for a neighboring school, but who did you fight for? To come here every year, to weed dry grass, to dig the earth every year, heavy, lifeless, to see the calm after tragedy every year, to insist you didn't shoot at us, at your people. The birds disappear behind waves of rain, to ask forgiveness for your sins. But what do I know about your sins? To beg the rain to finally stop. It's easier for birds who know nothing of salvation, the soul. Bonjour, je suis Alexandra Ivoilova de la Bulgarie. J'habite Sofia et je travaille dans un domaine d'art différent. L'homme mythe. L'homme mythe ne veut pas mourir. L'homme mythe habite seul entre les murs et son ombre se fait voir dans la fenêtre. Il ne souffre et ne pleure jamais. Son sourire est beau tel un oiseau du paradis. Les gens inventent un nom pour lui et rêvent les horizons pour près. L'homme mythe habite tout près. Il sourit, ôte son chapeau et fait un signe de tête. Un jour s'en va tout en cachette pour que personne ne s'aperçoive qu'il disparaît. Човекът мит. Човекът мит не иска да умира. Човекът мит живее сам между стените и сянката му мярка се в прозореца. Той никога не плаче и не страда. Усмивката му е красива като райска птица. За него хората измислят име и в хоризонти взират се далечно алени. Човекът мит живее близо. Той се усмихва, сваля шапка, кима. Накрая тих си тръгва много скришно, за да не се досети никой, че си е отишъл. À la rue de Pic. La fille qui va d'un élan comme si un cheval toc-toc cogne sur le trottoir. Où va-t-elle, agitant sa crinière, la fille si belle dans sa robe rouge, collée sur son corps et toute couverte des yeux d'homme, ah, comme des broches sur la matière lisse. C'est peut-être pourquoi elle ne porte pas des bijoux d'or.
на улица Лепик. Момичето, което толкова бърза на някъде устремено е, сякаш че конче почуква по тротуара, развяло е грива, момичето красиво в своята рокля, червена от слънце огрята и цялото в мъжки очи, брошки същи върху гладката материя. Навярно за това не носи украшения от злато. Готово. Dear all, I'm Stoyanka Boyanova from Bulgaria, author of 12 books, poetry, novel, collection of short stories published in Bulgaria, co-author of 2 bilingual books, poetry and haiku, published in India. I participate in anthologies, editions with numerous awards and recognitions around the world. I am in PEN Bulgaria, Union of the Bulgarian Writers, the Bulgarian Haiku Union, the Haiku Foundation USA, United Haiku and Tanka Society UK, the World Haiku Association Japan. I am a member of the Global Honorary Council in the Federation of World Culture and Art Society, Singapore. I'm sending greetings to all of you from our capital, Sofia. The title of my poem is Spring Hope. The covered street is fast in the morning. I'm stepping from stone to stone by stone. I imagine tomorrow, a world without pandemic, with humanity. We live in brotherhood, harmony, peace. God blesses us. Around, aroma of flowers, songs of birds, people's laughter. I think of you. I long for you. I behold you. Imperceptibly, I reach the top of the hill. Winged by my hope, I fly from cloud to cloud by cloud, and I float around the earth. Now, the same in Bulgarian. Надежда. Утренно бърза кълдъръмена улица. Стъпвам от камък на камък по камък. Представям си утрешен свят без пандемия. Живеем в хармония, помадряло човечество, в братство и мир. Благославен ни Бог. Аромат на цветя, птичи песни наоколо, хора се смеят. Мисля за теб, бленувам, съзирам те. Неусетно достигам върха на хълма. С окрелената моя надежда политам от облак на облак над облак и над земята се нося. Thanks. I am Minko Tanev from Bulgaria.
I was lecturer of Bulgarian language for foreign student medical university Plovdiv. I'm also of 6 books of poetry published in Bulgaria, co-author of 2 bilingual books, poetry and haiku, published in India. Participated in anthologies, editions with numerals, awards and recognition around the world. Editor of over 70 books. I am member of Union of the Bulgarian Writers, Haiku Club Plovdiv, the Bulgarian Haiku Union, United Haiku and Tanka Society UK, the World Haiku Association Japan. Cradle of Life, bright week, blooming cherries are blessing us with spring sacraments. A sun lift transfers us above the clouds in the way to infinity. The cradle of life turns us in a happy galaxy. I rediscover on the moon cities of Atlanteans, cosmic fusion in bright colors, elevates our sleep in the next round of the spiral. I will read in Bulgarian language. Люка на живота, светла седмица, цъфнали вишни ни благославят с пролетни таинства. Слънчев лифт ни прихвърля над облаци в път към безкрая. Люката на живота ни завърта в щастлива галактика. Градове на Атланти приоткривам върху луната. Космическо сливане в луннали пагри възвисява съня ни. Следващ кръг на спиралата. Просветление. Muy buenas tardes, mi nombre es Willy Ramírez, yo soy un poeta dominicano residente en la ciudad de Boston. Este panel ha sido organizado por el Festival de Poesía La Guagua, del cual yo soy uno de los organizadores, y por el City Nights Reading del poeta Yandani Joachim. Ahora les voy a leer 2 poemas que yo he escrito y otro poema de la poeta dominicana Tati Hernández. Empiezo con el mío, que se titula Hoy sufro. Hoy sufro y sé que mi dolor no es de libros, ni de enciclopedias o diccionarios, ni de lápiz o papeles. Mi dolor no es de cartón o de oficinas. Hoy no tengo patria ni bandera. Hoy no tengo hogar ni tengo raza. Huérfano del bien y del mal, hoy me duele algo entre el pulso y el miedo, entre el horror y el espanto, y veo rostros y letras incompletas, y huesos destrozados, y carnes esparcidas, y pus y sangre ardiendo. No de lápiz o papeles, no de cartón. Mi dolor no tiene patria ni bandera.
no tiene hogar ni tiene raza. Hoy sufro y sé que mi dolor no es de libros. Y déjeme presentarle a... ¿Cómo te llamas? Solani. ¿Cuál es tu apellido? ¿Solani qué? No lo sé. Solani Ramírez. Solani Ramírez. Y estamos leyendo poesía. Estamos leyendo poesía. En celebración al Día Mundial de la Poesía. Bueno, ahora voy a proceder leyendo un poema de la poeta dominicana Tati Hernández. Y este poema, sí, de Tati. Este poema se titula Luces en Bagdad. Hay luces en Bagdad, desde el blanco más pálido hasta el rojo más intenso, semejan una medianoche de Nochevieja. Hay luces en Bagdad, disparadas desde el corazón más negro. Gritan las milenarias piedras. Hay luces en Bagdad, desbocadas desde un corazón de hielo. Y corren ríos rojos bañando callejuelas, y cuerpos se amontonan creando una nueva historia. Hay luces en Bagdad que no celebran fiestas, son las luces de las fieras. Hay luces en Bagdad envenenando la atmósfera, y las bombas mutilan corazones, y las bombas se roban las vidas. Hay luces en Bagdad que no alumbran, son luces asesinas que sacían el odio y no alimentan la espera. Bueno, yo dije que iba a leer 3 poemas, pero voy a leer solo 2 porque solo tenemos 5 minutos por poetas y ya he consumido mis 5 minutos. Muchas gracias. 5 minutos. Sí, 5 minutos. Bueno, Bueno, ahora van a escuchar el resto de los poetas que hemos convocado en este panel, y van a ser 10 poetas más que van a escuchar durante los próximos 55 minutos. Muchas gracias. I'm Tom Laughlin of Massachusetts, USA. This first poem is called Dendrophile, which means lover of trees. Dendrophile. They were our jungle gyms, our hanging bars, our hobby horses, our August cooling tents, our winter snow shakers, our climbing walls, our mountaintops, our citadels. They surrounded us as we ran, chasing each other, past their sappy bark, over pine needle-thickened paths, the forest floor squishy with mulch, and the fibrous reaching roots of these silent sentinels standing watch over our boyhood selves as we grabbed for sticks at our feet. Broken branches weakened by boring insects, chiseled by birds bashing their hungry heads, and cracked loose by the weight of winter. Swinging and slamming these against trunks, snapping pieces that spun in the air, flying past ecstatic eyes, and nearly clipping our crew-cutted heads. And whose 6-year-old challenge was it that day which set us attempting to climb pole-thin pines with their pencil-pointed stubs of branches long choked off by the thick canopy of green high above? Grabbing scratchy trunks, we stepped carefully, slowly, easing our weight onto one bone-dry stub, then another, the height competition continuing until a brittle crack to suddenly drop us tumbling to pine-needled floor. Then, unthinking, my sights on bragging rights, I reached up one stubbled trunk, hugging too closely its scratchy bark as I climbed, until the crack,
The sudden drop, the unseen sharpened stub slicing as I slid toward forest floor, a thin red line from my belly to chest. Afterwards, the stitches, the bandages, the long torso scar were show and tell exhibits until puberty and chest hair and decades erased any visible sign of that first woodland infection when sap began running through my veins. The shocking horrors in Ukraine remind us of the devastating impact of war with trauma that affects generations. In World War II, the common rifle of the U.S. infantry was the M1 Garand, which was designed for right-handed soldiers with cartridges that kicked off to the right. Left-handed soldiers firing this rifle would be hit in the face, so lefties were often assigned instead to shoot a flamethrower, a horrible weapon that shoots a flame 45 yards or 40 meters and burns everything in its path. This poem is called Flamethrower. A lefty, the guns weren't made for him, so he became a flamethrower, flushing out foxholes that couldn't be cleared. Children on fire still ripped through his dreams, forcing him down to the kitchen chair at 3 in the morning for a cigarette, highball, late movie. I knew only hatred then, standing below that bald leather head, slapped in the face by the crooked fingers of his open hand. Dead bodies, malaria, teeth knocked in, words shouted into arguments too often to cut deeply when intended, burn years later for a flamethrower's son. And I'll finish with a short poem called March 2nd, 70-Degree Smile. Suddenly, whistle, smile, warmth opening over snowdrifts, releasing t-shirt frisbee-topped students to open-windowed hair in the breeze, orange school buses speeding homeward, cellared bicycles climbing bulkhead steps, skateboard-kicking teens carving up Main Street. Inside, those of us clocked and tied in offices feel sap rising, our smiles stretching out like limbs. Hola, mi nombre es Daisy Novoa Vázquez y yo soy una poeta ecuatoriana chilena y estoy muy feliz de poder compartir hoy con todos ustedes mis poemas. Voy a comenzar con Mírenos las manos. Has amanecido ya y tus manos de maíz continúan agotadas. Es el preludio azul del alba que te va atravesando. Tu piel está curtida, eso que aún no has llorado. Luego vendrá el sudor del trabajo. Innegable el sufrimiento, la impotencia y el vacío en el estómago cada vez más grande. Es injusto que sientas que le has fallado a todos si te rompes la espalda trabajando y esos de arriba son unos avaros. Al menos sabes que tus hijos comen pan bien ganado. Has amanecido ya y este mundo de injusticias sigue girando. Les pido por favor, mírennos las manos. Donde los cielos son espejos. Hay cosas que nos encuentran a nosotros o nosotros las encontramos a ellas. ¿Acaso vienen ya de otras vidas, de mundos paralelos, donde los cielos son espejos? El punto de balance de mi cuerpo está sobre mis labios, pero tú neciamente crees que está entre mis piernas. Te sujeto la mano solamente porque la música que suena la he escuchado antes y me aterra. Y por si acaso, en otros mundos, en otras vidas, yo fui hombre y tú doncella. Ajedrez sobre nuestras cabezas. Está jugando ajedrez sobre nuestras cabezas. Le veo mover las piezas
y nosotros en constante limbo sin saber lo que nos espera. Jaque mate. Quizá una esfinge solitaria. Mi tristeza no desprende gotas de lluvia, ni eclipsa siluetas de párpados desnudos. Mi tristeza es más bien como un silencio largo tuyo. Es burbuja que revienta en una tarde inmensa. Es pluma huérfana navegando con el viento. Mi tristeza asimismo es inventora de mundos paralelos. Es quizá una esfinge solitaria al otro lado del espejo. Versión extraoficial de mis sombras. Recorro la ciudad. Túneles oscuros me succionan. Veo miles de moléculas escaparse por mi piel y con la velocidad dejo atrás mi alma. Se pierden mis ojos en movimientos de paredes que se derriten. Por mi cuerpo avanza la vibración de un tiempo irreconocible. En cables de alta tensión, un pájaro le canta a la mitosis de mi ser. He dejado de ser la misma para convertirme en la versión extraoficial de mis sombras. La voz indagadora. Dentro de mi alma hay una resaca naufragando los rincones de esperanza. Un golpe, una amnesia para olvidar el dolor, para dejar que las memorias se disipen como escarcha. Todo era fácil cuando niños. Ahora la voz indagadora nunca calla. ¿Por qué creer? ¿Cuánto tiempo habrá que esperar? ¿Dónde nos perdimos? Felicidad plena. Como un pez de barro que al mojarse escapa a las sombras, quiero llenarme de ti en tarde de lisonjas, que las constelaciones memoricen nuestros gemidos y de mis senos peninsulares cuelgue la sonrisa de un niño. Es verdad que siempre encontraremos primaveras, alas tibias surcando el espacio, felicidad plena. Epicuria en destrucción. Mis pupilas se convierten en largos y densos túneles que me llevan hasta memorias, espejismos de sentidos. No me reconozco y soy la misma, sombra de una melodía, epicuria en destrucción. Su voz me alcanza. Me mira con ojos cadavéricos, la piel pegada al hueso. No sabe quién soy. Aflicción, desapego. ¿Puedo cantarte una canción? Le digo sonriendo, y entonces su voz me alcanza. Por fin el abanico de sus pestañas brilla. Ahora recuerda quién soy, quiénes fuimos. La música continúa. Por minutos la recupero. Después ni siquiera le quedará este recuerdo. Sinfonías en el aire. ¿Cómo se hace para dejar de pensar en alguien? ¿Cómo se hace para ayudar a un pájaro ciego a coreografiar sinfonías en el aire? Peso angular. Pasó la primavera, solo cenizas quedan, y el vértice de las memorias no logra contener el peso angular de estos átomos que se quieren escapar, como potros salvajes de un corral que con relinchos despiertan al sol. Átomos que nos conectan a todo, nos hacen parte de todo, son reflejo de todo, pero quieren escapar. Se cansaron de ser corral, de ser caballo, de ser humano, de ser espejo, de ser memoria, de ser vértice, de ser átomo. Simplemente quieren engañar al tiempo, huir para siempre de él, dejar de ser lo que siempre fueron.
Y para terminar, el poema Autopsia en reversa. Veo mi piel tendida sobre una piedra, hileras de tendones, músculos y fibra reposan junto a torres de huesos y cartílagos que suplicantes y desconcertados me miran. Los pedazos que me hacen están esperándome en silencio, los sesos, la órbita de los ojos, la comisura de los labios, los recuerdos. Todo yace sobre una superficie amplia, estéril, y tengo que surcirme a mí misma, practicar esta autopsia en reversa, entender por qué estoy viva. ¿Qué pasa si equivoco el orden? Si enredo conexiones de órganos y arterias, si estropeo el rompecabezas de neuronas y tejidos. ¿Es acaso esta una prueba de cuánto me conozco, de qué tan humana he sido? Muchas gracias. Chao, chao. I am the Dominican poet Leonardo Nin y voy a estar leyendo algunas secciones en español de mi libro Poemas en Blanco y Negro y de mi libro Amnesia. La travesía. Voy saliendo de las piernas de mi abismo y me bautizo en el lodo sacro de mis deseos carnales más impuros. ¿Qué soy? Soy ese, el mismo que se repite en la multitud de muchos yo en la calle, el que va huyendo, corriendo de sí a la decadencia, ese que va bajando amarrado en el cordón umbilical de su inevitable destino, el que se pregunta hasta dónde bajará su ataúd cuando nadie le recuerde. Mangulina para Teresa. Cuando baila Teresa, se alegran los campos. Es que sus rodillas de hojas de plátano enamoran el universo y siempre llueve. Es por eso que en esta noche, azotada por la sequía, no dejo de tocar mi marimba frente a su ventana para que llueva, para que baile. My name is Mary Buchinger. I'm from the United States and dedicating this reading to the Ukrainians. My first poem is titled Threshold. Threshold. You want your life, so you cross, leaving the impossible known. You dream, then dream again. It seems feasible. Sustenance, safety, peace. Something whole. It shouts to you across the distance. What did birth tell you? Ensoulment and consequence. When the earth was drowned, there was an ark. The unsheltered died. They say God was regretful. One star slung low catches your eye. To whom does the star belong? You imagine ancient amplitude, canals, a well-ballasted planet. In the quiet of this caravan, children beside you invent a song. Life, life on the other side. The second poem is Allergy by Natalka Belotser-Kivets, a Ukrainian poet, translated by Ali Kinsella and Zvinia Orlowski, selected by Jean-Denis Joachim for the Diana Derhovnessian Prize from the New England Poetry Club, of which I'm president. Allergy. 1. These days we lived disappeared into other days we also lived. Greasy, bloody stains on a gravel path. Rain washed them away. A rustling of flags no longer brings delight or hope. Only terrifying tanks on the Maidan on a Monday afternoon. Days we've survived like grass in our garden. Ruddy yellow, brown. Poor garden, a mad peahen flying nowhere, squawking about nothing. Autumn clangs as loudly as church bells calling crowds of fools to flock in black.
red, blue. Flyers drift from above, proclaiming new rules of the game. 2. Again, my allergy begins. Maybe to burning leaves, to the dry pollen of chrysanthemums and last dahlias, to the dying bunches of weeds, or maybe it's to that ill-at-ease look of reed beds and bare meadows, wistful, overgrown in the village. Yet in the city, beggars hound the passageways with drunk faces and runny noses. And then there's that tiny biting ant, borne on shoes along the dirt to apartments. There's one consolation. It'll live only until the first snow. Conversations, cues, influenza, the constant commotion at home, the smell of fried onions and shared laundry. A child whines, the TV sings about our freedom, and the president flies to Minsk in a yellow-blue plane. The demagogues and the Democrats are all lazy and dumb, and sometimes you want to puke on their golden trousers, on the gussied-up laws, the pathetic wares, glitter for sale. Will we get to Washington? Yes, we'll get there someday. 3. I fear those who'll come out of the caves at the call of meat and circuses. I know there's blood there. If you must, smash the computers or burn the library. Better yet, all sheet music, violins, pianos. Oh, what an orchestra will play, and a light smile will fall upon the bared teeth. I fear those who'll come out of the caves. They have nothing to lose but their chains of convention. Please and thank you. Good morning, sir. Good evening, ma'am. After you, my pleasure. The fire's already crackling. The shadows dance, and the Rostov sadist sings. Unharness your horses, lads. Saludos a todos. Me llamo Alan Smith Soto. Esta tarde no voy a leer un poema mío, sino parte de un poema de César Vallejo, de su libro España, aparta de mí este cáliz. El poema es Batallas, el segundo poema del libro. Leo parte de este poema en homenaje al pueblo de Ucrania. Más desde aquí, más tarde, desde el punto de vista de esta tierra, desde el duelo al que fluye el bien satánico, se ve la gran batalla de Guernica. Lid a priori, fuera de la cuenta, lid en paz, lid de las almas débiles. Contra los cuerpos débiles, lid en que el niño pega sin que le diga nadie que pegara. Bajo su atroz diptongo y bajo su habilísimo pañal, y en que la madre pega con su grito, con el dorso de una lágrima, y en que el enfermo pega con su mal, con su pastilla y su hijo, y en que el anciano pega con sus canas, sus siglos y su palo, y en que pega el presbítero con Dios, tácitos defensores de Guernica. Oh débiles, oh suaves ofendidos, que os eleváis, crecéis y llenáis de poderosos débiles al mundo. En Madrid, en Bilbao, en Santander, los cementerios fueron bombardeados y los muertos inmortales de vigilantes huesos y hombro eterno de las tumbas, los muertos inmortales de sentir, de ver, de oír, tan bajo el mal, tan muertos a los viles agresores, reanudaron entonces sus penas inconclusas, acabaron de llorar, acabaron de esperar, acabaron de sufrir, acabaron de vivir, acabaron, en fin, de ser mortales.
y la pólvora fue de pronto nada, cruzándose los signos y los sellos, y a la explosión salióle al paso un paso, y al vuelo a cuatro patas otro paso, y al cielo apocalíptico otro paso, y a los 7 metales la unidad sencilla, justa, colectiva, eterna. Málaga, sin padre ni madre, ni piedrecilla, ni horno, ni perro blanco. Málaga sin defensa, donde nació mi muerte dando pasos y murió de pasión mi nacimiento. Málaga, caminando tras de tus pies en éxodo, bajo el mal, bajo la cobardía, bajo la historia cóncava, indecible, con la yema en tu mano, tierra orgánica, y la clara en la punta del cabello. Todo el caos. Málaga huyendo de padre a padre, familiar, de tu hijo a tu hijo, a lo largo del mar que huye del mar, a través del metal que huye del plomo, al ras del suelo que huye de la tierra, y a las órdenes hay de la profundidad que te quería. Málaga, a golpes, a fatídico coágulo, a bandidos, a infiernazos, a cielazos, cantando sobre duro vino, en multitud, sobre la espuma lila de uno en uno, sobre huracán estático y más lila, y al compás de las 4 órbitas que aman y de las 2 costillas que se matan. Málaga, de mi sangre diminuta y mi coloración a gran distancia, la vida sigue con tambor a tus honores alazanes, con cohetes a tus niños eternos y con silencio a tu último tambor, con nada a tu alma y con más nada a tu esternón genial. Málaga, no te vayas con tu nombre, que si te vas toda hacia ti, infinitamente toda en son total, concorde con su tamaño fijo en que me aloco, con su suela feraz y su agujero, y tu navaja antigua atada a tu hoz enferma, y tu madero atado a un martillo. Málaga literal y malagueña, huyendo a Egipto, puesto que estás clavada, alargando en sufrimiento idéntico tu danza, resolviéndose en ti el volumen de la esfera, perdiendo tu botijo, tus cánticos huyendo, con tu España exterior y tu orbe innato. Málaga por derecho propio, y en el jardín biológico más Málaga. Málaga en virtud del camino, en atención al lobo que te sigue y en razón del lobezno que te espera. Málaga que estoy llorando, Málaga que lloro y lloro. Hola, muy buenas tardes a todos. Soy Raquel López Suárez y les saludo desde McAllen, Texas. Muchas gracias por la invitación a este evento celebrando el Día Mundial de la Poesía. Muchas gracias, Willy Ramírez, Artevivo, Maratón de Poesía. Muchas gracias por la invitación. Les comparto de la antología que realicé Enero Rojo Lunar, que es el foro de expresión literario que fundé en el 2014 y para compartir literatura, poesía y otras manifestaciones del arte. Y pues aquí incluí uno de mis poemas. Se trata de las historias de amor.
Siempre estamos buscando el amor, pero estas historias ya sabemos que se encuentran por todos lados. A veces son verdaderas, a veces no lo son. A veces están peleando en los tribunales, a veces, bueno, existen por doquier. Y se titula Fe. Las historias de amor giran en los centros cósmicos, cometas, estrellas, astros y polvo. Se dicen amar en el engaño de las membranas, se dicen querer en la vacuidad y el crujido de la oscuridad. Suelen levantar su vuelo como gaviotas y al poco tiempo, fósiles petrificados a la orilla del mar. Las historias de amor fungen como jueces, ego que carcome sin humanidad. Desde hace años han sido vetadas del sueño. Algunas de ellas, planas y anuladas, difíciles de contar. Las historias de amor se sirven en el vaso paradojas, mueren viviendo, viven muriendo. Aguas turbulentas y deliciosas que se muerden entre sí, algunas ahogadas en ese mismo lago, otras narcisas con profundas ojeras y unas más navegando en su necesidad. Mas en las verdaderas historias de amor se multiplica cada día nuestras fotos, vemos lo que nadie ve, nos reconocemos y estremecemos en comunión de un suspiro límpido, con fe y amor. Me llevas por lo angosto de las agujas de ese reloj circular, misterioso y a la vez tan conocido. Y esto fue Las historias de amor. Termino mi participación con un poema del libro titulado Pulverizar la piel. Esta es mi última producción literaria. Espero les guste. Es un poema más sensual. Y va de la siguiente manera. Lienzo monarca. Lienzo monarca, me llevas como escaramuza de cristal, ondeando mi falda al galope de tu ritmo. De espalda te enredas a mi cintura con aves inmortales liberadas sin nombre. Aves de garras hundidas en piernas y vientres de tempestades coral. Contemplación absorta, trascendemos en el lecho orgásmico de nuestro santuario monarca. Muchas gracias a todos por la atención y les invito para que sigan disfrutando de este magno evento celebrando el Día Mundial de la Poesía. Así que con poesía la vida es más bella y más agradable. Gracias. Hello, my name is Fred Brown. I'm coming to you from Boston, Massachusetts, in the United States of America. I'd like to share several poems with you. The first is called Aria of My Soul. From the hub of the universe, Boston, I greeted my first morning, and still do. The melodies of creation and the paintings of God, along with the love I've been given, that I try also to return, inspire me to mark on paper the aria of my soul. My second poem is called The Campfire. He sat not far from the edge of the rock ring. Before him, the stone circle surrounded the charred remains of maple and pine logs that a few short hours before had roared with heat and light
to ward off the darkness and cold. Now only faint wisps of smoke rose from the center, offering neither light nor warmth, only the memory of what had been. He had come to this place, as he often had before, to find the solitude and quiet to provide solace in his sorrow. So many times before, this had been a place of laughter and conviviality with friends and lovers. But now it was empty of sound, save that provided by the running water, chirping and singing birds, and murmuring insects, none of which could fill the void deep within. He considered why they had gone, these companions of days gone by. A few had left abruptly in disagreement, not over something petty such as the best ice cream flavor, but over issues more profound. Some had moved afar, too distant to join in sojourn by the river. A couple had died far before their time. One or two had just dropped from sight, their whereabouts still unknown. Despite their absence, they remained in his heart, some in his soul, and that is why he found himself once more in this place of memories. Yet, despite contemplating the past, he refused to dwell in it. Despite the passing of the years, his heart and soul were young and relished the delights of youth. Most especially he rejoiced in the company of those youthful companions he'd gained over the years, young men whose vigor and outlook on life constantly rejuvenated him and filled his life with light and joy. One in particular, whose very name means light, illuminated his heart and soul in ways untold. He sought his companion's company constantly, feeling an emptiness inside whenever that love was away. He shared with his life's light how much he cared and the delight he took in his company, and always worried that the frequent sharing might be too much. In the end, though, he knew that the light for whom he held such great affection should always know the illumination he brought. The next is called Maybe Then, Surely Now. In a previous life, you may have saved a village. But even if you hadn't, I'd still love you. In another era, you might have shared all your treasure with those less fortunate. But even if you were merely a pauper struggling to survive, I'd still love you. Once upon a time, you may have been a gallant hero securing justice for the oppressed. But even if you had merely labored in obscurity, I'd still love you. In days gone by, you may have built an empire, but even if you had stayed rooted in the place of your birth, I'd still love you. In this life, you, the person I know, are the one who brings me joy, the one who soothes my soul, the one who warms my heart. I do love you, today and always. Thank you for listening. My name is Jean-Denis Joachim. I am reading from Cambridge, Massachusetts. I will be reading two poems, one in Haitian Creole and the other one in English. L'arc-en-ciel, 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 pour l'ami Polo. Associé, pour qui j'ai ou en lait? M'attend l'arc-en-ciel qui dit pral passer. L'arc-en-ciel cavalier pour le cam, li qu'apparaît sans attendre pour dire un petit bonjour. Même si en pile l'année passée, rendez-vous yo toujours kembe. L'arc-en-ciel fait l'honneur l'amitié. Sak pa kon l'arc-en-ciel, pa bjam ka comprendre, nan point barricade qui ka coincé. Moi-même qui nèg la chance, même quoi gen en pile distance, moi toujours ka senti l'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel pour l'ami Polo, pour Polo Dubois, Port-au-Prince. My next poem is by Carlos Maldonado.
I am you. I am more than words written on a page, more than a memory communicated to the world across time and space. I am a tangible expression of your thoughts. I germinated like a seed and spread my roots in the fertile soil of your weary soul. Inspiration drew me from its darkness, and what emerged was your image and likeness. Je suis toi. Je suis plus que des mots écrits sur une page, plus qu'un souvenir communiqué au monde à travers le temps et l'espace. Je suis l'expression tangible de tes pensées. J'ai germé comme une graine et j'ai étendu mes racines dans le terrain fertile de ton âme épuisée. L'inspiration m'a tiré de son obscurité. Et ce qui a émergé est ton image et ta similitude. By Carlos Maldonado. My name is Jonathan Bennett Bonilla. I'm from San Jose, Costa Rica, and I'm recording this in Boston, Massachusetts. I'll be reading a series of poems from a manuscript titled Crown of Stars, written in 2013. Over these, you and I speak. May the memory of the dying screams go together with the killing screams of the fighting not to be dead. It is over these that you and I speak. All you practitioners of realpolitik come to the table only when you're thirsty, and each time you leave no wine to drink, our daughters slung over your shoulders, singing victory songs of the death of our sons before yours. Iris. Wild flower meadows, long hills sweet, golden stemmed grass, sunlight flickering on a monarch's cobalt wing, night sky of the iris, the most evil age. The most evil age is the one in which the carpet of prayer has been rolled up, the moment of thought interrupted, the door of revelation bolted, the path of vision blocked, and not to know it. Crown of stars. There are singers who make skies blow, skies that make singers sing one song and not another. Explosions in the high and in the lonelands. A crown of stars and a candle full with listening. Destroy again. To be a beast is to be afraid. To be a man is to know this. To be a spiritual man is to be filled with the breath of holy fire, and somehow not to destroy again what you have remade. Shalom. On your carpet, praying that the next sun would rise, that the world would not be destroyed before your next Amen. And again in the evening, praying that the sun would set, like sun and moon were one's own heart, to beat, to live through when it stops. Life after is never ending, and so has not begun. Life after is life ending before beginning begun. Everything must pause between breaths. Giving it a name, calling it something, half known, only half true, then to unname it by naming it the othermost, equal, opposite name, Shalom.
between your tongue and areola pressed so that stars and galaxies flow out, stillness in the shape of your lover's legs wrapped around your waist, shape of your fully inhaled lungs before your last breath. Shalom, before you enter. Remove your shoes before you enter into a presence which is not your own. Center your mind on some steady golden flame at your core. Half-truths. Augustine had it half right when he wrote, either faith follows reason or reason follows faith. In other words, kneel if you want to learn to pray. What he didn't say is that kneeling is only one of the ways the body must position itself if it is to pray without ceasing. All the things that God was not in, he told his prophet one by one. What in stillness makes a small voice still, how silence dwells in the half of the word which cannot be spoken. When the rights are found. When the rights are found, so will rectitude be found. When rectitude is found, so will benevolence be. When benevolence is found, so will virtue be found. And when virtue is found, the way also will be, and with it, the peace that you are seeking. Thank you. I'm Owen Gillel. I am reading from something that I wrote myself. This is Yamaya. Root my feet in black sand like ancient palms, the beached body of a sailor still waiting to go home to his love with salty gratitude. Hola, mi nombre es Oscar Estrada, de Honduras. Yo leo Itacayo y Chana. Itacayo de piernas cortas, que habitas el silencio hondo de las montañas. Mientes, tu paso se aleja cuando vienes. No sisas más a la mujer que amas. Chana de piel brillante, en los estanques oscuros. Artemisa vanidosa, sucia de espejos acuáticos. Peina tus greñas de fuego para que el mundo te vea. Tu hombre, viejo sisimite, yace tendido como cucaracha. ¿Qué será de tus hijos, si pez de piel oscura, cuando el fuego se extinga y no tenga más refugio que los esconda? ¿Qué será de vos, bella encantada, cuando los ríos no reflejen ya tus ojos? Incautos jinetes correrán las riberas buscando tu canto lamentable. Y entonces vos, sigüehuet de leyenda, hablarás el idioma muerto de tu marido. ¿Qué será de nosotros, bella encantada, cuando los ríos no reflejen ya tus ojos? Γεια σας. Είμαι ο Βαγγέλης ο Δασιόπουλος, πρόεδρος της εταιρείας λογοτεχνών Θεσσαλονίκης, η οποία εκπροσωπεί το χώρο της πόλης της Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστούμε για την ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση και ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο φεστιβάλ.
Vangelis Stasiopoulos is the president of Authors Association of Thessaloniki. We represent the city of Thessaloniki. Thank you for this honorary invitation, and we wish you good luck for this poetry marathon, this worldwide poetry marathon. Ερατό. Μης άνοιξε την πόρτα και ακολούθησε τα φώτα της λεωφόρου. Ρυθμίστηκαν οι συναλλαγές, σκέφτηκε. Είναι η ώρα να κάνω τη δουλειά μου. Η νύχτα την ξεχώριζε, την αγαπούσε το σκοτάδι. Στη συνοικία της γιόρταζαν ανέκαθεν τον κλείδωνα. Στάθηκε στην πρώτη φωτιά που συνάντησε. Έκανε το σταυρό της και συνέχισε. Επιφωνήματα θριάμβου την συνόδευαν. Έρωτες και ειδονικά εφαλτήρια στο αίμα της. Τα αγαπημένα της αγάλματα ακροτηριασμένα. Ύστερα νεκρά πουλιά και φάλμυρο νερό. Στο λιμάνι αναχωρούσε το ερατό για τις Κυκλάδες. Κρατήθηκε από την κουπαστή της σκάλας. Το αγιόκλημα της θύμισε πως κάποτε ενέδωσε στις λέξεις. Αφέθηκε στην ελεημοσύνη τους. Αυτές υπεξαίρεσαν για εκείνη τον εραστή με την κιθάρα. Άραγε θα με πάρει μαζί του. Ερατό, translated by Eva Silla. She half opened the door and followed the avenue lights. The transactions were regulated, she thought. It's time to do my job. The night distinguished her. The darkness loved her. The feast of Cleidon has always been celebrated in the district. She stood at the fire, she countered, made her cross and continued. Exclamations of triumph accompanied her, love and voluptuous touches in her blood. Her favorite statues are mutilated, then dead birds and brackish water. The ship Erato was leaving for Cyclades. She was held by the handrail of the stairs. The honeysuckle reminded her that she once submitted to the words, was left to their alms. They defalcate for her the lover with the guitar. Will he take me with him? Οι πεταλούδες επαναπατρίζονται. Οι πεταλούδες τις κρύες νύχτες μένουν στα όνειρα. Το ξημέρωμα δειλά-δειλά σκαρίζουν και αφήνουν ό,τι τρίγησαν. Μην απορείτε που πετούν από το ένα άνθος στο άλλο. Επαναπατρίζονται διαρκώς. Butterflies are returned. Butterflies on cold nights stay in dreams. At dawn, they cowardly scare and leave what they harvested. Do not be surprised that they fly from one flower to another. They are constantly repatriated. Πεσμένο ρόδι στην αυλή. Χωρίς κλαδί, απόβλητο του δέντρου, χάσκι, κορμί ανοιγμένο, πολύσπορο για χάρη των πουλιών. Τι ενθουσιασμός για αυτή τη σύψη. Falling pomegranate in the yard, translated by Eva Silla. Without a branch, a waste of the tree loses an open multi-seeded body for the sake of the birds. What enthusiasm for this rot! Αλεξάνδρα Μπακονίκα. Η κτύπη. Στον έρωτα, κι ούτε δευτερόλεπτο μετά την κορύφωση των σπασμών, όπως πλάγεσαι πάνω στο στήθος σου, άκουσα να χτυπάει δυνατά η καρδιά σου. Η ίδια η υπόσταση, το σώμα, η ζωή μου, ήταν για μένα η κτύπη της καρδιάς σου, τόσο απόλυτα. Throbbing. A split second after the peak of sexual spasm, as I lay my head against your chest, I heard your throbbing heart. Existence itself, my body, my life, was for me the beat of your heart, utterly so,
Φανελάκι. Έγειρες στην αγκαλιά σου και το φανελάκι σου μοσκοφολούσε, καθαρό, φρεσκοπλημμένο ρούχο. Η μυρωδιά του μου άναψε τις αισθήσεις. Και η αγάπη μας, ανθυρή, πεντακάθαρη είναι, χωρίς σκιές και ραγίσματα. Δοσμένοι ο ένας τον άλλον, τη λαμπρότητα της αγάπης μας απολαμβάνουν. Nightshirt. I reclined in your embrace, and your nightshirt smelled so sweet, so clean, and freshly washed. Its perfume lit my senses. Our love is in full flower, spotless, without cracks or shadows. Each given to the other, we savor love's brilliance. Δεν εξαλείφεται. Ακόμη σε ποθώ και ένα ξεμιάλισμα με πιάνει. Χαρισματική η έντονη προσωπικότητά σου, πέρα από κάθε τι μέτριο και τετριμένο. Συνδύαζες εξωστρέφεια, δυναμισμό και μια κέρια ευαισθησία. Ένα ξεμιάλισμα με πιάνει. Το παρελθόν δεν εξαλείφεται, ούτε χειραγωγείται. Never erased. I still desire you, and infatuation seizes me. Beyond anything trivial or measured, you, yourself, intense, charismatic. You combine openness, dynamism, and vital sensitivity. Infatuation seizes me. The past is never erased, never manipulated. Caterina Caizon. 40 adolescents. In the beginning, there was chaos, and a large table covered with a dazzling tablecloth. 40 crystal glasses stood on it. 40 wild swans came down from heaven and transformed into beautiful adolescents. They took drinks of water from the glasses in silence. Years passed. Someday, a glass broke with a noise. Thus, the loneliness of the thirsty was born. The following day, the adolescents returned in military vans. Epilogue. Every evening, this sick person opens the cobwebbed cabinet of his soul. He draws out the empty violin case, shakes the cow's crumbs out of it, and then he goes to bed. Ascertainment. The greatest wonder lies in the depth of the eyes, where the distant star flickers behind layers of landscapes that became useless, behind images that became tears. Hope is the greatest adventure. Δέσποινα Καϊτατζή Χουλιούμη. Τρελή ροδιά, γενναιόδωρα, χωρίς φιδό, το κόκκινο σκορπάς. Απλώνεται φωτιά, το μαύρο να φανίσει προσπαθεί. Το αίμα πότισε τη γη. Πέρα η αγάπη ακόμα διψασμένη περιφέρεται. Δέσποινα Καϊτατζή Χουλιούμη. The translator of the poem are Βασιλική Ράπτη and Petros Voteas. Mad pomegranate tree. Mad fulsome pomegranate tree
Unsparingly you scatter and spread your flaming red, trying to quell the darkness. Blood watered the earth far beyond unquenched. Love wanders still. Με λένε Εύα. Με λένε Εύα και είμαι μισή. Κομμάτι από το πλευρό του άλλωστε. Με αποκάλεσαν άτακτο στοιχείο. Έφαγα το κεφάλι του ουροβόρου Όφεως, αυτό στην ουρά του, ο Αδάμ το μήλο. Μετά ο κόσμος ήρθε στα ίσα του. Επινοήθηκαν σπουδαίες έννοιες. Μίασμα, ύβρις, δολιότητα, εκδίωξη. Χρήσαμε εφέτη, τον εθίσαμε να κλέβει στο ζύγι. Χωρίσαμε την ενδόμηχη επιθυμία, μου ανατέθηκε να την προσωποποιούμε. Την θύμιζαν ο αριστερός μαστός μου, το τρέμουλο των γλουτών, εκείνο το λακάκι στο λαιμό μου. Χάσαμε τα άδολα εκμαγεία βέβαια, όμως κερδίσαμε στην αναζήτηση. Πώς να αντέχονταν αλλιώς τέτοια ανία, τέτοια τελείωση. Το πιο σπουδαίο ωστόσο συμβαίνει τις νύχτες, όταν μετουσιώνεται η στιγμή σε αιωνόβιο δέντρο. Τότε αφοσιωμένη της υποκλίνομαι, βγαίνω από τον εαυτό, γίνομαι φτερό Ίκαρου, λιώνω στο στέρνο του άνδρα. Και να σκεφτείς, όλοι τους έχουν εξέλθει από τη μήτρα μου, και ο πρωτόπλαστος και ο Άβελ και ο Κάιν και οι θεοί και τα δαιμόνια. My name is Eve, translated by Vasiliki Rapti. My name is Eva and I am one half, a piece from his side after all. They called me a naughty element. I ate the head of the Ouroboros. The snake ate its own tail and Adam the apple. Then the world came to its senses. Great concepts were invented. Miasma, hubris, cunning, expulsion. We appointed a master. We got him used to steal on the sails. We turned the inner desire to guilt. I was destined to personify it. My left breast, the trembling of my butt, bear evidence, that dimple in my throat. We of course lost the artless casts, yet came out winners in the quest. How else could such tedium and perfection be bearable? The most important thing, nevertheless, happens at night, when the moment is transfigured into a perennial tree. Then I bow to her in utter awe. I come out of the self. I become the feather of Icarus and melt into the man's chest. Come to think of it, everyone was born out of my own womb. The first man, both Abel and Cain, and the gods and demons alike. Παναγιώτης Αργυρόπουλος. Το κουκούτσι. Η μάνα μου ήταν πορτοκάλι και ο πατέρας μου αποχυμωτής. Εγώ υπήρξα ανέκαθεν του κουκούτσι που σφήνωσε μες στα δόντια τους. Τους άρεσε. Κάλυπτα τα κενά τους. Με ανέχονταν, μολονότι τους ενοχλούσα κάποιες φορές. Με γλυφαν τρυφερά με τη γλώσσα τους. Με βούρτσιζαν καθημερινά με απαλές κινήσεις και λέξεις. Ώσπου μια μέρα τα δόντια τους χάλασαν. Όχι, δεν τα κατέστρεψα εγώ. Τουλάχιστον έτσι πιστεύω. Πάντως κάποια στιγμή έπεσα κάτω στο χώμα. Δύσκολη πτώση. Τότε για πρώτη φορά μου κατάλαβα πως πρέπει να γίνω δέντρο και να καρπίσω. The kernel. My mother was an orange and my father a juicer. I was always the kernel which had been wedged between their teeth. They liked it. I was filling their gaps. They tolerated me, although I sometimes disturbed them. They were licking me softly with their tongue. They were brushing me every day with gentle moves
and words, until one day their teeth were broken. No, I didn't destroy them. At least, I believe so. Anyway, at some point, I fell down on the soil. It was a difficult fall. Then, for the first time, I realized I had to become a tree and bear fruits. Οι ξένοι ηθάκοι. Κάποια βράδια σε στοιχιώνουν οι μνηστήρες που σκότωσες για να κοιμάσαι αγκαλιά με τις κάθε Πινελόπη στα όνειρα. Δένεσαι τότε στο κατάρτι του κρεβατιού και ακούς το τραγούδι του ανεκπλήρωτου, φυλακισμένο σε μία ηθάκη που είναι ξένη σε σένα. The foreign Ithaca. Some nights you are haunted by the suitors you killed to sleep cuddling every Penelope's dreams. Then you are tied to the bedmast and you hear the song of the unfulfilled. A prisoner you are in Ithaca, which is foreign to you. Αναζήτηση κατάλληλου τύμβου. Κοντή η διάθεση σήμερα. Δεν μπορεί να κατεβάσει από το ράφι ούτε να βάζω με γλυκό κουταλιού. Σε αντίθεση με τον έρωτα που αγγίζει ακόμη και καθιστός τις απάτητες κορυφές των ονείρων μας. Αλλά αυτόν τον απέλυσε εδώ και χρόνια η λογική, γιατί τάχα προκαλούσε χιονοστιβάδες. Και λοιπόν υπάρχει καλύτερος τύμβος από μια χιονοστιβάδα για να θάψεις την τρέλα. Εκτός ίσως από ένα ποίημα, αλλά και αυτό με κάποιες επιφυλάξεις. Το ποίημα αφήνει περιθώρια νεκρανάστασης. Searching for a suitable tomb. The mood is short today. It cannot take off the shelf even a jar of spoon sweet, as opposed to love, which touches even effortlessly the untrodden peaks of our dreams. But logic fired love a long time ago, because it was rapidly causing avalanches. So what? Is there a better tumulus than an avalanche to bury the madness? Except maybe a poem, but also with some reservations. A poem leaves room for resurrection. Αλεξάνδρα Μιλωνά. Πτυχές ποιητικής. Παινία λέξεων. Οι λέξεις μου σήμερα είναι ακριβές τροχύλατες, με σόλες βάρκες, ζάντες αστραφτερές. Κουδουνίζουν όμως μόνο, κύμβαλα αλλαλάζοντα, δεν σκάβουν, δεν βουτούν στο χώμα. Άγραφος πάλι μένει ο καημός. Αχ, που πήγαν εκείνες οι άλλες, που μες στη σκόνη ταπεινά ανάσαιναν, που μες στη λάσπη έβρισκαν δικό τους ουρανό, πού. Σκράμπλ ποιήσεως. Δεν έχω παλαντέρ. Γράμματα έχω μόνο στο σακούλι και πληγές κεφαλαίες. Και η κλεψίδρα του ήλιου όλο αδειάζει. Φοβάμαι. Παλεύω όμως με λύσα. Ιδρώνω στο ταμπλό. Γράφω, σβήνω, γράφω, σβήνω, σβήνω. Ψάχνω τη λέξη. Ζυγίζω τον καημό. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα ξεθαρεύω. Γράφω, σβήνω, γράφω. Έφορε. Με λίγη τύχη απόψε στις ενστάσεις. Θα την κερδίσω την παρτίδα αυτή, την ποιητική. Aspects of Poetics. Rendered into English by Tula Papapantou. Word poverty. Today my words are expensive. Wheel-driven poets. They have souls and sparkling wheel rims. Yet they merely ring, clanging cymbals. They neither dig nor sink into the soil. Sorrow remains unwritten. Oh, what happened with the ones that breathed humbly in the dust, capable of creating their own heaven even in the mud? Where have they gone? Scrabble of poetry. I have no wild card. I have only letters in my pouch and wounds in capital letters. The sun's hourglass keeps emptying. I am afraid. Yet I strive furiously.
I sweat facing the board. I write, I erase. I write, I erase, I erase. I labor to find the word. I weigh the sorrow. Just before midnight, I become bold. I write, I erase, I write. Where to judge? If I am lucky with this evening's objections, I shall be the winner of this game, the poetic one. Χρύσαυλα, απομόνωση. Στο στόμα 10 βότσαλα και αμέτρητες κουβέρες. Σκίστηκε η σελίδα της οχιάς, η βλάστηση του αιώνα, τα δέντρα της χιονόπτωσης και ο ήλικος της πίκας. Στη ζάλη της ταχύτητας 5+2-4 και πάλι αοριστία. Έχει ο καιρός γυρίσματα, η γάτα 10 δόντια. Το άνυδρο χαλάκι σου κυλιέται στο κορμί μου. Εγρήγορση του σώματος όταν το χιόνι πέφτει. Κάτι καλό, μαύγαλτο. Βγες λιγκάρι απ' τις ρογμές, παράχωσε φυτίλι. Στα δύσκολα θα θυμηθείς ένα ζελένα τρέμει. Φράουλας ή αποθυμιάς, το ίδιο συνεισφέρει. Isolation. 10 pebbles in the mouth and endless fears. Torn the viper's page. The sprouting of the century. The trees of the snowfall. And the vertigo of the wasp. With the dizziness of speed, 5+2-4, and still haziness. Time recurs. The cat 10 teeth. Your arid rug rolls on my body. Alertness of flesh when the snow falls. Something good. Latent though. Come out, snail, from the cracks. Come with earth the fuse. In difficulty you will remember the trampling jelly of strawberry or desire. It's the same thing. Τα κορδόνια. Έδαινα τα κορδόνια μου σε παγκάκι δρόμου. Με πλησίασε κάποιος ηλικιωμένος. Γύρισα και τον κοίταξα. Είχε κίτρινα μάτια. «Μπορώ να δω πως τα δένεις», μου είπε. Ήταν τόσο προσιλωμένος, σαν το μικρό παιδί που του μαθαίνεις να γράφει το α. Έμεινε εκεί να κοιτάζει. Του χάρισα αυτή την απόλαυση. Και έμεινα κι εγώ να δένω τα κορδόνια. Για μήνες, για χρόνια. Κι ήταν καλός ιονός για καλύτερες μέρες. Ή για επερχόμενη σφαγή, που θέλει κι αυτή κάποια προσήλωση. The shoelaces. I was tying my shoelaces at a street bench. An old man approached me. I turned and looked at him. He had yellow eyes. "Can I see how you tie them?" he said. He was so focused, like a young child learning to write the letter A. He stayed on staring. I granted him the pleasure. I stayed on too, tying the shoelaces. For months, for years. And it was a good omen for better days, or for an upcoming slaughter. That takes some focus too. Ρία Φελεκίδου. Τα κάστρα της νύχτες. Τα κάστρα της νύχτες ανοίγουν τις πύλες τους στο κοινό και οι αυλικοί παίζουν πόκα με τους πολεμιστές. Κερδίζουν πάντα οι ομορφότεροι. Οι πιο γενναίοι αποχωρούν στις πολεμίστρες και σκοτώνονται ήσυχα. Ύστερα εμφανίζονται φαντάσματα από πιωμένες ζουλτσινέες. Χαϊδεύουν τρυφερά τα κροτηριασμένα μέλη από τα πτώματα, κοιμούνται όμως με τους κερδισμένους. Το κοινό συνοστίζεται στα δωμάτια. Θαμπώνεται από τον μακρινό αντίλαλο των βοκητών
και φωτογραφίζει τις συνευρέσεις. The castles at night. The castles at night open their gates to the public, and the courtiers play poker with the warriors. The handsomest always win. The bravest withdraw to the embrasures and quietly die. Afterwards appear spectres of tidly dulciness. Gently they caress the body's mangled parts, but they go to bed with the winners. The public squeezes into the chambers, is dazzled by the groans echoing from the remote past, and photographs the copulations. Translated by Yannis Goumas. Τα χέρια μου. Βλέπω τα νύχια μου σπασμένα στις άκρες, τα δάχτυλα φαγωμένα. Τρίβονται οι αντοχές. Ξεφλουδίζονται αιώνες υπομονής. Η μυρωδιά μιας τελειωμένης τσίχλας κατοικεί στα έπιπλα. Τα φαντάσματα συναγωνίζονται ποιο θα σβήσει πρώτα το φως, ποιο θα φτάσει μαλακά το στόχο. Στο σκοτάδι είναι όλα θαμπά και δυσανάγνωστα. Στο σκοτάδι ονειρεύομαι χωρίς φόβους. Κολυμπώ ελεύθερη. Με αστραφτερά χέρια δοκιμάζω απλωτές και χαρίζω σπαρακτικά αγγίγματα σε μελαψούς πειρατές. My hands. I see my nails broken at the tip. My fingers chafed. Endurance wears out. Age of patience peel off. The smell of ardent chewing gum dwells on the furniture. The ghosts are vying with each other as to which will put out the light first, which will gently reach its objective. In the dark, all is hazy and illegible. In the dark, I can dream without fear. I swim freely. With glowing hands, I make a few strokes and bestow heart-rending touches upon swarthy pirates. Translated by John Goumas. Τα φωτεινά κουρέλια. Δεν φοβάμαι να σου πω ποια ώρα κύλησε ο ήλιος από τον ώμο σου. Και πριν σμίξει με τα λασπόνερα στα ρήθρα, έγραψε φωτεινά ποίηματα για εξασκημένα μάτια στους περπατημένους δρόμους. Εκεί άφησες τα βήματά σου μια φορά. Και εγώ στις χούφτες σου, στα ματόκλαδα, στα χείλη. Με έλεγες μάνα, σου υποσχόμουν θαύματα. Έτσι είναι τα ζευγάρια όταν ξεκινούν τους μεγάλους δρόμους της ματέωσης. Το σημείο εκκίνησης, σπαρταρά θαύματα. Στη λήξη, φωτεινά κουρέλια για τρελούς. The bright ranks. I'm not afraid to tell you what time the sun went down on your shoulder, and before mixing with the slows in the gutter, it wrote bright poems for trained eyes. On the pedestrian streets, there you left your steps once. Me too, in your heartfuls. In the branches, on the lips. You called me manna. I promised you miracles. So are couples when they start the great roads of frustration. The starting point are English miracles. At the end, bright ranks for lunatics. Translated by Χρυσανάνου. Ευτυχία Αλεξάνδρα Λουκίδου, το πρόσχημα. Ένα κορίτσι που σκύβει και αφαιρεί το πετραδάκι από το σανδάλι του δεν είναι παρά ένα πρόσχημα για να ανθίσουν οι σιωπές του φράχτη, να μεταμεληθεί ο θάνατος για τη συγκομιδή του, με νεξεδένιες λέξεις να πλωθούν, να σκεπαστεί η άβυσσος. Όπως και να έχει, τα στάχια θα είναι πάντα κίτρινα. Το κόκκινο ποδήλατο θα διασχίζει αμέριμνο τη λύπη του απογεύματος. Και η άνοιξη, με το σημαδεμένο γόνατο, θα παίρνει τις κατηφοριές, να σκίσει τα χρεόγραφα, να φέξει με το αίμα της το άναυδο της τάχτης των σωμάτων. Κάπως έτσι, προχωρημένα μεσάνυχτα, κυλάει ο υδράργυρος. Ενώνονται τα θράψματα ανία των εποχών. Ψυχαλίζει το νόημα της άλλης γραφής, πάνω από τα σεντόνια, που δεν κατατείνει,
ούτε προέρχεται, μα ένα προεκτείνεται και διαγράφει, που δεν νικτήρει, ούτε χλεβάζει, μονάχα σβήνει και ακυρώνει και διαγράφει και πετά και τσαλακώνει και πετά και σκίζει, για να απομείνει μόνο αυτή, σαν δόξα ξημερώματος, η άχραντη, βελούδινη γυμνότητα. The pretext by Giannis Goumas translated. A girl who bends down and removes a grit in her sandal is but a pretext, for the hedge's silence to bloom, that death repents for its harvest, that violet-colored words spread out to cover the abyss. Be that as it may, corn will always be yellow. The red bicycle will bleedily cross the afternoon sadness, and spring with a branded knee will go downhill to tear the ponds with its blood to light the craving of the body's ashes. This in a way is how Mercury rolls past midnight, the fragments of incurable times unite, the other writings meaning drizzles over the sheets, which has no aim or origin, but perpetually extends and writes off, which neither pities nor derides, it just erases and annuls and writes off and throws away and creases and throws away and tears up, for only it to remain as a glorious dawn, the pure velvet nakedness. Οικογενειακή υπόθεση. Στα σπίτια μέσα οι λέξεις είναι χωρισμός. Μια ύπουλη λιτάνευση λιγμένων υποσχέσεων. Μια ανόητη υπομονή ανάμεσα σε δυο πνιγμούς. Τη λάμψη των χρυσών δαχτυλιδιών και τη φρικτή αναπνοή του γυραλαίου ζώου. Πονάνε οι ταγμένοι να ημερέψουν τη φωνή της μέσα χορδίας. Ματώνουν ολομόναχοι μες στην κρυψώνα του καημού. Καμιά φορά πάνω χυμούν στους προβολείς και ύστερα επιστρέφουνε πάλι στο ίδιο ψέμα. Βολεύονται όπως σε αυτό το θερμοκήπιο κλουβί που βλέπεις τον ακάλυπτο και έχει την πλάτη του στραμμένη στα διλήμματα. Θαμπό και νοτισμένο το κλουβί. Θα ρίσκει αχμίζουν δάκρυα σε κελιά πριν από την εκτέλεση, μα το αποδίδουν έντεχνα στην αχνιστή τους σούπα. Κάποτε ένας από αυτούς, περιορισμένων μάλλον αντοχών, σαν άστρο πέφτει ευνίδια μες στο φωταγωγό, ψελίζοντας για τελευταία φορά χαϊδευτικά το όνομά του. Οι υπόλοιποι γδέρνουνε πάνω κάτω το παρκέ. Κάποιοι επιλέγουν καθιστή διαμαρτυρία και ελάχιστοι, πιο τολμηροί, ανοίγουν τα προσχέδια, φωτογραφίζουνε ασκήσεις επί χάρτου και μακέτες και εκδίδουνε τα άπαντα, ποιημάτων που δεν τύπωσαν ποτέ, ποιημάτων που ούτε γράφτηκαν. A Family Matter, translated by Giannis Goumas. In homes, words are separation, an insidious procession of ended promises, a foolish forbearance between two suffocations, the glitter of gold rings and the ghastly breathing of the aged animal. The votaries ache to tame the voice of the inner chorus. They bleed all alone in longing script. At times they pounce the projectors and then revert to the same lie. They settle down of a sort in this hotbed of a cage, facing the clear ground and having its back turned to dilemmas. Opaque and dumb is the cage, as if tears are steaming in cells before the execution, but they are clever enough to attribute it to their steaming soup. Once, one of them, probably at the end of his tether, fell star-like down the light well, mumbling his name fondly for the last time. The rest are scraping the parquet up and down. Some opt for a sit-down.
and the few daring ones unfold the drafts. They photograph exercises on paper and maquettes and publish the complete poems that were never printed, poems not even written. Ελευθερία Θάνογλου, δημιουργίες εντυπώσεων. Ήταν ένας άνθρωπος που ενώ ήξερε να κολυμπάει μεσοπέλαγα, όταν έφτανε στα ριχά, ζητούσε βοήθεια γιατί πνιγόταν. Στο τέλος, του έφτιαξαν ένα νησί με φοινικές, να αναπαγίσει εκεί, γιατί είχαν βαρεθεί τους ψεύτικους πνιγμούς του. Από τότε, αυτός χαρφίζεται κρεμάλες πάνω στα δέντρα. Making of impressions. There was a man who could swim amidst the ocean, yet upon reaching the shallows would call for help. He was drowning. In the end, they built him an island with palm trees to shipwreck there, for they'd grown tired of his pretend drownings. Ever since, the man comes up with gallows on the trees. Translated by Manos Apostolidis. Ενδεχόμενο. Σήμερα ποτίζει ένα δέντρο στην αυλή. Αύριο θα γεννήσει ένα γιο. Ο γιος ίσως διαβάσει κάτω από τη σκιά του δέντρου ή ίσως πάλι με τις δικές του σκιές φτιάξει τα νέα όπλα. Σήμερα ποτίζει ένα δέντρο, αύριο ίσως ποτίσει την ανθρωπότητα με αίμα. Possibilities. Today, she waters a tree in the yard. Tomorrow, she gives birth to a son. The son might read a book under the tree's shade, or might, with his own shadows, forge the new firearms. Today she waters a tree. Tomorrow she waters humanity with blood. Translated by Manos Apostolidis. Χλόη Κουτσουμπέλη. Η μόνη γη. Ήθελα κάποτε να σου γράψω ένα γράμμα, δεν γνώριζα όμως τα ιερογλυφικά. Ήθελα κάποτε να συναντηθούμε, μάλλον αργούσες εσύ έναν αιώνα, άλλοτε εγώ ερχόμουν μια χιλιετία πιο νωρίς. Όταν εσύ άφηνες στο σπήλαιο αποτύπωμα παλάμης, το δικό μου χέρι μικραίνε απότομα. Όταν εσύ ζωγράφιζες στο βίσωνα, εγώ φοβόμουν τους ταύρους. Όταν καταποντιζόταν η θύρα, εγώ συμμετείχα στην πομπή της Άνοιξης. Όταν καιγόταν η Ρώμη, εγώ κατοικούσα στην Πομπία. Όταν σε κατασπάραζε η Αγάβη, εγώ γλεντούσα με το Διόνυσο. Όταν πολεμούσες στα χαρακόμματα, εγώ ήμουν σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Όταν βομβάρδιζαν τη χώρα σου, εγώ πήγαινα εκδρομή στις Άλπεις. Όταν εσύ έμπαινες σε κάποιο τρένο στη Ζηρίχη, εγώ πετούσα για το Άμστερνταμ. Σε όλες τις εποχές δεν βρέθηκε ποτέ χώρος για μας. Μα ποιοι άνθρωποι άραγε ποτέ τους συναντιούνται? Άλλωστε, κάπως πρέπει να δικαιολογεί την ύπαρξή της και η ποίηση. Η μόνη γη που οι ψυχές συμπίπτουν. The only land. I wanted to write you a letter, but I didn't know the hieroglyphics. I wanted to touch you, but sometimes you were a century late. Sometimes I came a millennium earlier. When you left on the cave the imprint of your palm, my hand abruptly shrunk. When you painted buffaloes, I was afraid of the bulls. When Thera sang,
I participated in the Minoan ritual of spring. When Rome was on fire, I lived in Pompeii. When Agave devoured you, I was entertaining Dionysus. When you fought in the front line, I was in a concentration camp. When they bombed your country, I was a tourist in the Alps. When you entered a train in Zurich, I was flying to Amsterdam. All through time, in vain we struggled. Never were we at the same place at once. But do people actually ever meet? Besides, how else could poetry justify its existence? Since it is the only land where souls can really meet. Γεωργία Μακρογιώργου. Μάλινη ζακέτα. Εκεί ανάμεσα σε Πέμπτη και Τετάρτη κρύωνε η μέρα μας και εμείς τις πλέκαμε μάλινη ζακέτα που δεν τελείωνε ποτέ. Χάναμε στο μέτρημα ή αργά ξεκινούσαμε, αδύναμοι να διαλέξουμε το πιο σωστό μαλλί. Και πάγωνε η μέρα μας, πάγωνε και η νύχτα. Woolen jacket. There, between Thursday and Wednesday, our day was cold, and we were knitting a woolen jacket that never finished. We were losing count, or we were starting late, weak to choose the most proper wool. And our day was freezing, and so was the night. Θεσσαλονίκη. Πηγολαμπίδες δρόμου ανοίγουν προς τη θάλασσα και η μνήμη τα πεζοδρόμια σου ασβεστώνει. Άνεμος φυσάει, σκοτεινιάζει, ομίχλη είναι ή καπνός. Ζευγαρωμένες μοναξιές πυρπολούνται στη θάλασσά σου το ηλιοβασίλεμα. Θεσσαλονίκη. Fireflies open pathways to the sea, and memory colors your pavements white. The wind blows. It's getting dark. Is it fog or smoke? Lonely pairs are set on fire in your sea at the sunset. Απόφαση. Με τη νέα σελήνη θα σε συναντήσω. Θα ακολουθήσω γραμμές στον ορίζοντα. Και εσύ, μαζί με τη σεκάτη στα σκυλιά, θα πλησιάσεις. Μη με σκεπάσεις σαν κισός, φτάνει για λίγο να μ' αγκαλιάσεις. Decision. With the new moon I will meet you. I will follow the lines of the horizon, and you, with Hecate's dogs, will approach. Don't cover me like ivy. A hug for a while is enough. Σύννεφα του είδους σου. Νεφέλωμα ήσουν όταν ήρθες πριν το ηλιοβασίλεμα. Τα μάτια μου αντανακλούσαν το δικό σου χρυσαφί. Απόλυτη προσήλωση απαιτούσες. Κοκάλωσα. Εκ των υστέρων έμαθα ότι τα σύννεφα του είδους σου μετά το δειλινό μαυρίζουν και καταπίνουν τους μαγεμένους εραστές. Clouds of your type. You were a cloud when you arrived before sunset. Your eyes were reflecting your gold. Absolute commitment you requested. I was petrified. Then I learned that clouds of your type, after the sunset, get dark and swallow spellbound lovers. Δημήτρης Πικρανιώτης, Γκρίς. Το κόκκινο ποίημα. Κόκκινο έβαψα τον ουρανό, μέρες που μ' έχασα και μ' απαρνήθηκα, γελώντας ανέτεια τις έζησα. Κόκκινο έβαψα το νερό, σε δάκρυα με έπνιξα και με διέσωσα, ξεχνώντας τύψεις με ξεγέλασα.
Κόκκινο έβαψα το ποίημα αυτό. Με λέξεις μ' έσβησα και μ' ανέστησα. Γράφοντας μέμα, με εκδικήθηκα. Ιαννός. Πολυκατοικία πια η γειτονιά μας. Το ασανσέρ κολλημένο μεταξύ ρετυρέ και ουρανού. Και εμείς μέσα, συνοστισμένοι άνετα, χωρίς ανάσα και χωρίς σήμα το κινητό μας. Στο παραπέντε απόδρασης από το savoir vivre. Σαν έτοιμοι από καιρό για περιπτύξεις. Πότε προλάβαμε άραγε να ερωτευτούμε? Στο απόγειο μετέωρων βημάτων, στο υπόγειο ημιδηλημάτων του Ιαννού. Άψε σβήσε. Παραβίασε στα σύνορα που έθαψαν το γνώθις αυτόν. Γκρέμισες φυλακές πίσω από κουρτίνες που πυρπόλησε η σπίθα της οργής σου. Χωρίς ουρλιαχτά, χωρίς ψιθύρους, στο άψε σβήσε, έτσι απλά, γέννησες φως, σαν αγκάλιασες όσα δεν λέγονται, μα γράφονται στο σκοτάδι. Μετακόμιση. Γυμνή πια χρώματα ντυθήκαμε, λέξεις και φωνές γδίσαμε. Τυφλή πια το φως ήπιαμε, τον θάνατο κολυμπήσαμε. Με αλκοόλ και τσιγάρα στις αποσκευές ψευδομαρτυρήσαμε. Ποιοι είμαστε ξεχάσαμε. Πάνω σε ένα πουλί τη ζωή μας χτίσαμε και ξαναπετάξαμε. Απλώς μετακομίσαμε. Good morning. I am Manolis Alexakis. I am Cretan. I come from the Minoans. I now live in Vancouver, Canada. I have a few short poems to read for you, and I'll read them slowly because of my accent, so you can understand all the images. First poem. Date. Fate has set a blind date for you to meet your death this morning. For this you smile and tighten your lips in agony. Bon voyage. Poem number 2. No way out. Bottle tips to its side, emptying its contents. Drunken night spent while you tried to put to sleep first of the month instincts and aches. Before you piece away this month's paycheck in 3 or 4 uninterrupted nights of stupor, as if expecting Hades to finally come and erase you and your ordeal from this golden world. Poem number 3. Image. Like an ancient scene repeatedly hymned your body that I crave to re-explore, glimpse in my mind. Like that first time under the shade of the olive tree, jealous, sophisticated, eternal wisdom staring and softly whispering, yes, yes. Insistence. A mother laments for the end that attacks impetuously, and you write your little poems about the little trees and the chickadees, even if no one ever reads them, unless the wind stops blowing and curiously comes near them to take them to the opposite side, where even the dead orate poems. You said, again
I shall try to transform the cricket's song into a shiver. Poem number 5. Awareness. Serene eyes lacking rapid eye movement, sun-bleached creamy curtains, eloquently whispering their melodious monologue. Light warmth in his mind, body almost frosty. In the water's roar, somewhere in the underworld, pebbles and sand dunes. Shore drenched in tears, the wayfarer with no hat, and at a far distance, the sun, royal, unerring oracle giver, smiles behind the clouds. Nothing stays forever. Stains, absence, last breath. Poem number 6. Turret. Smiling general stood on top of a tank for commemorative picture before the campaign started. Such images unified the country and solidified brave and timid under a flag. Until the bishop arrived to bless the troops and sanctify the ammunition to make sure they will all find targets. And since this attack was already blessed and dignified by the officials, let the trumpet sound its marching paean and let the troops take charge of the details. Thank you. Hello, I am Kostis. I am a poet, a husband, a father, an artist, and an activist. United Topos, Unitopia. Music by Guillaume Loisillon. Thank you. A part of the verse in my mouth, in my ear, in my ear, a part of the universe in my eye, united verses. The universe as a collective creative imagination. The Unitopia. The Unitopia. Stop the black projects. Control of the panopticon. Out of our body, of our planet, out in the universe. Cosmic destination, comic destination. I met Icarus. Poetic sources.
Buenas, un saludo a todos esos poetas del mundo. Mi nombre es Marina Rodríguez Figueroa y soy de Puerto Rico. También soy la presidenta del Círculo Literario Vértigo en la Universidad de Puerto Rico en Humacao. El poema que les voy a estar recitando se titula Crescendo y dice así: aquel espíritu sin rostro habita en los espejos, un tormento sin apellido, y la piel sobre las alas, sobre un fuego líquido que se enfría mientras quema, en la sepultura de una inocencia invertida. Y los bosques crecen en el balcón de los serafines, serafines que se visten de humo para burlar a la ausencia. Escuece lo súbito, el cianuro comienza a gotear. En las habitaciones, en los labios, se entreabren y escapan peces, esos que nadan en la bañera junto a los astros. La sed regresa a las sílabas mudas, a lo único de ver sin ver, de morir sin morir, como la naturaleza efímera y la existencia de una serpiente con dos cabezas. Color cielo y sangre, tierra antigua, tierra novicia. Así se desprenden las almas, reencarnan en lo oscuro, en las luces, en la embriaguez. Un fuerte abrazo para todos esos poetas. Mi nombre es Genesis López Hernández y soy vicepresidenta del Círculo Literario de la Universidad de Puerto Rico en Humacao. Hoy estaré compartiendo con ustedes un gran poema que se titula Maleza. Fuimos un pasado impermeable, de las sonrisas con arrugas y cabellos grises. Aún somos maleza que parpadea en el arduo pensar que se enfrentan los fantasmas, fantasmas de pieles duras y almas negras. Comparto otro poema que se titula Un dicho nunca dicho. ¿Cómo señalan a la ingenua que conoce y dice ser la mugre? Solo somos uñas reflejadas en las obras de casas con fachadas de prostíbulos, nunca vistos en dimidiretes. Difaman con destellos de azucena y van por las rincones con la frente en alto. No sé, quizás la intriga me desvanece y pienso que es el hoy mi enemiga. Si es el hoy en los barrios, en las luchas, en tu mente, en mi mente y en los poblados de ensueños perturbados que cuelgan con un hilo de sangre que se va desgastando en los senos infértiles. ¿Es el cristiano quien sumerge su nariz en el sucio final o es la ley divina quien sentencia mi carne a través del espíritu mundano? Muy buenas tardes, me llamo Coralis Vega Dávila, resido en Puerto Rico y mi poema está titulado Repetición de la abuela. Es una repetición, como el disco rayado de la abuela. Las vidas se hacen eternas, poca lluvia y mucha tierra. Es una repetición donde pink is for girls, not for boys es ignorado, como el disco rayado de la abuela. El arte se marea y se detiene porque poca lluvia y mucha tierra. Es una repetición, es una repetición. Un fuerte abrazo a todos los poetas y las poetas del mundo. Les habla Alexis Bruno Mendoza de Puerto Rico y quiero compartir varios poemas con ustedes, comenzando con uno que titulo Viví Morí, a Isabella Rose, que me narra de su viaje a nuestra primera conversación. Tu llegada es un poema, una rítmica infalible en la rima de dos ríos. Tu llegada es un poema, una cápsula inmediata de una prosa en el universo. Tu llegada es un poema, una voz en confección
que levanta muchas otras. Tu llegada es un poema, un árbol con hambre nutrido de una imagen. Tu llegada es un poema, el punto entre los versos escondidos y el grito de un paréntesis. Eres la poesía de los brazos que se encuentran por primera vez. Continúo con otro titulado Buscando la poesía de la noche. Busco la poesía de esta noche, esa que tragan las cavernas. Llevo mis pies empedernidos y dejo huellas de silencios. ¿Soy la antorcha o soy la ofrenda? Nadie sabe las historias, las otras huellas, como las mías, comprenderán que nadie halla la respuesta, que nadie halla lo imposible, que nadie halla las cavernas, que nadie halla la poesía. Esta noche es un regreso de otros tantos a ese mito, a ese sueño, a ese intento, no, a esa búsqueda de la poesía. Y quisiera cerrar con un último titulado A ti, Flor de Guayacán, dedicado a doña Isabelita Rosado. Gracias por tus enseñanzas. Tu llegada en amarillo fue una flor silvestre atada al corazón. Así nacen los azules que se tejen en la tierra. De valor y sacrificio, dicen los mártires, es que hiervan los árboles, como tú en resistencia, sin conocer las mordazas ni los vientos imperiosos, siempre aquí permanecías como un pétalo al final del invierno. Por ser azul de los días y amarillo en las memorias, recogemos tus raíces, eterna flor, en un sinfín de riegos o en un último vértigo. Muchas gracias. Hola, mi nombre es Carmen Alex Ortiz, soy estudiante de la Universidad de la UPR de Macao y participo del círculo de literatura que tienen en la universidad. Soy de Las Piedras, Puerto Rico. Mi poema se titula Amor no correspondido. Un amor que voló y jamás existió, dando espacio al dolor, reconociendo lo que faltó. El amor que se dio pero no se repitió, fallando en un momento oportuno donde no se sabe si es nocturno, de tanto futuro que se veían juntos. Quería ser extraordinario, yo siempre dándote espacio, para que luego me ates a un vato que sueltas al correr. Tal vez no sea la única vez, pero en mi mente se anula el tratar que nunca me das. Corres sin miedo, sin pensar que llevas sintiendo, pues solo soy un juego y en tus ojos eso veo. Solo me queda esperar, sin ánimos alcanzar lo que más deseo esperar, un adiós completo que me pueda liberar y yo lejos volar. Gracias. Bueno, mi nombre es Nicolomar Gómez Flores, soy de Puerto Rico y en honor al Día Internacional de la Poesía traigo 2 poemas en español y uno en inglés para lo internacional. El primero se titula Luceros y let's jump right into it. Dice así: Luceros. ¿Cuánto pesan las estrellas que en lucero eterno pueblan sombra al sol? Las que cuidan distante a los constelados, alzan pirámides y dibujan areitos en toda lengua, quienes en 1.000.001 luna rompen el nervo con manto de sueños, suspiros, musas, madres ávidas desconocidas, alientos nocturnos, que su sonrisa más bella es tan solo su adiós. Okay. El segundo poema este en inglés y se titula There's a Giant Sitting Behind Me. There's a giant sitting behind me at the movies. I don't see him because I'm terrified to look.
but his rhythmic breathing doesn't let me hear how my date's night went last night. Its massive shadow casts a somber absence on the screen. Why doesn't anybody complain? There's a giant sitting in the row behind. I turned around to catch a glimpse, but he slithered through the grasp of my neighbor's gaze. Are you all right? Yeah, I'm okay. But how do I tell my date that the giant has just laughed? Its shadow started swaying to a hum I hear intact, and I could have sworn it almost snatched my date with the 4 fingers on its hand. I don't have 4 fingers, only 3. I've gone deaf. Not a sound, not the speakers, not my date. That voice came from inside my head, as clear as the laughing that now won't stop. Could my frozen arms grasp, I'd push my dormant legs and sprint till home was near. I could scream with the voice that left me, even if, especially if, I got kicked out. Or tell my date to turn around, or let the room know that I'm still here. But this chair is my home now. The projector's flicker is the only light left in my eyes. I know he couldn't know that the giant just touched my arm. Pass the popcorn, dear. I do. In his closet, grabs it and flings it across the room. His shadow starts to stand. I can hear it stomping down the stairs, down a row, and past 8 seats. There's a giant sitting next to me, and I don't know what to do. Ese sería el tercero, el segundo. Entonces, el tercer poema, para darle un sándwich bilingüe, es en español. Y este no tiene título. Y dice: el hijo de una gata brinca entre las sombras. Hay presa diminuta y hoy la alcanza. Desde esta altura veo e interrumpo mi sonrisa con sorbo de árbol que admira sus millas de desierto. Hay una grieta frente a la casa y durmiendo en su vientre una estrella, sonámbula, brillando en madrugada a sus millones de hermanas que la ven. Está sola y tan perdida como un hijo en brazos de una madre serena. Son aquí las madrugadas donde los párpados no esconden los sueños. Todo vaso está lleno sin sus gotas y todo es música. Acompaña a quien no está para recargar el sin descanso. Y todas las ventanas las pinta Hopper contra sombra del imperio. Queda más que ser espectro, solo un trazo detrás de las orejas de un gato buscando qué comer. Y ese sería el bulk de mis poemas. Feliz Día Internacional de la Poesía. Un placer poder participar de la actividad y poder escuchar tantas buenas voces alrededor de nosotros. Que siga la poesía y la escritura. Soy Francesca Lebrón, de Puerto Rico, miembro honorario del Círculo Literario Vértigo de la Universidad de Puerto Rico en Humacao. Les leeré Es otoño. Es otoño en algún lugar del mundo, y la muerte de las hojas se ha pospuesto a otro universo por esa huelga de justicia que cruza este desierto de cifras y nombres. Y yo me pienso árbol en este otoño, donde mis hojas son la caída del sol y los imperios que imponen la coordenada para sepultar mis raíces. Yo podría llenar mi boca de metáforas y poemas que amontonen la vida como todas las hojas secas, o como una caricia sobre el agua en el estanque de huesos rotos. Pero no me da el verso, no me queda. Yo prefiero desenterrar a nuestras muertas y lanzar pinturas en las paredes para que escuches todo lo que tengo que decir. No tengo discursos hechos a tu medida. Ellos dirán que es otoño y yo digo que es revolución. Hola, me llamo Tina Escaja, soy coeditora con Mark Eisner de este libro maravilloso que se titula Resistencia, Poems of Protest and Revolution, que es un libro que contiene a más de 50 autoras, autores de Latinoamérica en función de un tema importantísimo que es el de resistencia. And I'm Mark Eisner, and on behalf of all those involved with this Resistencia treasure, we'd like to wish everyone a happy World Poetry Day, celebrating the power and emotion of poetry.
The anthology, which came out in 2021 from the wonderful Essential Tin House Books, includes at least one poem from every country in Latin America. And today our contributors from across the continent will be sharing a selection in three of the 7 different languages contained in the anthology. For this presentation, we weren't always able to record the English or other language translations printed en face in the book. But no matter what language you speak, we hope that you'll be able to absorb the poetry, the sounds at least, and the emotion. We're also thrilled to have a poem by Jorge Alvarez, who wrote the powerful introduction to the book. I just want to point out that unfortunately, due to some technical difficulties, we only have the audio, but you'll see an image while she reads from the New York Public Library's 42nd Street Poets Walk. The last 5 lines of the sonnet were included as one of the plaques on the ground. Please enjoy the sequence. And for more information on the project, please visit www.redpoppy.net. Thank you. Tina and I are going to start as the book starts with an epigraph from the Cuban poet Alberto Padilla. Se titula Dicen los viejos bardos. No lo olvides, poeta, en cualquier sitio y época en que hagas o en que sufras la historia, siempre estará acechándote algún poema peligroso. The old bards speak. Don't forget it, poet. Whatever the place and time in which you make or suffer history, there will always be a dangerous poem waiting to ambush you. That was translated by the late, great Mark Strand. César Vallejo, Perú, Masa. Al fin de la batalla, y muerto ya el combatiente, vino hacia él un hombre y le dijo: no mueras, te amo tanto. Pero el cadáver, ¡ay!, siguió muriendo. Se le acercaron 2 y repitiéronle: no nos dejes, valor, vuelve a la vida. Pero el cadáver, ¡ay!, siguió muriendo. Acudieron a él 20, 100, 1000, 500.000, clamando: tanto amor y no poder hacer nada contra la muerte. Pero el cadáver, ¡ay!, siguió muriendo. Le rodearon millones de individuos con un ruego común: quédate, hermano. Pero el cadáver, ¡ay!, siguió muriendo. Entonces todos los hombres de la tierra le rodearon, les vio el cadáver triste, emocionado, incorporóse lentamente, abrazó al primer hombre, echóse a andar. Mass by César Vallejo. At the end of the battle, the combatant dead, a man approached him and said to him, don't die, I love you so much. But the corpse, I kept on dying. 2 more came up to him and repeated, don't leave us, be brave, come back to life. But the corpse, I kept on dying. 20, 100, 1,000, 500,000 appeared, crying out so much love and no power against death. But the corpse, I kept on dying. Millions of individuals surrounded him with a common plea, don't leave us, brother. But the corpse, I kept on dying. Then all the inhabitants of the earth surrounded him. The corpse looked at them sadly, deeply moved. He got up slowly, embraced the first man, started to walk. That was translated by the great Michigan poet Clayton Eshelman, although I need to disclose that I changed his alas to I to mirror Tina's great eyes from the Spanish. So. Hola, ¿cómo están? Soy Fernanda García Lao, de Argentina y de España y de ninguna parte. Soy narradora, poeta y dramaturga a veces, y estoy acá para celebrar la poesía, que es lo que le da sentido últimamente a mis días y sobre todo a mis noches. Tal vez la poesía siempre se me aparece medio espectral con la noche, y
tal vez se contagia en lo que escribo. Gracias por la invitación, por este festejo en un mundo que se derrumba y corre alegremente a su destrucción, que todavía haya un espacio para resistir y que ese espacio anide en la palabra. Bueno, voy a leer el poema Despenalizador, no sé si así, sin más, que está en el libro Resistencia que compilaron Mark y Tina tan maravillosamente y que atravesó fronteras, y que reúne, bueno, no sé, poetas enormes, entre los que tuve la suerte de colarme, con un poema que leí cuando estábamos militando en Argentina por la legalización del aborto. Leímos a muchas autoras anteriores, porque también es parte de la lucha, ¿no? Reconocer el camino que nos han allanado. Pero me gustó escribir un poema para esa ocasión, pensando en cómo utilizan nuestros cuerpos, ¿no? A beneficio. El poema se llama Poema Despenalizador y dice: vos abriste las piernas, pero otro se metió como una lombriz mojada y ahora dice que tus piernas no son tuyas, ni tus ovarios. Tu cuerpo es de Cristo o del Congreso de la Nación, que vota el permiso que tenés de habitarlo. Nadie nace solo y vos no sos un instrumento de leche ajena, la probeta o el gotero, vos no sos un objeto incubador. Madre no es parir, padre no es coger. Un espermatozoide no es una piedra, también está vivo, consume oxígeno, igual que los mosquitos en la palangana. ¿Por qué no los dan en adopción? Pongámosle un nombre y un vestido de flores, porque una célula, dicen, vale lo mismo que vos. Okay, bueno, ya voy a, now I'm going to read the translation by Wolf van der Heijden. That's in Resistencia, the poem of Fernanda. Decriminalizing poem. You spread your legs, but another slipped in like a wet worm, and now he says your legs are not your own, your ovaries either. Your body belongs to Christ, or to the Congress of a nation voting on your permission to occupy it. Nobody is born alone, and you're not somebody else's milk machine. Not the test tube or the dropper. You're not an incubating object. Mother is not to birth. Father is not to fuck. A spermatozoid is not a stone. It too is alive. It consumes oxygen, just like mosquitoes in the wash basin. Why don't they put it up for adoption? Give it a name and a flowery dress, because a cell, they say, is worth the same as you. Gracias, Fernanda. Bueno, bueno, voy a festejar leyendo también algún poema de Dolorosa. Este se llama Su divina daga. Su divina daga no me atravesó cuando alcé la escoba y rompí el cuerpo de un sapo con violencia. La bolsa del estómago se abrió como una flor y Dios pareció una sonrisa de sangre en el suelo. Un estruendo de palabras desborda el centro de un galpón iluminado por la misa conurbana. Los ventiladores de techo están torcidos y el hijo, casi desnudo de Dios, se mira fascinado los pies. En la fila para comulgar, ruego que no se den cuenta, con la tanga hundida quiero ser una más, una creyente seria como el resto, el Señor entre los dientes o pegado al paladar. Para ser santa y buena hay que ignorar al diablo,
y tender hacia lo alto, treparse a Dios como quien sube una escalera. Me ponen un cuerpo en la mano y no sé qué hacer con él. Y este último, el cielo se puso negro y al instante un rayo partió la comarca en dos. Los fieles del valle hallaron un huevo azulino, los del monte una gallina del mismo color. Fue larga la disputa y no hubo acuerdo. Los del monte desvalijaron al huevo, los del valle yugularon a la gallina. ¿Qué fue primero, la muerte o la pregunta? Bueno, acá estoy. Ahora entenderán un poco lo de la oscuridad que se reproduce. Y voy a leer uno más de este nuevo, que es Autobiografía con objetos, que acaba de salir. Todavía está fresco y late. Este se llama Guerra en un diario de Versalles. El titular en la portada mató tu visita. La guerre es una mancha negra, tinta o sangre, no sabés, en el salón de los espejos. El cuello cortado de María Antonieta aún sombrea en las arañas, a juego con las muertes que se avecinan. Bueno, that's all for now. Hola, mi nombre es Romina Funes, soy de Argentina. Voy a leer Alfonsina Storni, su gran poema Tú me quieres blanca, que ha sido antologada aquí en este libro maravilloso, Resistencia, Poems of Protest and Revolution, editado por Tina Escaja y Mark Eisner. Les mando un beso. Tú me quieres blanca, tú me quieres alba, me quieres de espumas, me quieres de nácar, que sea azucena, sobre todas casta, de perfume tenue, corola cerrada. Ni un rayo de luna filtrado me halla, ni una margarita se diga mi hermana. Tú me quieres nibia, tú me quieres blanca, tú me quieres alba. Tú, que hubiste todas las copas en mano, de frutos y mieles los labios morados. Tú, que en el banquete cubierto de pámpanos dejaste las carnes festejando a Baco. Tú, que en los jardines negros del engaño, vestido de rojo, corriste al estrago. Tú, que el esqueleto conservas intacto, no sé todavía por cuáles milagros, me pretendes blanca. Dios te perdone. Me pretendes casta. Dios te perdone. Me pretendes alba. Huye hacia los bosques. Vete a la montaña, límpiate la boca, vive en las cabañas. Toca con las manos la tierra mojada. Alimenta el cuerpo con raíz amarga. Bebe de las rocas, duerme sobre escarcha, renueva tejidos con salitre y agua, habla con los pájaros y lévate al alba. Y cuando las carnes te sean tornadas y cuando hayas puesto en ellas el alma, que por las alcobas se quedó enredada, entonces, buen hombre, preténdeme blanca, preténdeme nibia, preténdeme casta. Alfonsina Storni. Y para cerrar esta lectura voy a leer un poema de mi autoría, así en un tono similar. Se llama Pequeño Amor. Tu dedo allí no es tu dedo allí, no te creas. Es el tajo del aire y su incisión inverosímil en la piedra que se despierta, abre los párpados y ve. Descubre la cuestión intimista de su condición de piedra,
el ojo trémulo de un gallo en el viso de su lomo, razón primera y última de su cacareo profético. La piedra queda piedra, brillante su lomo abierto. Pero yo te miro y te digo que tu dedo allí no es tu dedo allí, no te creas. Es el trozo suelto de mi fruta, lima sigilosa que raspa y enloquece. Yo te miro y te digo que así podrías, que tu dedo allí no es tu dedo allí, sino la negación del mordisco que de tanto recato se priva del jugo. Gracias. Soy Julia Álvarez y vivo y escribo en Vermont, los Estados Unidos. Yo llegué a este país a los 10 años, así que ya llevo 62 años viviendo en inglés y en los Estados Unidos, pero siempre mantengo mis raíces en la República Dominicana. Pero como escribo en inglés y es la lengua que domino, no tengo poesías que han sido traducidas al español, solamente un soneto que escribí cuando era joven y por fin decidí de entregarme a la poesía, a ser escritora. No sabía si tenía el talento, la inspiración, la energía, la confianza de ser escritora, pero sabía que la palabra y viviendo entre las palabras era lo que yo quería hacer. Así que voy a leer el soneto. Es un soneto primero en inglés y después en su traducción al español. Sometimes the words are so close, I am more who I am when I'm down on paper than anywhere else. As if my life were practicing for the real me I become, unbuttoned from the anecdotal and unnecessary, and undressed down to the figure of the poem, line by line, the real text a child could understand. Why do I get confused living it through? Those of you lost and yearning to be free who hear these words, take heart from me. I once was in as many drafts as you, but briefly, essentially, here I am, who touches this poem, touches a woman. Las palabras a veces están tan cerca que soy más quien soy cuando estoy sobre el papel que en ningún otro lado. Como ensayando a ser quien de veras soy, me desabotono de la anécdota y lo innecesario, me desvisto línea por línea hasta la figura del poema, el texto que hasta un niño entendería. ¿Por qué me confunde el vivirlo? Ustedes que escuchan perdidos y ansiando libertad, ustedes que escuchan estas palabras, créanme, una vez existí en tantos borradores como ustedes, pero breve, esencialmente, aquí estoy. Quien toca estos versos, toca una mujer. Gracias. Si un día, en la esquina de tu calle, te alcanza la muerte como una bala perdida, si la muerte te atrapa por la espalda y te besa en la nuca con su diente de plomo, si la muerte te susurra que te ama y te pide yacer a su lado en medio de la acera, ¿pensarías en José de Espronceda? ¿Dirías que ese es su lugar y no el tuyo? Morir así entre el fuego cruzado del narco y los federales, morir así de gratis sin llegar a tu casa con el pan de la mañana, morir así como antes morían otros en tierras lejanas, morir así como una flor aplastada por un tanque de guerra, piensas, no es justo, repites y sigues caminando.
A poem from Diente de Plomo. If one day, on your street corner, death comes to you as a stray bullet, if death grabs you from behind and kisses you on the back of your neck with its tool of lead, if death whispers in your ear that it loves you and asks you to lie down beside it on the sidewalk, would you think of José de Espronceda? Would you say that it is his place, not yours? To die like that in the crossfire between drug dealers and cops. To die like that for no reason before getting home with the morning bread. To die like that as others used to die in distant lands. To die like that, like a flower crushed by a tank, you think. It isn't fair, you repeat, and you keep on walking. Hola, hola, mi nombre es Margarita Lozada Vargas, soy de Neiva, Huila, Colombia, y estoy muy contenta de estar aquí. Te quiero enviar un saludo muy especial a todas las personas de Artevivo, al festival. Qué bonita invitación esta para celebrar la reflexión y la poesía. Voy a empezar a compartirles mis poemas con uno que se encuentra en este libro que se llama Resistencia, Poems of Protest and Revolution, y tiene por nombre El Muro, The Wall. De todos modos, siempre habrá un dolor, una imagen, un sabor, un poema recordando que somos hijos de una única lengua muerta. El siguiente poema tiene por nombre Filosófica. El niño de la esquina tiene hambre, se pasea, sacude su ser en tu rostro con su metamorfosis de hiena, su mirada de súplica y su sol de ira iluminando. El niño de la esquina tiene 10 hambres y tú sigues preguntándote todos los días por qué te afliges. Acecho. Estoy cerrando los ojos, pero creo que los estoy abriendo. No tuve noticia del muerto del que procedo. Quise ser el puñal del asesino por un momento, arrancar mi última sílaba del cuerpo, hacer un retrato hablado de mi propia médula. Provocación. El árbol tiene hambre de tormenta. El río se resiste a llegar al mar y desafía su condición de movimiento. Un colibrí apaleado revolotea en el pecho. Una vez más, amanecí enterrada en uno de mis sueños. Espejo ciego. Querer la vida con el ímpetu del que sabe que la está perdiendo. Aferrarse a ella como lo hace el que se ahoga en el intento, como quien de un momento a otro entra al fuego. Restauración. La herida cree ciegamente en la cicatriz y se abandona a ella. Muchas gracias por haber estado aquí, por esta linda invitación de nuevo. Feliz Día de la Poesía para todos y para todas. Un beso y un abrazo. Hello, my name is Helen Cardona. It's a huge pleasure, an immense pleasure to be with you today. I'll read 2 poems. The first poem is from the anthology Resistencia,
And it's from the Haitian poet René de Pestre. So I'll read it in French, the original French, and then my English translation. Égale aux Caraïbes. Papa égale et sève souveraine dans l'orme de la philosophie. Ces mots de philosophe allemand voyagent encore en triomphe autour des êtres, des oiseaux et des belles choses de la vie, tandis que son phare reste aveugle au naufrage des Noirs de la mer Caraïbe. Est-ce pour cela que la mer est un poète tragique? Papa Hegel connaît par cœur, comme son pupitre, la dialectique de l'être et du paraître en société, de plantation. Maître et esclave, colon indigène, saint chrétien, loa vaudou, français, créole, blanc, noir, mulâtre. Pourtant, ces mots font des ombres autour des problèmes du masque et de la vérité. Est-ce pour cela que ma vie n'est pas un escalier de verre? Papa Hegel a de fortes mains voyantes de menuisier pour éclairer à giorno l'oise et secret de la grande histoire des humanités. Mais il n'a pas Dieu de frère pour les veines qui courent, affolées, désolées, dans le bois du malheur noir. Est-ce pour cela, ma négresse, qu'on mange et danse à la cuisine quand c'est soir de fête en Occident? And now the English version, my English translation, Hegel in the Caribbean. Papa Hegel is sovereign sap in philosophy's elm. His German philosopher words still travel triumphantly around beings, birds, and life's beautiful things, while his beacon remains blind to the shipwreck of blacks in the Caribbean. Is that why the sea is a tragic poet? Papa Hegel knows by heart, like his pulpit, the dialectics of existence and appearance in plantation society. Master and slave, settler, native, saint, Christian, Loa, voodoo, French, Creole, white, black, mulatto. Yet, his words make shadows around the problems of mask and truth. Is that why my life isn't a glass staircase? Papa Hegel has a carpenter's strong, loud hands to artificially light the laws and secrets of humanity's great history, but he has no brother's eyes for the bleak veins running in panic in the wood of black woe. Is that why, my negress, we eat and dance in the kitchen at evening parties in the West? And the second poem I'm going to read is a poem from my father, who is the poet from the island of Ibiza in Spain, José Manuel Cardona. And it's an anthology of his work that I translated from Spanish into English, Burnham Wood, El Bosque de Birnam, which was originally published by the government of Ibiza as a tribute to him. And so my dad had to exile himself in France and Switzerland because he had to escape Franco's regime that was going to, put him in jail for his writing. So this poem has a French title. It's called Montrouge Cemetery. There is one who among the living rests, his death resuscitated by cypresses. The wheat sprouts in his hand of grasses, because to wheat and hands he fell. César of rage and thunder, town crier, for peace nonpareil. I relive your bread-burnt face, unscathed fist open to faith. Over the Eiffel Tower, I perceive your chained god bones, your raucous architecture of the man of bread, of César y Vallejo. Paris, 1955. And now the original Spanish. Cimetière de Montrouge. Uno hay que descansa en los vivos, su muerte de ciprés resucitada. Germina el trigo en sus manos de hierba, porque a manos y a trigo se volvó. César, de trueno y rabia, pregonero hermoso de la paz,
Yo revivo tu rostro de pan quemado, puño sin hiel abierto a la esperanza. Sobre la Torre Eiffel percibo tu osamento de Dios encadenado, tu arquitectura ronca de hombre de pan de César y Vallejo. París, 1955. Gracias. Thank you. Merci. Hi, my name is Kristen Dykstra. I'm going to read two poems by Reina Maria Rodriguez. The first is called California Apples, and it appears in this anthology in both languages. California Apples. A California apple costs 30 centavos. A tiny apple that arrived in our port as contraband. It fits inside a fist. I give it to my daughter. It's sweet yet acidic at the same time. Like all true apples, it trades flavor for a price. Young people will eat other things recklessly. The apple I don't try and will not try and don't regret was denied me at that age. The agreement is sealed with other nations. An apple in exchange for a heart. Peace is made in foreign apples. Who will take so many years of need and pain off our hands? Apples astray in memory weep green marrow. Cavity by cavity, that seed in one's mouth tastes of a corrupted land, of desperation. Tree of the apple prohibited back then and preferred today. Yours is poor fruit. Without the living apple in the basket, where chewing is normally a gift, how much do we cost now? With no cures for this political disease of eating when we're allowed. I squeeze the apple against my fist, and I bring it to my daughter, so she won't turn out like me. The second poem is from Reina's one of her most recent books, Luciérnagas, which came out in Mexico. It's the opening poem. Image. Two white boats, one cat, and a pelican without family. Along the length of the bridge, my gaze resists solitude too. A boat motor sounds a constant search as the cat leaps rock to rock, moment to moment, looking for crabs, gusts, and a sail unfurls. It too is contrary, battered. Jungle on one side, artificiality on the other. They resist the temptation to cross from one empty coast to another, where the people moving past have changed into shadows. The revenge of the pelican in my hand. It doesn't know how to be real either. The word's velocity against the boat's velocity against the wave's velocity, lifting and dropping a keel into my slow motion as I close into her, the woman I'll become before long, the span of a lifetime, when the storm lays waste to the word and the body at once. Muchas gracias. Bueno, soy Reina María Rodríguez y voy a leer poemas que Christine Distrac leyó en inglés. Los voy a leer en el original en español. Este pertenece a un libro que se llama Poemas de Navidad. Manzana de California. Una manzana de California cuesta 30 centavos. Una pequeña manzana llegada al puerto de contrabando cabe en un puño. Se la doy a mi hija. Es dulce, pero a la vez ácida. Como toda manzana verdadera cuesta un sabor. Los jóvenes comerán otras cosas con imprudencia. La manzana que no pruebo, que no probaré sin arrepentimientos, me fue negada entonces. El convenio se cierra con ajenos. Se entrega por una manzana, un corazón. Hacen las paces con manzanas ajenas. ¿Quién nos quita tantos años de necesidades y dolor? Manzanas extraviadas en la memoria suturan tuétanos verdes. Cavidad por cavidad, esa semilla en la boca sabe a tierra corrupta, a desesperación. Árbol de esa manzana prohibida aquella vez y preferida hoy, das frutos pobres. Sin la manzana viva en la cesta, con la normalidad de masticar un don, ¿cuánto costamos ahora? Sin remedios contra esta enfermedad política de comer cuando no sea permitido, aprieto la mano contra el puño y se la llevo a ella, para que no sea como yo. Y ahora voy a leer de un libro que se llama Luciérnagas, que publicó la Universidad de Querétaro. Imagen.
2 barcos blancos, un gato y un pelícano que no tiene familia. A lo largo del puente, mi mirada resiste también la soledad. El motor de una lancha hace constante una búsqueda cuando el gato salta de piedra en piedra, de vez en vez buscando cangrejos, ráfagas, y una vela se despliega contraria, azotada también. Selva de un lado y artificialidad del otro, resisten la tentación de cruzar una costa vacía hacia otra, donde los transeúntes se han vuelto sombras, desquite del pelícano en mi mano, que no sabe tampoco ser real. La velocidad de la palabra contra la velocidad de la lancha, contra la velocidad de una ola, subiendo y bajando la quilla, contra mi lentitud de aproximarme a ella, la que seré en breve, el tiempo de una vida, cuando la tormenta derribe la letra y el cuerpo a la vez. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Este es un momento celebratorio, extraordinario. Nos quedan 3 minutos antes de la próxima sección, así que yo iba a invitar a Fernando a que hiciera algunos reconocimientos del trabajo inmenso que han llevado a cabo, sobre todo los técnicos. Pero a su vez lo haremos después cuando Fernando esté disponible. Y les voy a leer también de la misma antología, ya que estamos en la resistencia, Poems of Protest and Revolution. Vamos a leer el poema de Nancy Morejón, Mujer Negra. Todavía huelo la espuma del mar que me hicieron atravesar. La noche no puedo recordarla, ni el mismo océano podría recordarla, pero no olvido el primer alcatraz que divisé, altas las nubes como inocentes testigos presenciales. ¿Acaso no he olvidado ni mi costa perdida ni mi lengua ancestral? Me dejaron aquí y aquí he vivido, y porque trabajé como una bestia, aquí volví a nacer. A cuanta epopeya mandinga intenté recurrir. Me rebelé. Su merced me compró en una plaza, bordé la casaca de su merced y un hijo macho le parí. Mi hijo no tuvo nombre y su merced murió a manos de un impecable lord inglés. Anduve. Esta es la tierra donde padecí bocabajos y azotes, bogué a lo largo de todos sus ríos, bajo su sol sembré, recolecté y las cosechas no comí. Por casa tuve un barracón, yo misma traje piedras para edificarlo, pero canté al natural compás de los pájaros nacionales. Me sublevé, en esta tierra toqué la sangre húmeda y los huesos podridos de muchos otros traídos a ella, o no, igual que yo. Ya nunca más imaginé el camino a Guinea. Era a Guinea, a Benín, era a Madagascar o a Cabo Verde. Trabajé mucho más. Fundé mejor mi canto milenario y mi esperanza. Aquí construí mi mundo. Me fui al monte. Mi real independencia fue el Palenque y cabalgué entre las tropas de Maceo. Solo un siglo más tarde, junto a mis descendientes, desde una azul montaña, bajé de la sierra para acabar con capitales y usureros, con generales y burgueses. Ahora soy, solo hoy tenemos y creamos, nada nos es ajeno. Nuestra la tierra, nuestros el mar y el cielo, nuestras la magia y la quimera, iguales míos, aquí los veo bailar alrededor del árbol que plantamos para el comunismo. Su pródiga madera ya resuena. De Nancy Morejón, poeta cubana. Y damos la bienvenida a un grupo extraordinario que yo quería, realmente quería que estuviera aquí. I'm giving a welcoming to an extraordinary groups of future poets, well, poets and future poets, because these are the professors of George Mason University Creative Writing Program and the students. Holly, the word is yours. Thank you so much, and thank you to all the organizers of this event.
I and we read today in solidarity with all occupied peoples and lands globally, and we read from the George Mason University MFA Creative Writing Program in Virginia. At the place George Mason University occupies, we give greetings and gratitude to these Potomac River life sources, to the Doeg ancestors who Virginia annihilated in violent campaigns while ripping their lands apart with the brutal system of African American enslavement, to the recognized Virginia tribes who have lovingly stewarded these lands for millennia, including the Rappahannock, the Pamunkey, Mattapony, Upper Mattapony, Chickahominy, Eastern Chickahominy, Nansemond, Monacan, Patawomic, and Nottoway, past, present, and future. And to the Piscataway tribes who have lived on both sides of the river from time immemorial. Land acknowledgement is a relationship, it's a commitment. I also want to read today in honor of my friends and our friends who are writers in exile. I honor you. As we are moving here in our area from winter into spring, these poems I read today also will follow in that same movement. Cold front, an emerald patch of light sifts through the trees, and my love tries to hold it in her hands. This time of year is promise and decay, both and. The whistling wind, a kettle's song, her hands holding space, this negative capability. I think of a broken bone, if it were to belong to my mother, her strands of graying hair like whale bones. I feel responsible for what nature is doing and undoing. But the frost is not a sign, just a progression. Boiling water cracks the glass, then shatters it. I recall a story of shards from a too-hot baking dish. I was learning parable at the time, so searching myself for the lesson. The next poem, it calls me back. The day opens blush and plum, a beehive's hum, a girl at the fence picking honeysuckle, one small drop on her tongue. The world will unfold as it does, as it's done. To mend a broken bone, breaking another before repairing the one. This next poem is At Once. A Japanese maple through the window, so perfectly delicate, reminds me how much I want to be, I want to have a generous heart. I meditate on being soft to strengthen. When a crow served Apollo a cup of water with a serpent in it, the sky gained Hydra. Turning out of Persimmon Drive today, my father says on the phone he is talking to a stranger, referring to me. Then at the side of the road, a dead dog on the concrete, nearly made it to the goldenrod, mayweed, sweet white clover. And the last poem I'll read, an obad with grain, gold, and feather. Morning touches the cottage window. We wake to the sound of cows grazing, this idyllic pastoral. We are learning to listen to each other's silences, to ease the landscape of the mind. Two calves touch heads, siblings whispering. Their bellied songs hold us where we are gazing. Horses at the fence flex their muscles, hooves in the grain. The word pasture sounds like pastor. I have better experiences with the first. The barn cat drops a feather at the door. What was once in flight is now grounded. I recall the angel figurine in the flower display at Baba's funeral, her wings lined in gold. I kept the small statue to remind me of Baba's all-encompassing calm. A feather of a man, light, soft, ephemeral, radiant too, like the peacock's plumage, and a sense of majesty to match. The angels of my childhood are tarnished with exclusion. I've met earth angels since then. The woman on the metro empathizing with me after a night gone not so right. My nephew, when he offers me a kiss without request. My beloved, who reminds me to be here now. She says, don't go down the rabbit hole, return. A bird has built a nest on the deck. I open the door, small chirps asking,
We are all born with this soft hunger. Hold it in your hands. Thank you. Lori? Yeah. I'm Lori Rotenberg. I am a second year student in the MFA program and also an English teacher here at George Mason for international students. Thank you for having me. In lieu of a bunch of smaller poems, I'm going to read one longer one. Lori, you have a very bad audio. We can't hear you. Yeah. Can you hear me now? Yeah. I'm sorry. But It's like the mic is broke. Oh, you can't hear me? Try to restart your computer and then we'll give you the word again later. Yeah, it's okay. Then we will go back to Lori and we move to Ariane. Yes. Hi, my name is Ariane, and I am a first-year MFA student at George Mason with a concentration in poetry, and I'll be sharing 3 poems today. The first is A Bod with Black Mother Dying, or Another Reason I'm Afraid to Have Kids. Along the horizon, the gown is rigid, harsh white against her velvet skin. The light between the blinds duvets her face. Lifelines glitter across the scene. Their instruments feather-like, flittering, music all up in her ears and gone in a stroke. The chorus of feet growing to match her heartbeat. Steady, she's almost ready. The sky pierces her closed eyelids like scalpel to her underbelly, like gloved hands in her baby's living room, like the pool gathering at her wintry waist, and then his lyrics crest from an embryonic chest as the bones in her back buckle and curve into wings, as the pool oceans, as the whites yoke together. Is everything okay? No, there's a world where I have a child, though it ain't this one. The declaration rises like the dead, like questions that billow along the horizon. This next poem is called The Contours of Marriage, and it is thinking about the fact that the issues that Black people had with marriage in segregated South in America. It's set in Birmingham, Alabama, 1952. We're just bone beneath the foot of the statute, never the right kind of light, of love, lashed with bridal wreath, laughed and gasped at my groom. Can't be man, can't no wife, don't got right to paper, to a drama of snow, a train of sugar. They hate us so, they turn the rice to rocks. White and clogged, my eyes captured the mannequin, bound by glass, by crows, to sell itself from my touch. Those shops, choked with cotton, laced with unworn gowns and longing, wouldn't let us in. Bottom girls, we hallow this union, simple sticks jumping the broom. This dress as blue as this heart, as full as my mouth of yours. And this last poem is called Rolling. I wrap leaves and imagine your hands are mine. Another year of asking, what would Nana do? As I cover the sticky log of rice, cloaking circles of import, delicate with your intuition. I map our memories on the counter, gradually, the way a year makes itself known. My hands covered in your tradition, my name known by your face. Shop owners savoring a disappearing taste. Churchgoers transported to bites of the past. Mama inhaling uncle's cigar smoke. And ancestors curling through the air. As I tie the foliage, I fold together our survival, and grief becomes a browning green. Spiraling in my fingertips are galaxies of archives. I cite you as center, and as lost taxes, a new axis is made. What would Nana do? She'd catch the light at dusk and hand it to us, calcify a moment, pass down the conjure, enshrine the knowing. We exist in every crevice, monsters of precious dust. Thank you. Shall I try again? Can you hear me? Thank you, Ariane. Lori, are you back? Can you hear me? We can hear you very well now. Okay, great. Thank you, everyone. Sorry about that. My name is Lori Rotenberg. I'm a second-year poetry student here at George Mason. I'm also an English teacher in the International English program. Thank you for having me.
I'm going to read one long poem. It's called Enchantress. An earlier generation opened this black path through layered rock. Though they parted the mountain to make my road home effortless, the throughway's exposed walls remind me of the blasts needed to make such escape possible. As I exit into the valley, the gristly muscles of the town's edge squeeze me in their unwholesome grip. Leering rural billboards, bulging neon gas stations, adult bookstores and strip malls, headstone sales and hair salons and roadside houses. The only clues that it could be different, the occasional ruined farm opening an emerald stream into the landscape, the wasted architecture of a once fine homestead, the violet mountains that hold us in their distant hug. It changes, but is always the same, this accidental place that swallowed us whole, this place whose back roads I first paced, then drove away from as far as I could. Yet no matter how far I stretch away, I always snap back to the crisscrossing web of New York routes 208 and 52. Even when I come with reinforcements, my sane man, my golden babies, it isn't enough to stop the eager dread of being home. The girls see it right away. She is enchanted. She transforms paper into dolls and gives them their own scissors and crayons, wands for the weekend. She shows her collections. She enlists them in the conspiracy of her toys. Just a buck finds in every cobwebbed corner, dolls she's resurrecting, empty boxes to nail all she will never sell. She shows me semi-precious beads she strings for dolls' fragile wrists and necks, how she repaired a mouth here, fixed an eye there. She eats candy for breakfast, sleeps till noon. She turns on overhead lights with a tiny plastic hand that stretches toward the sky. She keeps it near the chair, avoiding real movement whenever possible. My daughters gulp her presence. They race into her crowded bedroom, hoping she will awaken for an audience. The cats rule. They lay on tables, drugged by treats and hypnotized by the lull of TV's murmuring in every room. We start to do the same, each day a little less pull to the light. Our bodies begin to adjust to the dark. Our eyes begin to adjust to the dark. Our bodies become torpid and limp. I see how they begin to grow to her. They stop wanting morning's light or afternoon's wind, clamor only for her paper magic performed in half-lit rooms, touch her bottles and creams and potions, finger her spare jewels and dolls and strange tools, all she animates with her failing breath. I start to panic. This is how I too was led. I want to gather them to me, explain how you can die from a diet of chocolate, how fun houses inhabited by glamorous ghosts can trap you forever, why my firm and boring love is also necessary. Saturated with TV and too much chocolate, flattened by the strain of warding off her spells, I am bled of my humor and drama, become numb in the face of all she is, too much and never enough. I start to pace my old routes, invent reasons to take walks, plan unnecessary outings, anything to feel the sun's fingers and see people and know what is real until her magic no longer holds me. Strengthened, I spar with her over the right way to live. I win neither battles nor wars, and she retreats at night to her cramped and darkened den. But at the end, when she hobbles bravely onto the driveway to see us off, her skin yellow, her eyes unused to the sparkle of day, her frame bent and weak, blowing kisses and waving like the little girl she has always been, my heart dissolves its protective armor. My mommy, my mommy, my mommy. How cruel I am to save myself, bring my babies back to their golden world. I hack off the valley's sad grip, easily cleave the mountains open again, head for my chosen place. But even as I put the certainty of miles between us, she casts her final enchantment. She beats inside me like a trapped moth. I carry her forever in webs of pity and love. Thank you. Thank you, Lori. We continue with, do you go by Vicky or should be Victoria? I go by Victoria. Okay, so Victoria
Mendoza, it's your turn. I'm a second-year poet at George Mason too. In the motherland, we were gods. Look at how well I break myself. For you, I wish like a drowned rat breathing, a moment apart, just so the burrowing tastes sharper. Like a sugared tamarind, I want again, laughter like an answered prayer, filling the bones of this spectral wealth. My home, I find between your ribs, Anong Nongyari, here the grief-stretched days walk towards the place you'll rest your heart. I miss my rage-seared teeth cradling your jugular. The fantasy does not succeed your rotting form. I haunt your ghost, mahal ko. Okay, Hugreth mik, teeth to collarbone worrying, a crack along the edge, sweet marrow gathered by tongue and whispering revelations down esophageal rivers. Prayer is little more than the bitter salt hope of a gristle-slick rib, promising, yes, new mountains to claim and fruit flesh plentiful dripping from your animal chin. Mik hungrar, the evidence clear like leaves, smothering hips and sternum fluttering in the light with nowhere to rest or hide the past. Mi hungrit, might as well lose the tongue along the rigid snake belly throat, might as well fill your belly bursting. Canto funebre, you're the most beautiful home I will ever know. Y quiero más que todos, a breath away from all this saccharine drip, flaking your beautiful paint on your beautiful walls, sucking me safe into your bones. Y quiero más que todos, a waltz through the alleys, hips rattling a two-step, falling through all the space you're not consuming. Deso por sangre, como bautismo o algo lo parecido, y estás dañada. Estás oración y no voy a regresar sin tú. Dime un beso más tierno en mi solo máscara, en mi solo corazón, y dime una lengua para adorar tus huesos, para gritar con todo mi sangre. Mi corazón, que yo sigo aquí, en vida, pese a misma. Okay, after the hunt. Vengeance hurtling towards its other half each night, a study in coiling into bones ill-fitting, at first the pinch of nerves and marrow, blurring the lines. Me atrevía desear que me amarás, the fall itself a prayer or spell. Déjame magiging ako, déjame si firme, the breath, the settling, the no longer beast, girl, the let go of your natural tendencies, trade your animal teeth for something duller and loved. Ayokong mamatay, y no quiero vivir. Gitsung settles between the jaws, Bagasa sobrevive under the sternum, along the spine, cracking the ribs for the need to be contained, coming together, flesh stitching a restless reunion, entrañare, most of all, the stars, the velveteen sky, a funeral, shroud covering civility, not much belief to be had in God, les miracles, but creo en ako, and this must be the unforgivable sin. Thank you. Thank you, Victoria. We continue with Arpita Roy. Yeah. Hi, I'm Arpita and I'm going to be reading one poem. It's called Bitter Gourd. The sound of Shilnora and Korai. At mid-morning, my mother's fingers spice infused. She claims bitter gourd is not a choice, is a bitterness. You eat first mashed with rice, and then everything else more sweet than ever before. This life loses nothing of its claim in the aftermath. In the aftermath, you draw a house in bathwater and weep, my cartographer of despair. These signs grow fast as children and disappear.
In handfuls, I gather the grief you leave behind. The sequence of wonder looks around, even you leaving expect a grand applause. I asked, what does it take to love when I can choose not to? I did not know. I'm sorry. I ate my grief. Your heart are eaten of loss, and you could not tell. With so much amiss, so much replenished, which becomes which? We, our practices of returning towards gray strands, still enclosed. This youth lays bare like keys unheld. Our parents, become us under unlikely sun. Gravel sculled, the last of a civilization sleeps. While wrapped in bronze, the girl remains mid-dance. Listen for the clamor of return, home-facing, promising. The allegiance of love sits heavy, like a skeletal albatross, garland strung. When one is in dire need of history, guilt arrives, rancid like the rice pot we left in sun. Look, this is what we orphaned, having named it after us. What do we make if not ourselves, hoping they'll be everything unlike us? What choice did we have? Later, we will unpearl the pomegranate, suckle at the sweet lime. Yet, the rekindled tart, the burgeoning sweet will not have the unsplintered taste of certainty. Our rustic coral, had we found it underwater, we would have placed it in a glass jar and stared at time. Instead, it submits under our fingers, bears the sacred of its heart, untainted bitterness stacked brick upon brick. They won't tell us the purpose of it all, holy, profane. Instead, they'll anoint us a disaster. They'll peer at us from the curtains of time. To curse life is a noble sentiment, a ritual of the mortals. Look, everything else is already more sweet. Thank you. Thank you very much, Arpita. Jace Smelly. Yes, hi. My name is Jace Raymond Smaley. Grateful for this opportunity to be reading today. I'm just going to read one short poem. Seems like the appropriate one to read. It's about when my mother was finishing up her cancer treatments, and she's out here with my family visiting this week. We recently gave birth to a daughter. I was just thinking about her being out here, getting a chance to meet her. And at the time, of course, when she was diagnosed, you know, those types of things you're not so sure about. And so I just wanted to read this one poem. It's called Port of Removal. They pulled the tube that piped the poison into your heart. Words like remission are still too sacred to speak openly. Only dare you whisper silently on bended knee. In each day passing, you rediscover highway bike rides, swimming in summer moonlights by crackling fires, all too fragile to call by name, healthy, awake, alive. Take each moment gently and joyous, slower than an IV drip. May we never remember the comparison in time. Of such we ask, please take your time. Thank you. Thank you, Jamie. And finally, we close this section with Vivek Narayanan, professor with Holly Mason of creative writing at George Mason University. It's a pleasure to have you again here, Vivek. Yeah, and thank you to the Festival Artevivo and Teatro de la Luna for this mind-boggling and necessary venture. I'm Vivek Narayanan. I want to read 3 short poems in my 5 minutes. The first 2 are from my first book,
Universal Beach, which came out in 2006. This is a poem about the act of translation that's titled rather predictably, Translation. The black circle of a well viewed from far above, the oblong cut of a shadow on the ground when we walk in it, the heat that flows from color, neurosis of the news, a fine day for a world war, the satellites predict end of rain, and yet, he says, frowning through the thick, knotty paste of his brows, I miss something. I want to make a tree that is so wholly of this world, it does not resemble what has been seen or touched before. Firelight. I barely make sense to myself, he says. White man cross fjord on horseback with BBC crew. White man wear jalaba. Water leaves circles on paper. Some things expand outward. Translation, the act of a stranger reading. What do you hear? Programmed cell death, a rat with a primate ear. This next poem, I think, expresses the rather depressing view, I guess, that the people who have committed the atrocities of the past are still with us as a burden. And there's a reference in it to something that was revealed only after apartheid, from the files of a special branch of the South African intelligence forces. They had spent months designing a special letter bomb to target an activist living abroad. And when it was finally ready, they had an internal tea party to celebrate and test the bomb first on the head of a chicken. So this is called The Government of the Dead. Chipped but multitudinous stones arranged in squares or scattered about the slopes near the shore, parked along the pathways or sequestered underground. The only thing we see of them or their counterparts are these stones. But in the back, behind the lights, in forest forts or translucent complexes, it is they who decide. A man arrives with a briefcase. A new smell follows him from the kitchen. They're testing letter bombs on the heads of chickens in the garden among the hyacinths. Plans upon intricate, wondrous plans. No sacrament, nor celebration, nor regret. Only the shadow hands wringing the indifferent arrest. Okay, so, and I wish us all solidarity, self-determination, life, and an end to military occupations. Viva Earth. This is my last poem, a sonnet I wrote just a few days ago, I guess, to assess where we are in this stage of the pandemic. It's called In the Waning Days. Even the astounding rain will stop. Feet learn their place in new shoes. Pieces arraigned like guards in battle. Carapace of bed, roving on the faces, marrying on the train. That ear policed the purses until I was all
that remained, but the rain drummed and the sea sang, and the jaybird, the thistle. We kept much of what we had. Rang capricious friends like Star Trek came back to find the words wrung from earth still there, did not weep. Thank you. Thank you. Thank you, George Mason University. Thank you, the Creative Writing Program. Thank you, everyone. And next year, because we are planning to continue with this, I hope to have you again here, because it's a promise that we have to nurture the voices of poetry for the future. Thank you very much, Vivek. Thank you very much, Holly. Thank you very much, everybody else. And we move on now to Argentina. Soy Carolina Zamudio y desde la Fundación Estudios estamos súper agradecidos con los amigos del Festival Artevivo, especialmente con el poeta y docente Rey Barroa, que nos invitó a ser parte de esta celebración por el Día de la Poesía, hoy 21 de marzo de 2022. Con muchísimo gusto, muchísima ilusión, les voy a presentar un bloque de 7 poetas argentinos. Así que aquí voy a presentar a uno por uno. El primero es Hugo Francisco Rivela. Hugo nació en Rosario de la Frontera, Salta, 1948, es Premio Leonor de Poesía en España, Juegos Florales en Guatemala, Owenstrada, México. Publicó los libros Oración por mi cuerpo y sus ladridos, Piedra del Ángel, Ojo Astillado y Caballos en la lluvia, entre otros. Cuando no puedo más con mi tristeza y el cielo es un ave de plomo, recorro a un poema de Vallejo. Cuando se estruja mi corazón y voy como un camello huérfano, recurro a un poema de Vallejo. Cuando mi pueblo se llena de aguaceros y el compañero Rojas escribe libertad, recurro a un poema de Vallejo. Cuando mi madre sueña con caballos, recurro a un poema de Vallejo. Cuando el pan en la mesa es un milagro de harina, recurro a un poema de Vallejo. Cuando la mujer escribe ni una menos en la piel y en los huesos de Dios, recurro a un poema de Vallejo. Cuando una flor se agosta y el perro de la noche ahueca sus ladridos, cuando sale la luna, cuando llueve o escancia, cuando braman los toros, cuando hago el amor y se curan mis cicatrices, cuando canto estornudo, me pican los mosquitos, me duele el occipucio sin remedio, cuando respiro, recurro a un poema de Vallejo. Coto de caza. Salgo a cazar entre poetas, afilo, trueno, escarbo, los puñales, el fuego, la pedrada, el fusil, los cañones, la trinchera cavada en el horror. Acaricio al muerto que trafica lágrimas para que lo lloren, enarbolo sus armas, estas armas de choque, empuñadura, la pantalla que ausculta madrigueras del topo, del soldado, la llamita. Salgo a cazar entre poetas porque allí está mi alimento. La palabra piedad, lavando la muerte del verdugo. La palabra mujer, volviendo limpio al ruin, al homicida. Tiene escaldaduras la lengua del gusano que lo dejaron sin Cristo al tercer día. Salgo a cazar entre poetas porque son olvidadizos. Dejan palabras sueltas o vocales que se cayeron de las consonantes por peleas de estrellatos. En vez de fulge, brilla, o en vez de rosa, risa. Tienen tanto por dar que la galaxia les parece un pañuelo de infinito. Los poetas se amañan con la luna, se vuelven garras en los desaparecidos, le sacan el antifaz a San la muerte, le trifulcan simientes al ocaso. Y si les sobra tiempo,
cuando todos duermen, le preguntan a Dios, ¿cómo era el mundo antes? En mis dedos aún tiembla una rosa, la que por el bar resucita o al más fuerte destrona, los pétalos de azúcar que liban las medusas, lo que es más símbolo que sustantivo. El poema es quizás esta pregunta. No bailotea en el cuarto o quinto verso, ni siquiera en el poeta que lo trajo a la luz. Elucubra Dios me salves, abre la selva a golpe de machete y se adentra en la espesura, desnuda, como el ángel enamorado de la Madre de Dios, al que desterraron para siempre y cortaron de cuajo. Pero irrumpes, poema, un día o una tarde cualquiera, como un aparecido. Y es más aún, lo digo y lo reitero, estás en cualquier parte, acechando el instante en que mi calavera pierde el rumbo y aparezcas luciendo tu cintura de ninfa y bailarina, un pez de plata en tu cabellera y un sapo alucinado dibujando arabescos, y me beses y me hagas el amor, me huelas y olfatees, me muerdas y mastiques, me oigas sollozar y escuches mis luciérnagas, me toques los secretos y acaricies mi cuerpo, me mires las ranuras y ciegues mis delirios. Y por si acaso, digo, imagines mi lengua con el silabario que guardan las espadas que empuña la locura. En segundo lugar, Marisa Martínez Pérsico, una argentina que reside en Italia. Marisa nació en Lomas de Zamora, Buenos Aires, 1978. Es poeta, traductora y docente universitaria. Ruta a la crisálida. Tengo un arca de huesos averiados por amar hasta el borde de la noche. He cerrado postigos y persianas para no enceguecerme con la luz del recuerdo. He palpado otros torsos, he lamido sudores con la fe del olvido. Está bien, te dejo andar con tus atardeceres, no reclames jilgueros en la aurora. Los dejaré dormir un sueño blanco, jugar a la escondida entre constelaciones intocables e hipocampos que entonan nostalgias del mar en sus peceras. Tener un perro manso y una flor amarilla eran goces mayores. Me bastaban las tramas invisibles que mellan la piel de la memoria. La vida que nos toca es una tela surcida con cuidado por tapar el remiendo, las costuras con prisa de ese pozo donde hubo cicatriz. No, no lo será. Ninguna de las naves del querer podrá encallar en tus zapatos, aunque busque probárselos a todos los músculos del reino. Para vivir después de la ceniza, hay que emprender la ruta a la crisálida y volver a nacer con otra lengua, como un niño extranjero en un país donde tu amor no exista. Ovejas y palabras. A veces las palabras son ovejas perdidas. Otras veces, animales de espuma que escogen el aprisco. Pero el poeta ha de amarlas a todas. Las mansas y rebeldes, las puras y lascivas. Las blancas, las morenas, cuidando la armonía del rebaño. De niña, cuando oí la parábola del Evangelio de Lucas, me irritó la aventura del cabrero. ¿Cómo pudo abandonar su redil por buscar una cordera descarriada? ¿Cómo puede el verdadero amor ser negligente? Lo aprendí con los años. También para un poeta, las palabras perdidas son las más necesarias. Y para terminar, las manos en la madre.
Un hombre golpea a una mujer en mi memoria. Desde entonces la infancia es un mundo sin Dios. Veo las nubes, el modo en que inclina la fuerza de sus brazos, la voz de la mujer y una tormenta que arruina mis paisajes. ¿Cómo dudas que exista la huella del vacío? Yo remiendo costuras en mis sueños desde aquel estupor. Gracias. También tenemos hoy entre los poetas argentinos que forman parte de esta celebración por el Día de la Poesía a Mariano Rolando Andrade, un argentino residente en Francia. Mariano nació en Buenos Aires en 1973, es escritor, poeta, traductor y periodista. Vive, como dije, en París y publicó, entre otros libros, la novela Los viajes de Rimbaud, la antología bilingüe Poesía Beat y el poemario Canciones de los Mares del Sur. Voy a leer un poema que se llama Yanis. Yo conocí a Yanis, sí. Fue a Nueva York, o antes, bastante antes, en París quizás. No lo sé con certeza. Hay cosas que uno no quiere recordar. Y además, las ciudades se parecen tanto. Sí estoy seguro de dos cosas. No fue en el Chelsea y no se llamaba Yanis. Estaba sentada en la barra de un bar del Village, sola de madrugada, pidiendo jacks con coca. Afuera, por la Sexta Avenida, desfilaban jaurías de taxis vacíos. No hablaba mucho Yanis, no le hacía falta. Tenía penas oscuras que no eran negras, pero brillaban como si lo fuesen. Eso y una inquietante sonrisa de media luna. Yo conocí a Yanis, sí. Fue a Nueva York, o después, un poco después, en Buenos Aires. ¿Quién sabe? Hay cosas que uno no quiere recordar. Y además, ¿qué importan los lugares? Caminaba de madrugada por el empedrado de San Telmo, y de repente se detuvo en una esquina y se quedó ahí. Buscaba o esperaba algo. Vaya uno a saber qué. Tan intensa y quieta que daba pavor. Ella, que en un segundo estallaba como una supernova. No hablaba mucho Yanis, o hablaba en una lengua indescifrable, un idioma de uñas pintadas de negro recorriendo el vidrio, una lengua de pies jugando con las patas de una banqueta. Nunca sabías qué estaba pensando. Cosas mías, decía, y callaba. Yo conocí a Yanis, sí. Fue en Nueva York, o en París, o en Buenos Aires. Pudo haber sido en otra ciudad. Hay cosas que uno no quiere recordar. Además, los lugares se confunden en la memoria. Manejaba como una condenada por una avenida que se metía sin esperanzas en el sur de una ciudad. Ahí, donde la civilización cede al arrabal y se gesta el suburbio. Parecía una rockstar cansada de ser leyenda, Yanis. La sonrisa de media luna, las uñas negras firmes en el volante. Había tomado 5, 6, 7 jacks con coca. No sé cómo hacía, tan menuda y tan exquisita. Escuchaba música y miraba de reojo el sol, asomando entre los escombros y los edificios desparejos. El pelo se le acomodaba sin artificio sobre los hombros. Los músculos se contraían en las piernas desnudas. El sur no tiene límites. Me hubiese ido lejos con Yanis. Pasamos estaciones de tren vacías y fábricas cerradas, puentes mutilados, largos paredones con grafitis. Recorrimos kilómetros ficticios, planeando huidas. El viento de la mañana nos resbalaba por la frente, y en un semáforo en rojo, después de mirarme y cerrar los ojos, ella, la que nunca hablaba o hablaba en otros idiomas, se puso a recordar en el alba inmaculada del suburbio. Habló de su primer trabajo, atendiendo en un locutorio de Constitución. Tenía 19 años, dijo, y acababa de terminar la secundaria. El negocio era del padre de una amiga, el barrio era filoso. Y ella, una chica bien de Adrogué, una chica rebelde de Adrogué. Los chicos nos querían, comentó, y pisó el acelerador. Al final de cada día, un rato antes de irnos, poníamos la música alta mientras limpiábamos el lugar. Los Stones, Yanis, los Doors,
otras cosas también. Mientras la escuchaba, traté de imaginarla a esa edad, metida en un caos de cumbia y vendedores ambulantes, putas, vagabundas, laburantes, travestis, dealers, policías, colectiveros, pibitos solos. No sin cierta vanidad, porque ella también era vanidosa, recordó entonces a un chico en particular, un chico que se cruzó una vez en el tren a Gleu. «Vos sos Yanis, la del locutorio», le dijo él, y se le declaró. Yo conocí a Yanis, sí. No importa demasiado en qué ciudad ni en qué circunstancias. Sí estoy seguro de dos cosas. No fue en el Chelsea y no se llamaba Yanis. Pero lo entendí al chico aquel. Lo entendí perfectamente y lo envidié. Por otra parte, Gustavo Tizoco, quien nació en Mocoretá en 1969, en Mocoretá, Corrientes, publicó 13 libros, tiene 4 CDs de poesía y principalmente es creador del sitio de difusión de poesía Mis Poetas Contemporáneos. Voy a leer algunos poemas de un libro que se llama Perla del Sur, que está dedicado a mi pueblo Mocoretá, Corrientes, donde nací, y está dedicado a la gente de mi pueblo, a mi adolescencia, a mi infancia. A Rosita y Negro, mis padres. Se fueron al río, prendieron la hoguera, mezclaron un canto de hornero y uno de jilguero, bailaron al son de las estrellas y en cada pez colocaron un deseo. Se tomaron las manos, pusieron un beso en cada boca y comenzó la osadía. De ese ritual nací, de ese destello. Amar y no poder decirlo es triste. Será por eso que era un niño triste, en tiempos donde la dicha se ofrecía como una copa de agua clara y accesible. Es que se debía callar para sentirse sano, para no ser el poseído, el contagioso. Amar es duro cuando amas a quien le das vergüenza, cuando ese amor es veneno y sos el hechicero al que se le teme. Amar y no poder decirlo duele. Sos como una gaviota que olvidó su mar, un sauce podado, apenas un soplo en la tormenta. Amar y no poder decirlo es condena. Como plantita de menta, ínfima, lejana, la inocencia, aquel perfume. Después de la tormenta los caracoles aparecían como duendes oscuros mojados que traían noticias de nuestro sepulcro, de donde iríamos al final, donde salíamos raíces. Esos caracoles como fantasmas, como almas pequeñas, reptando y reptando, aparecían después de la lluvia y eran presagio de que había un Dios en lo profundo. Amatista. Mirar el cosmos dentro de la piedra y que tus ojos sean glicinas. No sé si viste alguna vez un ciervo herido, los ojos del ciervo. También observa al cazador en los ojos del ciervo. Tuve coronitas de novia en el pelo, el aroma de la inocencia, el ramillete blanco que a esa edad no estaba prohibido. No sabía, no importaba lo que vendría después. Yo elegía ser la novia. Por otra parte, contamos hoy con la presencia de Carlos Batilana, quien nació en 1964 en Paso de los Libres, Corrientes, publicó El fin del verano, El lado ciego, Materia, un western del frío y Ramitas. Es docente de literatura latinoamericana en la Universidad de Buenos Aires y también ejerció el periodismo cultural. Enigmas. Antes, en la estepa ventosa, ella escrutaba, como si trajera una larga visión infantil,
los días que vendrán. Ahora observa las piedras alrededor, una a una, despreocupada. El futuro, dice, es un pequeño territorio que se mira con afecto, amorosamente y sin verdadera comprensión. Nocturno. Liviano ante las ruinas de este jardín, el aire que atravesó ciudades y ríos roza la superficie. Qué fatiga, qué bellísima fatiga nos disuelve. En esta tarde de junio, de un cielo plomizo, dejo atrás lo que viví y el escaso margen que queda, el frío, es, sabemos, una llama blanca que encenderá una letra, una voz y una caligrafía con que se pueda escribir eso que cada uno a su modo conoce, que las horas y los días, que las lluvias torrenciales son apenas hechos pasajeros, que más allá de sus destrozos, los temporales pueden dotar de fuerza a los seres inmersos en su estruendo, y que el olvido que todo lo arrasa y todo lo ve no tiene fin, que, a pesar de todo, las tempestades pueden volverse benignas como animales nocturnos disolviéndose. También nos acompaña hoy María Casiraghi, de Buenos Aires. María nació en 1977, es poeta, narradora y periodista, autora de una docena de libros entre poesía, narrativa y viaje. Sus títulos más recientes son Música griega y El Tao de las palabras. Su poesía fue traducida y publicada en varios países. La bandera. Abrí el bolso de viaje de mi hijo, saqué su ropa y toda esa casa volvió de golpe a impregnar el aire de la mía. Olí las mañanas entre los pinos y las tardes en caminos ignotos de la sierra, y también los libros, los viejos estantes sin leer y las camas tendidas para nadie en el invierno. Pero en la ropa estaba también la mugre, las puertas envenenadas y las fichas del juego quemándose en la chimenea. De su saquito azul me vino el canto del venteveo y la persiana negra, el mármol de la montaña y la fresca inocencia de la luna. Olí las noches sorteando víboras en las espinas del parque, y vos y yo, que éramos alguien, aún sabiendo que la luna marchitaba, nos abrazábamos y decíamos que sí ante ese brillo blanco de la despedida. Ahora mi hijo, recién llegado, me cuenta lo vivido y se niega a recordar mis recuerdos, y me habla de esa casa como si yo fuese ciega. Entonces arrojo en el lavarropas todo lo que trajo. Él presiona el botón y juntos nos sentamos a mirar cómo dan vueltas entre la espuma los espíritus. Y se lava el sepulcro y se blanquea la tarde. Y mientras él juega con su caballito de madera, yo tiendo en la soga la ropa limpia, inodora, y el sol incendia por fin el patio de esta nueva casa. Y este otro poema se llama La primavera y las palabras. ¿Cuál es el defecto de la primavera? La primavera es perfecta. El aura del día es su memoria. Ese portón de jazmines paraguayos, un pasillo de magnolias, la blusa verde de hombros desnudos y el perfume que te regalaron, tu primera esencia. ¿Sentías que crecías cuando te perfumabas? ¿Cuál es el don de las palabras? Las palabras son perfectas. Siembran lo que cosechan, dan y reciben en un equilibrio matemático, están siempre en ambos lados de la balanza y se cuidan y te cuidan para que descanses cuando llega la noche y que no sufras cuando nada importa. Las palabras tienen un don humano, la acción. Cuando la acción destruye, ellas se defienden con ese mismo don que tiene Dios,
de no sentir ninguna culpa. Y para terminar, a lo Walt Whitman, me celebro, me canto y me presento a mí misma. Soy Carolina Zamudio, poeta, periodista, máster en comunicación institucional. Nací en 1973 en Curuzú-Cuatía, Corrientes. Tengo 9 libros de poesía publicados en 8 países y voy a nombrar solo a los 2 últimos: Vértice, que fue publicado en Italia en 2020, y Las certezas son del sol, una suerte de antología publicada en 2021 en España. Gracias. Algunos poemas de Las certezas son del sol, Valparaíso, España, 2020. La voz. Anoche dormí, pared de por medio, con un poeta. Los pájaros, coloridos de sus sueños, me despertaron con terror nocturno. Desnuda, delante de un río oscuro, una mujer me decía: para eso, querida, es demasiado tarde. La voz no recuerda ni interpreta, intuye. Ya no importa la noche, siempre se trata de un error. Así es con ella. Entre tú y yo, esta voz. Escucha, búscala. A veces dice: tienes olor a siesta. Pareciera querer decir madre. Nombra perros, cuervos, comadrejas. Se hunde, descarta lo innombrable. Nombra el miedo. La sientes, ya ha callado. Las paredes en blanco la asfixian. No creas en el cuento de la página. Los quirófanos, los aviones, la luz, sí, esa en la que ahora piensas. No hay trampa, confía en ella, lo haces bien. Se ampara en rezo, silencio o ironía, va de estorbo de sueño al día mismo. Cree, no se recomienda caer a un abismo al momento exacto de escribir. Quizá antes, mejor después. Nunca, que seas tú quien lo haga. Alguien le sopla ahora, concierto, cascada, arrebol. No entres, esas palabras no son de aquí. Heredarás hasta la 5ª generación. Vuelve, es vieja, hace el camino de regreso, mientras se mancha de lenguaje cotidiano, retazo, cuerpo, acorde, cruz, de para y fragua, pureza anterior al vacío. Boceto de una mañana. Por la ventana cae el universo de un poeta gota a gota. Ese otro mundo podría arcillarse hoy también ante mis ojos. No es que el hornero sepa de nuestras coincidencias, de la pequeñez del esfuerzo, laboriosa la tarea de reamanecer. No es que yo sea quien traiga la suerte, pero armo el nido como quien dice amasar el pan. La menta del frente esparce el aroma que es ahora la mañana. Le hemos ganado al sol, que es adelantarse. Él nos mira tanto como se muestra, y el hornero y yo sentimos estéril el remolino del triunfo. El propio río. La niña, entre juncos y camalotes, no sabe que es observada. La luz sobre toda ella, nítida, amplifica, anchura de parto. En su centro el mundo espolea en sus rayos lo que espía la infancia, un beso de largo aliento y retorno. La niña de los camalotales es árbol de agua, espejo sus raíces, todo un cosmos surge, su mirada lo siembra. La niña entre los juncos va sin lastre,
pisa fuerte, su magia lo muestra, la libertad que le otorgan los colores tiene un brillo antiguo de muy sencillo linaje. No lo sabe hoy, quizá nunca, en ella el río se arremolina y renace. Buenos días, mi nombre es Carolina Zamudio, soy la directora de la Fundación Estudios, que funciona en Uruguay. Estoy honrada y muy satisfecha de que el doctor Rey Barroa, poeta y docente, nos haya convocado desde Washington para participar de esta celebración de todo un día en este festival Artevivo que va durante todo este día, 21 de marzo de 2022. Estamos junto con la editorial Yaburú, que es una editorial preciosa que tiene unas ediciones únicas y promueve más que nada a poetas uruguayos, pero poetas de todo el mundo también, haciendo esta lectura en forma conjunta, y para ello voy a presentar a los 7 autores uruguayos que nos van a acompañar hoy. El primero es Roberto Aprato. Él nació en Montevideo en 1950, poeta, publicó entre otros los libros Levemente ondulado y Los límites del control. Cuando uno entra a un bar, percibe de inmediato un aire humano, una ligereza esencial, casi poética, que va hacia afuera antes de saber que ya se estuvo y recordar las cosas que pasaron durante algunos años justo ahí. La coincidencia de espacios no es más que un azar o una curiosidad vencida por la certidumbre. El aire asciende mientras el decorado y los diálogos son la banda sonora de lo que vamos a escribir. El bar ilumina donde no está el pasado, sino el suspenso del pensamiento condensado. Es el lugar en que sujeto las palabras para ver cómo suenan y repercuten humanas aquí adentro, para que recuerde todo lo demás. Si las palabras están enterradas 17 años en estado de larva y en Pascua resucitan cantando una canción que reescriba la historia, la repetición no ayuda a la resurrección. Salen, pero ya muertas. Salen junto a un buen poema, pero solo si saben que lo que cantan no es la historia de la poesía, sino la historia de la humanidad. En el rato que demoran en sacudirse el polvo mientras recuerdan los 17 años como un largo vacío, cantan su resurrección con la voz más fuerte que se les conoce, emocionadas por estar aquí de nuevo. La primavera es como una tal vez mano, así como el impacto de un poema es como el tal vez tiempo de arreglar la ventana sin ver nada allá abajo. Un paréntesis limpio donde el cruce del gusto pasa por la ventana, cuenta las sílabas con la mano para tener la imagen justa en el mejor momento tal vez de primavera, sin romper nada en el intento. Cuando salí de ver El séptimo sello, una voz profunda y suave pero ronca como una chicharra raspó en mi columna vertebral y me envió al cerebro deliciosas ondas de sonido que duran hasta ahora. Entonces Max von Sydow hablaba con la muerte en una playa solitaria a los gritos, para que me diera cuenta de lo que tenía que hacer sin pérdida de tiempo ni lenguaje. El blanco y negro de la percepción empezó por pulir sus aristas desde adentro, verso por verso, hasta que salga. Pequeñas diferencias en la noche. No se sabe quién es el asesino, pero a esta altura es posible imaginar el regreso instantáneo de un poema si sentimos que somos noche, que nos hundimos en la oscuridad y nos disolvemos en la noche.
La luz artificial deja ver una salida, un corte que aclare qué quiso decir con eso, qué tanta tiniebla, si una sola afirmación llega hasta la esquina y resplandece. En segundo lugar, José Arenas, Montevideo, 1989, es poeta, tallerista, performer, publicó entre otros los libros de poesía Teoría de la Milonga, Tangos Chinos y las novelas Los Rotos, Con un hilo de voz, Papeles Suizos y Maricas Muertas. Algunos fragmentos de mi último libro, Tangos Chinos. Deshi se levanta temprano y sale de la casa. Vuelve con el sol tibio y el aroma azul de unas ciruelas que ha recogido. Come algunas y le da el resto al bandoneón. El dragoncito lejano abre sus fauces y goza de las frutas. Un instrumento como este no ha de sonar con hambre, dice la joven, y empieza a acariciar algunas notas. El bandoneón se acurruca en sus rodillas. Es un ramo de flores negras de papel. Los pájaros de la noche se han enterado del canto lejano que la joven Deshi sabe hacer volar sobre el imperio. Lo saben las aves más antiguas y llegan hasta la casa con semillas de colores a modo de ofrenda. Son lágrimas de árboles ya muertos que le traen para acunar el interior. El espíritu de la semilla donde bailan los antepasados. La anciana Xen deja una fuente de cerámica llena de agua para que se sacien los plumosos. Cuando se refleja en el espejo azul del líquido, puede verse la partitura de sus corazones. Es la media tarde. Hoy a la mañana Deshi erró una nota. Las montañas crujieron perturbadas y el sonido de piedra asustó al bandoneón. El instrumento lleva escondido lo que va del día debajo de la cama sin querer salir. La anciana Xen ya prepara paños con viejos olores femeninos para seducir al animal. El corazón de las montañas es severo. Allí moran los dioses del fuego esperando los errores de los hombres y de las mujeres. Deshi dedica una oración a los dioses todas las mañanas. El bandoneón la acompaña y se arrodilla con ella. Es un animal hecho de nobleza que canta. La anciana Xen prepara arroz para la noche. Los jazmines cantan en su taza de té. Le pregunta al bandoneón por qué Deshi no está en casa. El instrumento simula un latido. La anciana sonríe. Deshi volverá con el perfume ancestral en el pelo revuelto. La ceremonia del bandoneón. Deshi, desnuda, deja caer el almíbar de sus piernas abiertas sobre el instrumento. Luego él deberá devolver este acto íntimo. El tercero es el poeta Gustavo, o Maca, como lo conocen todos aquí, que es el director justamente de la editorial Yaburú. Él nació en Montevideo en 1986, es diseñador gráfico, ilustrador, artista visual, poeta y editor. Su último libro, de casi una veintena de títulos de poesía, es Lenguaraz. También publicó una novela, poesía visual y tipográfica, así como CDs y un montón de textos en colaboración con otros autores. Extrema riqueza, extrema pobreza. Poesía social. Extrema blanda, extrema dura. Poesía erótica. Extrema sí, extrema no. Poesía experimental. Extrema, la poesía.
Escribo para todos aquellos que saben leer, escribo para todos aquellos que saben leer en mi idioma, escribo para todos aquellos que saben leer en mi triste idioma, en este tiempo y lugar, escribo para todos aquellos que leen en mi idioma triste y minoritario, en este tiempo y lugar, es decir, mis coetáneos y sus alrededores. Escribo para todos aquellos que leyendo en polaco, ya que en tanto polaco yo, y que los libros en polaco rara vez se venden fuera de Polonia, no se traducen a otros idiomas, ni mucho menos se reeditan los mencionados libros, en definitiva, para mis contemporáneos polacos escribo. Para todos aquellos que les guste leer y a su vez o más precisamente lean poesía y que dadas las circunstancias tengan ganas de leer estos poemas que he escrito y publicado, se enteren de su existencia, estén dispuestos mis coetáneos y como dije sus alrededores a buscar los libros, tengan el dinero para comprarlos o un amigo que se los preste o el valor como para robar un ejemplar de la librería más cercana y no sean descubiertos o siendo descubiertos puedan correr lo suficiente como para escapar de las buenas costumbres, las normas legales o simplemente y sin tantas pretensiones del vendedor ocasional escribo. ¿De dónde habrá salido una vaca pastando entre mis libros? Lo que tengo que hacer, la mañana, tan obvia la mañana como una vaca, tan contundente, apareció así como así de la nada y ya no hay cómo no saberlo. La verdad es una vaca, ni contenta ni triste, una vaca. ¿Qué otra cosa puede hacer tremendo animal? No tengo más que una sola, es esta y no otra, aunque parezca la cosa más simple, tan contundente como una vaca. Mi vida, corazoncito mío, una vaca. No es tonta. ¿Qué podría pensar acaso de un escritor preocupado por una vaca? Aliméntase de lo que pude haber sido, no traga verso o giro idiomático, lo mastica si acaso de norte a sur, regurgita y vuelve a masticar, no traga nada y sin embargo engorda. La gorda vaca me miró con total indiferencia, ni como si yo fuera una mosca la podría molestar, una mosca. Me espetó toda mi nimiedad. No sabes nada, pibe, ni la mitad de la milanesa. Aún sin proponérselo, esa vaca es muy despiadada y a su vez un poco inocente. La inocencia es muy despiadada. Árbol. De mi abuelo vidriero apenas soy transparente. Las varices de mi abuela materna vivorean por mis piernas. La mancha del ojo de mi tía Irma me parpadea en el zurdo. Se me deshojan las palabras como margarita de madrina. Gruñe cada tanto mi madre en mi mal humor. Regurgita mi hígado en la garganta de mi padre. Tengo la sed de mi abuela Ana en cada resaca. Todas las flemas de mi Félix cangrejan mi exófago. Las escaleras todas de mi padrino ruedan por mi cabeza. Late cardíacamente mi padre pinchazo en el pecho. Me cago por los intestinos de mi tumorada madre. ¿De quién serán las uñas que me crecen por cada dedo? Muérome siempre, cada vez que vivo. Soy una caravana atravesando el desierto de mi ignorancia. Soy una caravana atravesando el desierto de mi ignorancia. También está con nosotros Rafael Courtoisí, quien es un poeta, narrador y ensayista, nacido en Montevideo en 1958. Es miembro de la Academia Nacional de Letras y en poesía recibió diversos premios. Entre otros, el Premio Plural de México, el Premio Jaime Sabines, México, el Blas de Otero, en España, el José Lezama Lima y el Casa de América. El yang es yin. La tormenta que ves afuera es la calma que llevas dentro. La quietud se alcanza por el movimiento y por el movimiento se llega a la quietud. La quietud es un instante del movimiento, la tormenta es el nombre de la paz, la lluvia es el nombre de la tierra seca. Todas las cosas húmedas recuerdan al sol.
que las iluminó, y toda sombra es consecuencia, efecto, fruto de la raíz de la luz. Cada relámpago es un parpadeo de Dios, cada nube una letra de tu nombre sumergido en el fango, del arrozal donde cantan al cielo las espigas más bellas y te llaman dulcemente las lombrices. Los ángeles caídos son los que vuelan más alto. Otro poema de este libro es un homenaje a una gran poeta, a una madre, a una figura tutelar, que es Emily Dickinson. Inédito de Emily Dickinson, Cooking an Apple Pie, cocinando un pastel de manzana. Pongo al horno un pastel de manzana, la fruta en trozos, cada trozo un verso, la harina y la mantequilla mezcladas, amasadas, estiradas, acariciadas por mis manos. Como la piel dulce un cuerpo para amar, mi ilusión es que me bese la boca y se meta en mí, bien adentro, en mí. Lo acaricio otra vez antes de dejarlo en el horno, lo escucho la respiración del pastel como un poema. Es un poema, es un amante. El pastel en el horno de la cocina es un cálido efebo de piel dorada. Para mi boca y la tuya nada tiene explicación, solo belleza. Y también de esta antología, 62 poemas cuelgan de la transparencia, un inédito de Juan Rulfo, La noche de Sara Luna. Es una prosa que es escrita por mí, es atribuida al gran escritor mexicano. La noche de Sara Luna. El grito de Sara Luna le salía del cuerpo desnudo y se hundía en la sombra como un cuchillo. Sara Luna tenía el cuerpo deshilachado de las mujeres después de ser usadas sin cuidado por un hombre, por la punta del deseo de un hombre, picadas aquí y allá como se pica una muda de carga para que avance en el pedregal humano. Sara Luna estaba abierta y sangraba como esas flores del infierno con labios jugosos y pétalos de llamarada. El grito de Sara Luna entraba en la oscuridad de la noche y salía, entraba y salía, entraba y salía, como si ahora ella fuera él y el grito, su parte dura de hombre que se metía en la sombra de ella y la alzaba. El hijo que tuvo Sara Luna, aquel hombre, fue llamado Jacinto Luna, y a todas partes donde iba llevaba su rencor, la piedra espesa de una tiniebla. Anne-Marie Almada es otra poeta que nos acompaña hoy. Anne-Marie es cantante y poeta, nació en Suecia en 1981, hija de exiliados. Se crió entre textos políticos y canciones festivas alrededor de un árbol. Escribió, compuso música, cantó y actuó en cine y teatro, entre otros proyectos. Es profesora de música y su libro Una es el primer libro que tiene publicado. ¿Dónde? ¿Dónde vamos a parar las que no estamos? Las creadoras de rutinas y vacío, herederas de cenizas sin memoria, mojadas en la lluvia resignadas, tiritando más de tedio que de frío. ¿Dónde vamos a parar las que no somos? Las que no vivimos sueños ni locuras, las que solo nos mentimos a nosotras, abrazadoras crónicas sedientas, enfermas de cariño y desventura. ¿Dónde vamos a gritar las que callamos, las palabras más estúpidas y humanas, traicionadas y traidoras, apóstoles y luzas desterradas? ¿En qué misa romperemos las campanas? ¿Dónde vamos a querer las que nos damos y desdamos con la misma impertinencia, sin desear tener un dueño ni adueñarnos, mendigas de caricias como gatos? ¿En qué brazos perderemos la inocencia? Repasé cada paso, volví por donde no estuve, miré fijo a los ojos, sin buscar guerra o sexo.
Apreté los nudillos, capté la desesperanza, canté lindo y alegre, cual si fuera una ducha. Embebí los recuerdos, culpé de nuevo a mi lengua, cargué toscas mochilas y angelitos piel verde. Frecuenté una sonrisa, sentí liviandad y abismo, busqué la borrachera de nostalgia barata. Paladeé el llanto nuevo, cerré lo que no se cierra, gasté tinta y renglones y una noche completa. Vomité como niña, lié sin que lo supiera, hastié a orejas sencillas, repitiendo cansancios. Motivé coincidencias, reí amorosamente, oí textos de otros, dichos para mí sola. Deseé el sin retorno, até el nudo del olvido, brindé el torso abrazando el abrazo infinito. Autoestima. El resto del mundo me mira, interroga mi sonrisa. Yo solo me sé reír, sin respuesta, sin razones. El resto del mundo se calla cuando ve que me golpean. Yo pienso que un solo grito salvaría mi silencio. El resto del mundo me acusa, busca errores en mis pasos. Yo tropiezo y me equivoco. Me levanto y me equivoco. El resto del mundo se cansa de mi terquedad constante. Yo no sé por qué lo niegan, si esto es así y solo así. Y cuando el resto del mundo me ignora y me da la espalda, yo me digo, no hay dolor, eso no existe en mi cuerpo. Mas cuando todo va bien y hasta mi ombligo disfruta, yo descubro que en verdad me duele el resto del mundo. También está con nosotros Elvio Chitaro, poeta nacido en Durazno en 1961. Fue 2 veces Premio Nacional de Poesía por Versión de Medea e Idealidad de Cántaro. También 2 veces Premio Nacional por Aguantarás y Preferiría no decirlo. Otras de sus publicaciones son Idealidad de Cántaro, La Impureza, Palabras Rotas, Versión de Medea y La Tristeza de la Madre del Caballo. Áspid, hacia puridad como ser ahora, no cráter, ablación de clítoris como flor de desierto somalí, no cóndor, plan de acallar como el ponto levatoio de Giambattista Piranesi, sí látigo de hielo inquebrantable en el seno, ángel, ala cubriendo el pie como ser que arde, no ánima, espacio de memoria como lanza atravesada en la garganta, no hoja seca, mensaje a nada, a nadie, sin luz, sin tiempo ni distancia en el cuerpo, negrura, no oscuridad ni mancha, no moho tampoco, sí eclipse lunar en pena, unos segundos, la agonía, nada, una visión. El absurdo, lo que ves, lo veo yo. Lo que pasa es que tú ves una mesa, yo solo veo lo que ves, que no es una mesa, es un tigre de Bengala. Donde ves luz, yo veo soledad, los dos la vemos. Lo que ves, lo veo yo, los dos lo vemos. Luz que habla, lo doméstico, la luz que habla en lenguas, entre el crepúsculo, la mesa familiar y los saltos de agua por el aire. En el camino encuentro la luz, los haces de ti, tus sueños subcutáneos, tu inmanencia. Vienes con el corazón en alto, con la música de otra parte en tu cabeza, esa garza cabeza abierta al mar de la tranquilidad. Con el amor temblando, con luz, pierdes calor en la caricia, pierdes sentido. Luz, vaya al trote contigo, no vuelvas, no erres, tú, escalón. Sic transit, ojo es nunca,
el hilo de agua al pájaro sediento, quedando en el rostro sin cavar. Brote de colibrí, de vidrio, de hielo tibio, corcovado, como lugar preciso donde llueve, como un hijo se quiebra el adoquín. También está con nosotros para cerrar José Sandri, quien nació en Colonia y vive en Montevideo. Él dice que su doble vida implica el ejercicio del psicoanálisis y la escritura. Obtuvo el premio Bartolomé Hidalgo, una mención en el Premio Nacional de Literatura, otorgada en el 2021. En Poesía, este es su primer libro editado, que obtuvo una mención en el Premio Nacional de Literatura de 2018 y se llama No Más. Muchísimas gracias a todos ellos. Buenos días, mi nombre es José Sandri y voy a leerles algunos poemas desde Montevideo de un libro que se titula Roer un mito, arrugar un espejo. Poema número 17. Borges dio nombre y morada al toro de Minos. Para ese que era parte hombre y parte toro supo, sabiduría de biblioteca, que correspondía al nombre de Asterión. Dijo haberlo leído en Apolodoro, aunque en aquel entonces no era tradición nombrar un hijo con el nombre del abuelo. Desde entonces el laberinto fue casa, y si es casa hay muebles, un malbón, una hortensia. ¿Eran esas plantas las que preferían los griegos? Y un perchero y un paragüero, ropero, espejo, cómoda. Asterión se habrá visto por primera vez en borgiano espejo. Se vio extravagante y supo que no había nacido como nacen otros, que nadie desciende de un lascivo toro blanco. Después Borges sumó 7 febos y 7 doncellas, y así definió que 14 era el valor del infinito. Si una boca traga todo, sin fin, sin pausa, debió haber dicho que Asterión habita en casa de la muerte. Poema número 19. Los cristianos usaron el laberinto para sus propios miedos. Lo reprodujeron en enormes catedrales góticas. Apartaron del centro el Minotauro, y en su lugar habitó el demonio, y ya no esperaron más la llegada de Teseo y su espada, sino el retorno a la tierra de Jesús el Salvador. Los fieles debían seguir el recorrido de las paredes dibujadas en el piso, como si fuera el peregrinaje a Jerusalén o el camino a Santiago de Compostela. Creían que al salir llegarían a la vida perfecta. Descalzos, arrodillados, contritos, otros exploraron el recorrido, evocando sus pecados y sabiendo que al final se encontrarían con el infierno que siempre habían querido. Poema número 12. Cuando en 1937 Picasso completó la suite Volar, 15 grabados de los 97 figuraron al Minotauro. La idea de devenir animal ya estaba en varias cabezas. Un día Pablo Picasso dijo que el Minotauro era su alter ego y también el toro de las corridas. Una plaza de toros es un laberinto de arena con muros de miedo. En 1936 Picasso pintó a Dora Maar, tendida desnuda en el pasto y el biforme sobre ella. Eso fue antes que ella enloqueciera, o antes que él la volviera loca. Poema número 6. Zbigniew Herbert contó que el hijo de Pasífae tenía una cabeza muy grande, signo de sabiduría. Los años revelaron un niño algo tonto, y para que aprendiera a pensar, Dédalo inventó el laberinto. Como Asterión erraba entre los pasillos de la deducción y la inducción aprendiendo nada, Minos decidió acabar con la deshonra. Contrató un asesino a sueldo en Atenas. Teseo salió del laberinto con la enorme cabeza entre sus manos. Cuando comenzaba a hacer efecto la experiencia, justo cuando Asterión recorría el pasillo que conduce a la sabiduría. A los poetas de Uruguay y Argentina, y especialmente muchísimas gracias a Carolina Zamudio, la coordinadora del grupo. Pasamos ahora a Italia. En el sur de Italia nos encontramos con una experiencia muy particular que lleva el poeta de Cerdeña, Gianni Macchia, que es el que ha coordinado este grupo, y le doy el teléfono a
Gianni para que nos presente el proyecto que él lleva a cabo ahí en esta parte del país y nos lea sus poemas. Gianni, todo el micrófono. Bien, aquí estoy. Y bien, la Escuela Popular de Poesía nació oficialmente en 2015, pero... Gianni, si quieres hablar en italiano, puedes hablar en italiano, porque la idea de este festival es la celebración de las lenguas y las culturas. Claro que Okay, sí, yeah. Claro que sí, pero me salió en español, ahora lo voy a repetir in italiano. La Scuola Popolare di Poesia è nata ufficialmente nel 2015, ma il suo primo embrione praticamente nacque in gennaio del 2002. Inizialmente, fino al 2015, la scuola era frequentata soprattutto da insegnanti, mentre invece poi dal 2015 poi hanno cominciato anche a partecipare persone di tante professioni e di varie età. La cosa importante da dire su questa scuola è che mi offrirono quando nacque di aprirla in centro città, nel centro di Cagliari, però per me non aveva senso aprirla lì, doveva essere aperta in questo quartiere di periferia che si chiama Smirrionis, dove io sono nato e dopo vari giri per il mondo sono anche ritornato a vivere e vivo adesso qui. Bueno, nel laboratorio praticamente la scrittura arriva attraverso la lettura e quindi prima c'è una serie di letture, poi arriva il momento in cui io sento che ci sia il feeling giusto per la scrittura e do il via e allora si scrive e poi si legge tutti quanti. La Scuola Popolare di Poesia di Smirrionis ha una pagina Facebook e niente, non voglio dilungarmi perché non voglio togliere tempo agli altri, quindi andrò a leggere 2 o 3 cose mie, vediamo quanto tempo avrò, non lo so, però insomma diciamo che no, 2, ho già visto il tempo che è passato. Il primo, questo è uno Stabat Mater. Staia Maria, Mater addolorada, in Kiev, piange Maria, triste madre di guerra, a Kiev, gelo nelle viscere, pietre nel cuore. Il vespro si tinge di rosso, il vespro è in brandelli di pelle e macchia di succo d'uomo. La clessidra è senza sabbia. Il tempo è andato da un foro di proiettile, senza turibolo, a spargere incenso in volo ultimo. A Kiev ribolle rabbia, urla stelle, vita squarciata, bestemmia note a scavare pozzi di disperazione. Appare da fumo residuo di pianto. Un bimbo ha sete di esistenza, ma beve tsunami di ferocia da bocca di fuoco di cielo che vomita odio e tirannia. È ancora lì, Maria, ad asciugare sangue che gronda incubi, e ovunque, a Kiev, a Gaza, a Kabul, a Idomeni, a Mosul, ovunque, in ogni dove e in ogni quando urla il dolore, in ogni dove e in ogni quando l'aria è carne bruciata da fosforo e follia, ovunque. In ogni dove e in ogni quando c'è una donna che piange per la via. Ancora lì, Maria, mamma di guerra sotto cieli di bunker.
a guardare incubi che grondano sangue. È sempre lì, Maria, a denti stretti, senza preghiere, ad asciugare lacrime in baci di luna. Quanto tempo tengo? Quanto tempo tengo? Forse uno breve. Tra Leopardi e la luna. Tienes otros 2 minutos, ¿eh? Sì, tratto delle litanie eretiche, la mia ultima plaquette di poesia. Tra Leopardi, che dentro mi canta infinito, e una luna di strada che si dà a tutti. Vagolo per i vicoli di veglia, viaggio interiore per colli non sempre cari. Calpesto secoli stanchi di sollevare polvere. Memento homo, via pulvis est et in pulverem reverteris. Anima in spalla, scarpe bucate, gola rossata da fuoco amico, cuore spento che scrive al buio. Navigo in sogni a vele ammainate, attraverso eternità, nella tempesta di ormoni impazziti, al caldo odore della tua pelle che mi risucchia in flash erotico, mentre nel sonno mi sorridi, ma non mi sovviene l'eterno, in questo mare di illusione, dove presenze appaiono da arrugginiti ricordi, dal pozzo oscuro del karma, scavato da grida di dolore, mentre appeso al destino aspetto un treno che non verrà. Rey, tengo que leer ahora el poema de... Exacto, explica y lee. Perfecto, sí, ahora lo voy a coger. Bueno, ahora voy a leer un poema de un chico peruano detenido en una cárcel a donde yo de vez en cuando voy a tener clases de escritura. Y el chico se llama Pablo Pascal. Y voy a leer Clip. Stiamo ancora qui a sparacchiare utopie tra fuochi artificiali di storia. In monitor di solitudine rimuginiamo buio interiore, schiumando banner tra bettole di fobie. Altrove, clip di transumanze tra mantra e litanie, sentieri di solitudine dove si chiamazza clacson su asfalto di memoria, dove un Quixote erra da secoli, in cerca di mulini a vento da combattere ancora. Tra pagine sdrucite, diari e ragioni, mi perdo, Buddha seduto sul tappeto d'universo, a sorseggiare amore dal samovar dei tuoi sogni. Ahí está. Muchísimas gracias, Gianni. Reader 008, María Teresa Terry Meloni. Enciende, María Teresa, estás up. Oh, thank you. Buonasera a tutti. Buonasera. Sono Terry, frequento la scuola con Gianni Magia da circa 4-5 anni forse. Oggi leggerò alcuni testi miei, alcuni di una mia compagna di scuola che purtroppo non è potuta essere qua. Lei è Rita Carta e inizierò con i suoi testi. Domani. Ricamo pezzi di tempo, ascoltando il rumore del silenzio. Parole non dette prendono forma. Dentro foto ingiallite, dettagli di vita. Fuori dalla finestra l'aria è pesante. Un giallo paglierino si adagia sul colle. Quale domani mi aspetta?
ombre e vento. Si è sgretolato il buio. Frammenti di cielo scappano via, da vecchi lampioni si staccano ombre. Il vento soffia sulle spalle. Pioggia sottile davanti. Il volo di un barbagianni rompe il silenzio, prima che suoni la sirena. Questo testo è una variazione su delle letture di Osip Mandelstam e si intitola Gelida terra. Mi è caro il saluto sull'uscio di casa, dove lascio l'infanzia, abbraccio fucile e paura, mastico ghiaccio lontano da te. Gli occhi socchiusi guardano la terra coprirmi. Ora leggerò alcuni miei testi. Equilibrio di un verso sospeso. Una goccia si stacca, cola, blastula di poesia. Sceglie un angolo della cucina per diventare embrione. Rigoli di pensieri segnano la strada, si fermano alla rotola. I punti deboli sono sempre quelli di giuntura, là dove si cambia verso e le ossa si fanno ingranaggi. Non ho mai compreso a fondo lo sfruttamento delle leve, nell'equilibrio dei versi sospesi. Non sono capace di trovare il punto proprio al centro, tracciando un filo immaginario che dal naso mi trapassa i piedi. Dripping rosso sangue di un quadro mai dipinto, aborto di una poesia di cui a volte si può trovare traccia in qualche cistidermoide insieme a capelli e denti da latte. Questa si intitola Ansia da palcoscenico. Come lo chiami? Questo scorrere continuo di parole strizzate in una morsa, pescate nella bisaccia del tempo, una a caso, per stabilire il valore d'inizio del momento. Non sciuparti dietro un'emozione dagli occhi da cerbiatta, sono rinchiuse serpi a 5 teste nello scrigno. Le pietre parlanti dicono che il ponte crollerà dentro una tazza di tè, ne deduco che le 5 sarà l'ora esatta della frana. Non prendetevela con i ridicoli biscotti che apriranno la scena al posto dei pagliacci. Sono state le carte a decidere l'uscita degli artisti. Il palco è stato già collaudato dalle scarpe di un eroe solista che suona la chitarra a 3 dita. Il microfono è aperto. Non resta che estrarre la parola che faccia cadere la maschera d'argilla, suonare il silenzio della neve, rompere il lago ghiacciato degli spettatori e liberare la trotta argentata. In equilibrio, su un filo di contraddizioni, dove ogni cosa è anche il suo esatto contrario, tra amore e morte, cambia solo una lettera. Precipitare al nucleo sino a toccare il fondo, bacio la morte in bocca e poi la sputo, ed è come se mi strappassero la pelle, nuda, con la carne viva in mostra, insieme vulnerabile e potente, dea e nessuno, morta cammino tra chi mi sembra morto. E ad ogni passo perdo il mio contorno, in lenta e trasparente mutazione. Si placa poi il dolore e le ferite fan da feritoie alla luce non espressa e un passo nuovo lentamente si compone. Grazie. Tante grazie, María Teresa. Grazie a te. Pasamos a Fabrizio Rachis. Grazie, un saluto a tutti. Voglio ringraziare Gianni e la scuola di Smirrioni, la scuola di poesia, e un saluto a tutti gli altri poeti. Leggerò 2 brevi brani dal mio ultimo libro di poesia, Carne di Bezzabea. La prima, Primo bacio.
i freddi gomiti su queste pallide cosce, le dita che si intrecciano sul volto. In questo pensiero stordito tra i boschi di carne, un ragazzino seduto che riflette malizioso sull'amore precoce. Dell'azzurro abissale le nuvole scorrono sopra la sua testa, come cavalli imbizzarriti nell'eco della corsa. Il suo primo bacio, quel dolce primo bacio, aveva il sapore di una rosa umida. Secondo brano, riflesso nei tuoi occhi. Riflesso nei tuoi occhi sono bello anch'io. Dimentico per un attimo l'oblio. Consumato dall'affanno riprendo fiato quando ammiro il tuo corpo svestito, scavato dal desiderio. Non sono più io. Vorrei essere la foglia della tua bocca. Vorrei che questa quiete nitida restasse in eterno, come un'istantanea d'autunni. Non sono più disabitati i miei sguardi, sono meno profonde le mie oscurità attraverso i tuoi occhi. I nostri desideri, come le nostre paure, hanno lati che combaciano. Voglio ricamarti sulla pelle una preghiera di quello che sento, come un monaco che prega a bassa voce il suo canto sacrilego. Ok. Il mio inno. È nel crepuscolo il mio inno, svelato dalle nuvole e da un fato oscuro. Nel mio presente incido parole inespugnabili su carta pallida, sulla grazia dei suoi seni, nella dolce speranza di immortalarti per sempre nei secoli dei secoli, sul mio foglio crepitante. E splenda in me radioso il senso del verso, che mi dia il perdono eterno per questo male incurabile. Grazie. Tante grazie, Fabrizio. Y finalmente pasamos a Cristian Tassi. Ok, salve a tutti, io sono Christian, ho frequentato la scuola principalmente lo scorso anno, avrei voluto frequentare di più questo nuovo anno, ma adesso sto vivendo in Polonia e ho avuto un po' di difficoltà a connettermi, però ci stiamo lavorando, diciamo. Leggerò alcuni miei componimenti dello scorso anno. Non credo di riuscire a coprire 5 minuti, ma ci proverò. Era una domenica come tante sul Mottarone. Clotto aveva già da tempo terminato il suo filare. Destino ormai deciso, l'Acchesi avvolgeva sul fuso. Sui volti delle 14 anime splendeva la meraviglia del creato sottostante. Ignari dell'inflessibile atropo, la recisione fu netta e inesorabile. Il canto delle moire ancora echeggia nella valle. Eppur si sente l'increspatura al tatto, lembo scollato di carta da parati tesa su un muro umido. Casa costruita con sabbia marina, fondamenta di pietre poste a caso. Troppo tardi per ricostruire, troppo presto per vivere tra i ruderi. Nel foglio bianco la tua mano assente cerco silente. Versi presi dal fango. Torna, anima sorda.
Vorrei saperti leggera, libera dai pesi che questa vita senza sosta ti pone sulle spalle, libera di danzare, come quando non viste le nostre nude anime unite. Ti ascolto, madre. Ogni tua parola ha un peso. Ogni tuo sguardo attraversa porte chiuse. Tu mi vedi? Sono uno specchio. Il tuo spirito si riflette sul mio. Le mie parole sono mani tese. Reggiti. La vita è stata. Nel presente tutto è possibile. È nella scelta il senso di tutto. Scegliere di amare. Fine. Hai finito? Microfono. Hai finito? Sí. Tante gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchísimas gracias a todos. A Gianni, es una labor, la labor que estás llevando a cabo con la comunidad es lo que queremos hacer siempre, que la poesía llegue a la casa, al amor, a la cárcel, a la vida, y que de alguna forma u otra nos ayude a construir un mundo mejor. Pasamos ahora a una poeta también italiana que no está involucrada en este grupo, pero que nos envió su participación. Su nombre es Lidia Chiarelli, que es una poeta, artista, traductora, y que escribió un libro que se llama Immagine Poesía, que ha dado origen a un movimiento literario que funciona con ese mismo propósito de relacionar imagen y poesía. Lidia Chiarelli. Hello, I'm Lidia Chiarelli and I send my greetings from Italy. When poets from different countries meet, they can build bridges to overcome barriers and contrasts. They can give messages of hope. And here is my poem, Path to Peace. Send me words of love and together we'll build paths to peace. Send me words of hope and together we will fill thousands of blank pages. Our voices in unison will become the sweet sounds of a heart, prayers carried by the wind. They will be a new song in the deep blue of the sky that will not switch off in the dark of the night. Y con esto cerramos el grupo de Italia. Muchas gracias, poetas. Mariano, ¿quieres que continuemos con el próximo grupo o cerramos con la introducción? ¿Qué me sugieres? No, por favor, leemos algo 5 minutos. Muy bien, ok. Entonces, que el grupo empiece horario. Yeah, since we still have 5 minutes, we are going to, what we have been doing is completing the minutes that are left with some reading. I am going to bring to this celebration a poet that some of you that I can see on the right already know. It's a Spanish poet from the University of Salamanca, a dear friend of mine with whom I edited the volume about poetry and motherhood, fatherhood, that is called The Split Body, El Cuerpo Hendido, Poéticas de la Paternidad. Voy a leer un poema de María Ángeles Pérez López
y si veo que tenemos tiempo, tenemos tiempo a leer un par de poemas más de María Ángeles. La mujer pinta sus pies de rojo y se descalza. Bajo su ropa, el cuerpo es transparente y lo atraviesa el tiempo y sus cristales. Cuando se mueve ausente de sí misma y se disuelve blanda en el acopio del vértigo que trae la atrocidad, se borran los colores de su cuerpo, medusa oleaginosa e invisible que precipita el agua y el dolor soltando en escorpiones la mañana. Por eso se rebela contra el blanco. Inventa otro mar rojo y su prodigio, el corazón abierto y mercurial. Con la sangre rojísima y alegre de la barra encendida de carmín, pinta un hígado tierno en el exacto milímetro lugar para su hígado. Sobre el pulmón dibuja otro pulmón, el hueso peroné sobre su pierna y sobre ella un bisonte que no muere. Para la aorta, un hilo delgadísimo por el que corren potros y hematíes. En la yema del dedo principal, un caracol valiente y diminuto que avanza de aeropuerto en aeropuerto y jibariza el miedo, los desastres. Y en la matriz, el mar y sus campanas. Sobre su cuerpo blanco del dolor, traslúcido en el tiempo desolado de las flores que mueren sin aliento, pinta un cuerpo completo, enrojecido como un sol vegetal e imprescindible. Otro poema, también de María Ángeles. Hasta el poema llegan como islotes de óxido y de plancton celular, los restos silenciosos del naufragio en que quedan los barcos y los hombres tras el amor intenso, el oleaje que levanta su proa y la sumerge al fondo de la mar y sus caballos. Las caracolas guardan su rumor, la lentitud sombría en que los peces desnudos se acomodan a morir y vuelven cristalina la belleza de fósil, su armadura transparente, su vertical caída hasta el silencio en que el fondo del mar guarda la espuma que levantó el deseo y las mareas. En su abismal distancia deslenguada, amor y mar comparten varias letras y la raíz mojada por la sal empapa cada signo tras su empeño por la coloración y el frenesí. La boca humedecida, la entretela del cuerpo y sus humores ablandados, las 27 letras resumadas por la líquida masa del amor. Después se vuelven piedra quebradiza, astilla y fósil blanco en su respolvo, su agalla enrojecida en el vivir. Y para cerrar aquí, un poema del poeta No, de hecho, vamos a cerrar aquí. Son las 11:59 y pico. Muchísimas gracias. La transición, Mariano. Sí, listo. Seguí con 10.101. Muy bien.